Ко мне с букетом из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой он мне ларец волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, да чего смешной лесной народ. И не верю я, что все пройдет сказочным сном. Все уносит время, исчез и давний сон. Но порой ночною ко мне приходит он. И однажды среди вещей забытых я случайно подняла ларец. Значит, сказки новогодней летней не конец. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, да чего смешной лесной народ. И не верю я, что все пройдет сказочным сном. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Эй, дорооболорун, саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, истиҥ эҕэрдэ. Үчүгэй стримы махтал, саҥа дьылынан махтал, шоу махтал. Так. Ну пока что... Так. Дьэ, оонньуум көстөрүн надеюсь. Надеюсь, көстөр ини. Эй, дискорпун холбообоппун. Ай, елка үстэр, что ли? С Новым годом! Махтал, махтал, махтал. Улахан махтал. Эйигин эмиэ Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, элбэх хаччылаах, доруобай буол, үлэҕэр ситиһиилэри. Балар туолан тураллар, что ли? Тахтара билигин. Так. Так, кыратык кэтэһиҥ эрэ. Мать его. Мать его. Так. Битрейт хайдаҕый? Битрейт үчүгэй. Ну, начинаем тогда. Здорово. Саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан. Аа, заебись по. Дьара. Мгм. М. Заебись. Махтал, эйиэхэ эмиэ. Эйиэхэ эмиэ. Маны көр. Fire show оҥорбуттар. Алтай! Алтай! У! Буду бенгальской вот. Эдж купер. Бля, лагагирим была. Да. Слева валда была. Левой власти хотя. I don't know. А, блин, Кэтик пи. Түт кини хинтени хинтени. Түшкөн. У, харам сатарна вот. Сварку куду почти. Блин, тух халады. А, то есть халла где-то. А, блядь, сори, сори. Когда сори день. Менә помощник тахмни. Стенка. Так. Блин, понеслась. А так, сразу там был видос хасыңаңыл бет. Ох, поздравляю. Да. Слева там алалар да. Ким де Ага, балда, балда. Ол иһин базалары кэлэ хатынданы. Ким хой. Ага, снайпер дахтар эдин. А? Снайпер дахтар гномик, блядь. Не, это он ханна. Я снайпер бар. Ити гномиги ден öbür ден снайпер булдум. Бүгүн няна кем блядь. Мяу. Кида вагонга. Центр слева. Ким тугу кэпсиир? Бардым бытылы. Я еще диһаҥа чыгытан ыллыгыт. Сука! Уон иккини тэһэбэккэ На ыллыгыт. подходе эллер. Гномига айылды ду. Снайпер Бадымай. Добра, снайпер бар. Блин, абалыс, бля. Марат ким ипдет бля. Бля, ходящие мертвецы, бля, кадр дорога хаттана. 12. Хай, итрялым. 12 не Зомби, бля. Sonra gireyim, cihat gireyim hatta. 12 ola lik patta ини батта. Она, она говорит, хандар. Бля, кида. Да. Аны низгилген тахсута. Үһэ слева тахстана. Слева үһэ бар. О, бля, бэм күйү таастым батта. Большой, о, сука, спр... гномик нахуй. Справа урах паттаайдар. Гномик ханна бар иде? Ити киһини булаатын дии. Снайпердыылар дии. Какой он устал, что ли? Битрейт дьаабы дьэ. А меня мэ ёккалыыр жестко. Башык кыл бу почти. Миэнэ миэнэ шыбата от күөх тургутан тончо ойуоккалаанар. О, бля. Бары WhatsApp'нан видеозвонок, эгэрдэ хуйш мыш мах. Оннук А, билигин хөп буоллулар ини туһаайдьахха икки буоллаат. Мөлтөөн баран үс А, мээнэ мээнэ. Онлайн холбоммут яптым. А так маннык хаҥа дьыллаабытым вообще ыраатта Традиция курдук. Видео эфир бар слева. 12-ни вообще ни грамма хайан баан. Хопардан хопардан баан. Бэйэм маннык этэн. Онньуу онньуу короче. Хайдын да инник мере. Ага, кихина хайдут. А там на О, бля, маны туха бар. Нар она. Бас ханта тур, биһа бар бах. Бля, что он тут? Пока разогревтан алырым ара. Короче, үс топканы ох сайа сразу. Үс топканы. Между первой и второй демон. А я, Антон, ты? Матери морду себет. Эйнине. Кенттен тылам. Түбеннерес. А, бля, сорян нах. Нахуй мин күрен кэлени, бля. Эрин, ити минем түспэ. Көрдүн? Ну, куан враждебный, бля, хаддара кейги көрдөн ытайхам де. Бәмі кем булдан. О, нихуя, бастын миненен. Ал, Ваня. Кэллэ да. Кэллэ, кэллэ. Джек Хаммерда. О, хитен тупа, о, блядь. Это не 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 Хайдым Джек Хаммера, бля, матерись. Блядь, донатор, ублюдок. Хада, бля, ханта хайдами. Тура кем хайдам. О, стрим не уступат. А то есть, блядь. Маманы хайыр ана. Стрим кайта кирен көрән Сылы кубы поди. Эч, эч. Надо слева ыга тураллар Марс Марс коду игоду олор жүрмүн. Эй, токтон де. Бля. Стрим миллер. Понятно. Ага, сүгүн кылбат. Вот бала. Мне надо было по командам арахсамран, да? А, не, ну вот так. Эники беники, э, ким тухтем бабашын бля. Тухтем бабашын. Мен эми аспытан команда кутукта. Станы бар дута. Миин рара. Эй, арба иха тух, а, руин ден хварт, е? Ага. Эми командный бой. Мин кимин равно чана. Миин гра. Дехирунун гра. Тугар хихмадым. Просто топпутум ахаллотан. Оле маны тухун салаккын тухун барган столга алаяқтахын. Ики штука бәріске. Да. Туох диэххин? Бастакы аайар туоххун иһин чугаһатан кыралаан корсолоон. Командный это ди? Ага, командный бой. Баттарынан бабун. Ай, мин... Ай, блядь. Бес киһини төбө хайыктам. Төрт эр киһини хайыппын. За матч. Бэлэмҥит да? Ага. Бэлэм да. Раз, два, три. Поиск совершен. Опа. Булуу отыр. Биһиэнэ булбата. О, бля. Да. Хайдах гынабытый? Дезертирдубут да. Эн серберон бар да эн тааска. А? Серебро. Серебро. Готов. Там. Готов теме. Не, блин. Биһиэнэ булбата. Отменала, отменала. Эй, бастыы власти-то. А, кирал тут. Что это было в тебе? Э. Мастердар буллах битейнин. Тупой. Приоритете. Понятно. Или пече уровня атына миттер, улен. Улахан миттер. Эни улахан бат уровень. Хеттон икки сире. Мен алтон хэтти сире. Э, хеттон түдүс. Алтон хаттис мене. Ой, какая пики пат. Разница тоқпат. Атан хайба. Мина он түөтер. Бар. Аска кене? Хүрбэ. О. Оню онюм булакта. Хау, эйнер гытаню. Э, же. Мин эмиэ оннук уже курдук. Ана тух юм бат би петелин тенген ярап екен. Э, Пети уровень канцер болды. Орын онюм булакта. Күнү син Э, эбине жерде. күнү син кирен оняу койбот. Бемнен анням. Ха, бэлэм гитта. Дискорд холбауа дейінді. Белемет ме? Ағанара. Тара, раз, два, три. Эй, карта, карта лайп мне. Где хана нера? Тут был магазин. Берде. Фугажи туга хаялра. Бажара, пивка да бар, бажара да бар. Айкы. В хлам барағанда ча. В хлам барағанда. Э, туга бажараны оны агыр бар А так булана настроение чутка булан думя. Бляха, мен бажан бар. Беш үстәх. Оны чирек, а? Ибли химден баран пивка уже бапапла. На, охпа. Мен ахам барамын уже каян хааппа. Уже хэп болалы. Өрдүгү дядя. Хайыр димена. Бу кыз тахтына кандара бататала мне. Настроением кандара ту. Гурста короче. Ну так пивка улана хайыр. Настроение райт. Оле комбинируйдан хайыр. Ары хомоян кирен баран хакар пивка. Сомелье кырдык. Онтон ары мәне мәне боларын хаббокка. Тенеп. Бұлла. Серьезно, бар бар а булды атта. Мамаев та? Құрба. Мамаев. Да. Жара. Аска мен манда кырбам пути ровно Мамаев. Бейтен да. Эйттен. Эй. Зу туотаду. Эй, фабрика дейdi. Фабрика делал. Фабрика. Маны хин шарин духа. Карта. Жара. Бейтен Мен картым кәрді. булар мен. Баня аска нарсаха деді. Бидде де көстүрөт. Эс. Экарта хажым. Өлөрөмүн өлөрөмүн атын жоннор батта бар. Не Жара, блин. не Яра. Блин, тугу лабыный, тугу Баня нар. лабыный. А бу титтэн көр. Баня нар справа тахсар. Справа горка бар битте. Билэбин. Ай. Аны мин слева бардым хапта, блин. Билэм баттар. Не көрүппүт. Я привычка туох диэн не поменять. А, это түгтэн справа дьэ. Бile памятникка дьэ. А, Онно барбын. ежик найдем. Ежик умер. Оо, миигин хаптаттылар. Бля, көхсүгэ хайда. Ага, блядь. Өлөрөйм, блядь, киһини. Мин кына да был, именно. Знаете, бля, кидал вот эту төттөрү нахуй. Ой, извините, пожалуйста, не парит. Сылы оболнанан талган бара. Кидал вот это. Останавливающая сила это прокачка номера. Сука! Сука, нет! Где сколько? Ну, брал да, бля. А, понял. Вот, Нах. тут в этой двери. Нахуй, нахуй, голова дай. Или О, ханна зе. Хантахаттайдыны. Ну-ка. Слева. А, бик оҕото бүтүн буоллар түһэннэрэр эбин дии. Бик киһини аха курдук нууччаны бастыы действовать. Нууччаны кырдыыртахына туоралай истэр. Ханна Не видно ни хрена. Но очень интересно. Да бу дьоҥҥут ол. Эмиэ курдуктар дии. Көрдүң? Ата тылырым, аны бик киһи дьэрдэ. А, мин эмиэ көрдүм эн. Иннэ эмиэ көрдүм. Интересно. Ата тылыр үһэ үһэ тахсытаны. О, бля, көрдүм. Ау. Фугас. Фугази. Айдым да. Иин көстөө бар диди. Оголуну турарым. Гына турда аны бас. Айка. Бля. Ханна бары иди ёж. Ёж, эти левой ты. Я юши немен да. Бля. Булгуна ёж. И- Бля, еще вас сан турдахпыны. Билен. Ата фугас сен киле ханна бар. Ага, хорош. Где он? Бабы не. Не видно. Что-то не вижу. Ол души душевно саалмалар олар да. Бля, ким эрекен дигер хамара. Кайгын. Киһи хаалыр баттыйа. Дразник да хамяли О, ёшка. Ай, так мені ханнар олар олар. Олар адыр була бу кыта. Именно. Пошел, бля. Э, Бэм. Хана! Ханнар бля, базада. Бля, а сука. Кивер иңинним диэбитим. Сигнем бан. Сүйүөх сээргин буту. Скындрасы. Тоңлохта Хайы килүтэ. Бу көрөр экен А. Чара, өңөр пите. Айка пахай. Атау. Оған жылына. Ээ, дьэ бу ёж туох тута крысалаан кэлэр киһи. Кровнигын буларын да. М. Тоҕо булла дии. Жестко пингиданар ми. Араанын кнопканы баттыгар онно перезагрузка или включение диэн бар. Өр батарханабын, биирдэ батархан. Миэ маарын никинтэн. Онтон кэлиэҕэ. Ким билэр? Эс. Ал иһинэн эрэлийдэ. Битрейтин башта икки аҥара. Нахуй я не барбатай. Хада Егор? Миэнэ тугум? Битрейтин. Прыгайдыыр. Пока кытараламман турар. Бля, ханна сайықпай. Мин түбэспэтэхпинэ манна Э, дьэ бля, ёж, заебал. Хайа кидуари театры? Ити ровно обычно старый дорба. Центр диэки да? А. Ити танка турар дьонно бар. Ол диэки. Сайдым. Кемпер бар еалан. Где? Да, А, сори, сорян, сори. Зерул. Давай, давай. Көрдүм бля, Это, камерам. это его фишка. Реакциялаан биэр. Бэйэтин дьоннорун. А руки быстрее, чем мозги. Мыш, мышный тох рефлекс. Чүй. Оҥоромма биирдэ токуйдуун, короче. Так. Вчера было. Слева база вот говоришь. Слева база вот эти. Беха. А, дезинформацияламаныр. Егор ортобутугар бар көрдүн? Ага, көрдүм а. Кэллэ кэллэ. Пистолетин көрсүм дии. А, заебал, бля, бы глаз. Глаз посмотри. Саам бар олору дии. Бат. Ди масканер олору. Здорово! Саҥа дьолунан, саҥа дьолунан Сайдлар көстөк. Гоша Гоша тугу туттуаригына жан уол да уол. Туох бар бары үчүгэй. Уол тугур таш гынары хаал. Уол доруобуйатын тугур. Дьэ Гош Гоша. Саҥа дьол. Куочук куочук диэн. Ханна бараллар бары? Ханна бараллар бары? ГДФС. Режим крысы улахан. Ханна Оп, мыгылы дьоннор бааллар. Хантан? Мастартар. Посередине. Нихуя себе. А, вот опять это был, да. Абас, съешь, сука! Капсулет Сытар, тахсан кэллэ. Егор, сытар был. чугас бардын да? Барбын аха. Кэннибиттэн тахсан кэллэ. Олор бу сиби. Блять, өлбөтө батты чуму. Төбөҕө пиздец ытыаладым. Иннер иджер да? Инньэ же сылдьар аа. Инньэ миэмэн баран сылдьар. Тухнун, гоша-гоша. Өлөрдүм. Вот красавчик. Так, дьиэлэригэр тиийдим. Блять, ким эрэ хаамар дии санаатым. Бэйэм ким А, хаамар. бля. Шо бля, ханна бар, бля. Барон бу иннинээҕи Э, кустудурушер это вообще нахуй. Мэне мэне, бля, тут. Оклала да? Да. А шо, ну хуй. Эс! Аны кынаны. Ятаган онна себилдэх быыһынан эрэ көрөҕүн. Нихуя себе, бля, коммунист, бля. Это да. Она наргинден келди. Не понял. Не понял. Коммунисткатын хаянар, хаянар, күш. Баннан бейін. Бля, өлөбдүм на коммунист. Тух. Тух Обмен, обмен буга. Оу! Наһаа көстө бүгүн. А ты вот кими кел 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 сука, мне ким тайды Светлячок. Оба. Оба. Ёбаный. Это ханна олохсорый? Оф букун, оф. Э, Клейморнан. Сайдым, сайдым, блядь. Мститель. Бу иннинэ катка бастыгын өлөрдүм дии Клейморнан дии. Центрга ити үөһэ талахтарга э утары баабата. Центр высота. Онно снайпер. Снайпер да бар. Бар. Вот так. Эс, бля. Кини өлөрөп кыттана. Бля, бу кимники, бля. Кимники, бля. Глак, глукус. Заебал. Глакус. Глакус. А, бля. Кровь. Мен манна тухтарынан бута килларынан асык бу тәптә. Нормально. Команда. Эй! Ёбаный. Эме кыхата була. Ау. Бля, пейте дианаутын. Кадыр пейте. А, здорово, Игорь. Игорус. Э, заебал. Аңа жылынан, аңа Старый жылынан. пограничник. А, это гений билем. Старый пограничник. Бля, мана хандар. Бля, болор бата сүйе глака один на. Ханна олорор дедим. Эти ханнар мас бар ха ортодун деги кинерге. Угу. Онно ороюлар көстөр. Старый пограничник тен кинер. Эти көстөр. Кыдархай мас. Бля, хандар геймер будет еще это. Ну, пиздец. Геймер, Бля. Бля, хана ордан өтө. Мана ханар орда ебаный. Коммунист деген. Все немецкая байты грубо. Коммунист. О, сука, бля, кем это? Если А, я там- погибну. Тух, туре, совместно, короче. Приятное с полезным. А тут тихо. Проблема бітті хамнаран. Блядь, иди нахуй. Иди нахуй. Бас, пойми Хуй. Аба! А, бля. Тун. Төһө хаатын аа чоккой. Чоккой, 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 чоккой. Все-таки көрүспүт көрсүспэтигит быһылаах да. Ваняны биирдэр айдым. олорду хайдылар бу дьону. Энин. Тэбэт, шөбөт туппулы. Вообще көрөхрө. Петя, уон киһини айбыт уоннар бит. Beni hadi. Мени 13 киһини айбытым хөптө. Миэнэ тобук оҕус буолуйа. Хаска була 5 киһини айбыт 14 Оо, Егор катта хотторбуккун дьааска. Оо. Аны блин, бойняны холбоон көрбүт да. Бойняны булуу да. Абрук. Абрук. Чисто бойня да. Бойня ол Чисто. команданы арарабыт. Ага, туттарым. Маны готов детем, блин, келем хөп, сейчас. Тара аара. Раз, два, три. 11 минут. Баһа мэ 11 минут. Фейерверк ылан ытыт туох. Э, ох, хесетир үчүйдер. Биһиэми ыламмыт ыппыппыт. Төрдөн тоҕустаах диэн ылбыппыт. Түргэн баайдык бүттэ даҕаны. Астымматым хайда. Ырахан ыарахан ба. Алта тыһыынча биэс мэһээх диэн этэ. Пара секунда. Өссө оҕуһун аҕыстаах диэн ылаары гыммытым, онтуйум вообще жестко дорогостоящий этэ. Онтон тахса да. Оҕуһун оҕуһун аҕыстатар. Гынан баран эффектнэй буолла. Эффектнэй кыайам. Кыайа булан бардым. Вообще кыайам спокойно. Аныгыска бар хаччы мунньуннахпа арычан баа ытарылыаннаах. Оптом киирдэ да ини? Киирэн? Отыр. Аскала кинета. Кибеде да. Ошо, тахабыт да. Отбойдар этим хаскача. Кайыктын дезертик бурт. Бу ютубум хайдах буолла миэнэ эмиэ? Нормальный. Хата махталым диэн баннамматым. Иккитэ подряд таастахна бананан баа. Оо, бля, тугу холбоотоҕум дии, ырыаны холбоотоҕум дии. Саҥа дьыллааҥы ырыа баар буолан туойум туохтаах эбит. Отон ити тиктокердар инстаграм ссылкалаан биһэллэбэтэ сразу певца. Хотя банамата быһылах Ох быһылаах. Тохорохтор атылаһан иин ылаллар. Специальный туора сайтынан атылаһан ылаллар. Ити Reels дьиҥэ баабыт. Любой ырыаны туруоран. Авторын гынан баран автоматически указывай сигнал. Бэйэлэрэ онно согласие биэрэллэр буолуо Маны туттуохха сөп диэбит. Аны уоран тутуннахха жестко айдаарсаллар иниэхпит. Бэйэн токуйуохунаада ол музыка. Это биири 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 оҥорбутум эбээ. Аны тугайым буллаҕына эмиэ монетизациялаах буолабыт. Биир Бэйэн оҥорбуттуун Уже ким эрэ оҥорбут. Аны короче биир биир мелодияны ханнык эрэ мелодиятын короче ханнык эрэ ырыаһыт омук ырыаһыт диэнин үтүктэн оҥорбут этим. Бэлэми ыламмын Хайаастаҕым дии, оҥораастаҕым уонна просто биитэрэ оҥордоҕум дии. Go, go Fortnite диэбиттэр. Fortnite нету, бро. Сорян. Готов, готов арахсалар дии паникаласа. Инвентарьга ити патроны хайыгытын билээт Тугу? Бронебойнай, баллистическай уонна туох туруорар А, уларыйар да? Аа. Машалланы холобура экспансивныйынан Хабага туота. Бар бар Булбата да. Бытарал ити. Эйини бытарал. Раз. Готов тере. А, бэлэмҥит да? Конечно. Раз, два, три. Тере было нормально. Более динамичный. Картата шорт буларына. Мясо, мясо. Ойна настройка. Туох буолла? Элбэх киһи көрдүүр ол ол иһин хайыр олду. Самый актуальный режим буолаахпыт. Туох дии. Киин настройтан тутулуктаах дии. Хороҕор киирэн баран жестко хайын хороҕор булана дары бытараалаан. Концентрация оннук маннык надо. Икра. Икра, икра хаайылар Явно ба. Искусственный да. Дьиҥнээх. Дьиҥнээх. Э. Манытаахын Егор көрө. Көстөр яха медицинская маска теган. Аа, бар көстөр. Миэнэ эппэп буола. Эбер. Эбер. Эбер, броня бес эбер эрге таптыкалы. Миэнэ хүрбэ бешти. Туга? Броняда. Угу. Акы. Потом ты Кара. Бул, кытаат. А, эти плюсуйдур, э? Туох текстура курдук эбиллэр. Он эти маска баар эти хүрбэ бестээх броня. А. Онно эбии бес броня эбиллэр. Бу дьоннор олох тур Аа. сөбүлэһэ тур гынан эрэлэ ба. Тура тактика этин тукудан эрэлэ ба. Э, түрдөн алталаа кытары. Канал. Канал. Оружиены тугу көрүөххэ Магазини көрүөххэ ымсыырыххэ. Бля, бу Хаммер Джек 3000 золотых диэн, һэ? Ол аата төһөнү тугунан в рублях? 3000 золотых. Ох, власть, Булла, булла. Жара. Булла. Сейчас держитесь за воздух, те Это бля, ты вы ты карта. Это моя карта. Часть. А, грудинная часть. Это хайа настройтан тутулта. Хайдары Ити бу кора маскалах киһи бит граффити. Энни курдук настройка надо. Харам улана алмыр маны А, Команд. Ты связали. Хох кестун это вроде. ЧАЭС картата көмөлөс үстэ берди. ЧАЭС баяны. О, бля, бот үйір бабыча, бот үйір нявай. Биһиэхэ баалларбыт. Биһиэхэ бааргыт. Биһиэхэ бааргыт. Ай, оннук, оннук өй патта. Хай хай, блядь. Аба, какой игрок? Какой ты игрок? О, не понял. кини ытылыы дьомун бит. О, какой ты... На кураже дьахнар вообще. Өлөртөн кутаммыкка гастыы дьахнар. Мин курдук хоп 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 хоп. Она тух неожиданно мистерге хайхнара. Манна Манна ухтара уло бихер А, сука. Честно, катась подсиеваны. Жабара курдук ойон Мин башы базалары хамаачы. А, хорош. Эник да. Аралдьыт, аралдьыт, аралдьыт тиек. Эник жутко короче. Команда. Бля, мин киим сайастыбыт. Ебать. Ладно, ладно. Бля, өлбөтө сука. Заново, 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 заново. Охотник на пиздосов. Ай, я мокуй. Индус киллер банда. Там аномалия. Вот, О, бля. Ага. Мина барханнар, бля, мина. Включигынан айрар. Индус Эн телефонун олорон деме күтер. Интернет эбит. Есть да, вороневнепта. Петер Джуклону ты видел Дуодит. Оп, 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 оп. А я, бля. Ладно. Ась! А, көстүү дейпин бат. Да, да. Наркоман игрок мертв. Минус. Оу. Аникин акар, бу дымныын ди. Дым бабла, оны икиз дымны мында лан. Лан, он оны мне дальше ура. О, бля. О, бля. А, сука, бля. Карлос, а, мин... Хана, дьоннор солюттара бүтэликти. Фуажаха. Блин, снайперден bir daha bastır. Оп, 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 оп. Зигзагом. Оп, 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 оп. Бая, коннектики металлурги, бля. Ты чё, блядь, делаешь? Сори, сори, сори. Ладно, давай. Бля, кыһыйа ма снайпер буну лайма йону. А, бля, заебал. Да. Текстурун хуклала дима ты, блядь. Блядь, кирин, подохуй кира. Возмущение, блядь. Сюда фасисты. Блядь, так. Так, ну тухор. Лево. Вошел справа. Заебал. Ай. Пиндос. Пиндос. Kanı isim değil. Çok kaldı. О, слева. О, бля. Ты только пата, сука. Карлос Пиндос, как бы. А меня слева, блядь, клетка, ну, короче. Да, вот так. Тирал. Пиндос. Пиндос. Ха, блядь, нахуй. Хорош. О, бля, өссө кэллэ батта. Карлос. Карла одна. Где? Бля, Карлос, ебаная сука, бля. Сука, да. Да. А, меня куда надо, Вообще тура Топ тебя надо, имбавит, короче, бага. Windows месяц Блядь, Справа вообще гибет. Аппадигни. Справа bir снайпер бар. Карла, ебаная. Туха, ага. Слева Какой туха. Какой-то на Ау. О, Да. Windows Да, тух Битлер де. Хайда биду. Ай, ёк. А, во. Кавардак. А мен номердан кимер. А? Астана? Windows, ага, олар Хайдым, хайдым, хайдым. Блядь, гандон. Да заебал. Заебал. Да. Да, там, это... Пиздец, пиздец, хоптан рыбки ватер. Вот МТС принесет. Да. Жестко түбенлерин, he? Онно жестко пингуйдур. Таппак, короче. Сыл баралы кайы. Это сундукта пиздец надо. Пиндосами вместе калля вот акара. Блядь, нахуй келлеры, блядь. А? Ну, что ли, блядь, наркоман, что ли, блядь? Ну-ка. За... Там... Харалама acaba автобус? Өлбете аны. А, сука. Мен хайдылар. Воришка, давай, выходи. Оһун чугатамман хаят учча. Анна? Турар аннар. Пиндоста? Ага, Windows, Windows. Меня костюм пола быть пиндос. Пиндос. А, сука. Слева херки. Е, слева лиман. Карлос. Оттырдым. Слева хер, еще чугата. Бур каллач. Там манан баран көрөмөр. Сан тук. Ой, бля. Индуа айдым, блядь. А, сука, блядь. О, Карлос. Топ түрбит таккары Карлос. Бля, бу квадрат он заебал на работа. Ау, хайдлер. Яр, блядь. Иди колонналы балды. Айрама меңе үтә алалар, he. Оны ытабын, оны не алыр был, короче. Тоқ алыр. Егер тұр. Карлос. А, готов, бля, кары. Көрбеле болайын ден аты бола. Охотник, бля. Здорово, так. А, бля, бу Карлос, сука. Маннык туох те слева справа короче контроль. Картаны. Антон? А, сука! Да, хай раштанер слева, Карлос. Вообще наглый как Вот, блядь, тебе... Ким видеолар блин? Бу дым, дым быгар Карлос бар. Tamam. Маныкындар бар. Бу Haydi. Акара, бля. Не бедяют, короче. Сука. Пиздос, бля. Карлос. Оу! Я позиция. Геолокация, ну, разве? Да, блядь. Да, пидорас. А, сука, бля, пиндос, бля. Пиндос слева тухутр, колонналар. Анара, короче, колонналар деп тұр. О, ёбана. Э, барыттах бу тух ивент лам толором хадырде. Ивент той барытта өтте. Тигр нахуй. Сен преимуществом тебе. А? Карлос тухолор. Левый, блядь, смарт, кем пиндос олор. Левый светка, короче. Партнер. Один, да? Так, пиндон хайдым. Пиндос уны Карлос командалар бұлтта случайно хадыр. Угу. Вообще спокойно гранаты. Э, пытают. Оны пытают. Какой-то игрок у нас Дениска Пиписка один команда. Какой ты... Наныркят. Вообще жесткая атака была. Эне кимер бар кеше. Көрү. О, о, бля. МТ, сука. Я какой-то, бля. Сигарейн değil mi? Ого. Пока. Бля, бу I'm the Beaver ден GK пат көрүн. Көрүнөр да. Карлос унна. Ага. Кайны. O da min булачу интернетим şu буланы. Оны оны мин оны мин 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 бар бу хәтта. Икки сместе алем. Ну. На, бля, охотник пиндос. Хайдым, хайдым. Так, идут. Красиво вот так. Молодцы. Спасибо за игру, ребята. С наступающим. С наступающим. С Новым годом. С Новым годом. У нас уже С новым 2000... счастьем. Да. Настроениелар бар өпөт. Опа, где? Так, вон что без это. Пора. Вот Русский это. Это. Примка, это примка нам. А какая опять убейте с пистолета пулемета. Пистолет пулемет меня тух партия. Попыша. Калаш. Калаш партия меня. Карки калаш. Та бу снайпер коннор. Калаш брата. Будешь. ПП. А, Бучок. туох диэ? А, Чокка это. Туох диэн ааттанар этэ. Ким бите? Ага. ПП 12.001. А так үс калаш курдук да? А, калаш обоймата. Эти ханас Типа- уровень? Көрөхө. Иди имбаус теме. Бля, универсальный ос. Скорострельный, на рахтана мягай хап, жестко ме пыр гынрада, короче. Тугу акымысуу батакта. Ох, ох. Тух. ПП он тостар мага кас мары толы. Аны толды. Акысы бутах, акыс бутах. Бойдер. Булдум өйдөтүм. Алтон, А, Алтон, тугу? а. ПП 19 эти тугу диэн те. Армия Возрождения, тух, үс уровень был надо. Народный ата кимер диэн те. Онно бар. Өтүрүк. Алтон тыгынчы серебро атланар. Пистолетный тугуна хайыр. А, пистолет пулемет, тух. 9 миллиметров туханыкты. АПС. Ага. Ага. Это тухтарга штурмга шөй. Штурмовик. Штурмовик Мгм. хайсын не. Штурм барасың. Близкий контакт. Близкий Анна шөй. контактым вепр хэ. Ол вепр ханна бар не да. Ханна бар ди. Так. Уровень. Кимнәх бар. Армия Возрождения бар. И белемит. Агыс, агыс. Раз, два, три. Эми буйнях батыта. Ага. А вон. Вы бездействовали в матче, поиск матч будет доступно через... Он не диде. Yok. Мен билим арын АФКлар будум диэли. Бу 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 не на АФКлабын да. АФКлаудым, а уолум улуктан кэлбитин. Ошку. Веб-код алсал битте. Это вот. Это же что ли? Тух кэники шу кине бари. Көрдү. Канны рекомендация. Матрица уже тахут өтте. Ушул качестволар тасуды да. Кадара гынамаран не то вайди. Разы франшиза курдук одновременно баран спиттер билди. Билим була уже Не тот. олд олд факторга кадара. Тум камера батарейка у тебя битте. Эсе эсе батареяла инде. А ты фотоаппарат кубау, блядь, на самом деле, да? А. Телефонга холбухнус. Бля, хуя обдим-то. Аны Ама? GSM тугун раматы. Телефон оңор химматы. Орохын хапа. А, купи вектор, бродяги. Так. Так, сколько там было это, вектор? Ахтым да. Бүтө болду да. А, так, так, могу себе позволить, да? Раз, два. Тоқтат, Э. тоқтат, тоқтат, тоқтат. Инвентарь, сейчас. Суетолог ебать. Да, готов. Я вардут. Раз, два, три. Джасмин, кстати, с Новым годом. У нас уже Новый год наступил. А тебя, наверное, наверное, надо поздравить с наступающим, да? А ну, пулай. Даже ноябрьск коротко аңа жылдары бола элек. У нас уже 2022. Мы из будущего, блин, да. Но у нас уже 3 часа ночи, 4 часа ночи почти. Почти утро один. Но. Так, Вектор Ломата, спасибо за совет. Кстати, я давно этот Вектор, бля, хотел купить на ПП. А, кстати, так. Чё тут? Чё тут? Лучше дехора. Тух оны четко ПП бар. Этимер билин. А, Да ладно. Отыскал я в следующий раз лучше. Узина эмиэ жестко дьэ дьыла дии. Э, каштан атын дии. Каштан ылан оҥорон көрөм да. Получен каштан, инвентарь. Бастыын көрдүм каштан УЗИга майгыныр. Бэймин көрөн бараҥҥын да. Ай, ай, каштан, эн каштанна дьон да? Аа. Была. Играем четверем, короче, двое команды. Как? 2 на 2. 2 на 2 или Школа, да? Школа Бонь. Еба. Ну-ка. Абаҕалаах карта. Еба. Ну, она жестко мясо иди. Конкретное мясо манна. Мясоруба жесткий. Так, оччоҕуна мин манна монтайбынан киирэн көрөххө. Бу кэнтэн мин тахсыам хайаарын мусаарын араха. Ху-ху-ху-ху. Утуйордун да. Ох, киинэ көр. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Утуйар сэниэ суох эн. Мгм. Бля, каштанмын киирэ алдым. Туох туох А давай. А, сковород. Сковород. Яра. Ой, кай, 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 кай. Я, яка, яка, яка. Эй, жубата. Кычыкаландар, э. Красава. Хаба хаманука диэн. Хаман хапта. Батырын взяла тарелка. Есть, есть. Ладно. Мало мало мен аллара. Юрга син. Айдын да. Өлбүтүм мин. Ике кирен бар албыт. Батяра, бля. Толян снайпер это батяра. Я, бля. Ничего. Аска тухар. Это спитер ханар бия. А, не. Ага, бля. Отдыхай. А, да. Айдын гөр. Алло. Самбан olur abi. Блядь, вот. На хас Абас! Ебать, патроны! Аскыны. Э. Э. Шо за зверь там? What the fuck? Эй, Ладно, да. Один заведомо контрабанды. Заебал, бля, меня, блядь. Сен ты оны как делать, блядь? Ха-ха-ха. Давай, блядь. А, сука, блядь. Нихуя себе там. Ба, бля. Так, тух диэн кабина. Үс киһи айахтадым, да? Тупо. Бэдэр. Өлөрдүм. А, блядь, заебал. Ээ! Ээ! Шо, реванш хочешь, да? На, ударь. Подвал, да. Ай, сука, блядь. Где ты? О, блядь. Не елка. Не елка. Бля, нахуй. Hangi taklarım bilerek. Я ханан бар этэ, муна алдым. Шо, самый умный, да? Эй. Айка. Будем на дом, блядь. Senin vatanın Сука, блядь. Gidi. А, заебал. Пиздец машину забыты, ебаный, да. Этим ханнара тоқтады. Томас! О, бля, сука, ебаный. Батырунун взяла, да-да-да. Вызывает. Не в тот момент. Не, спортзалга кии бар. Арна. Что? Это как? Ля ты крыса. Бас. Алкыстар ебаный, бля, алкыста был пьян. Сука ебаный. Nasıl üç kişi değil. Baksan geldim. Üç kişi. А, бля. Öfkanı 32 yerlerini he. Öfkanı onu ikkini. Onu Да, баша. А, икки түл хотор дутер. Пиздец. Мяу. Бля, ну это. Всё нахуй. Кровожадный дядя. Бля, ну потаси. Атай, короче. Бля, кириме да бягин. Айка, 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 айка. Manyak da geçti. Ай! Ай, ай. Ага, ну тух, она маленькая. О, бля, тур, брат. Яркий, На, на, а. Bir hamdi reflection verdi. Onu kasar sekunda God rejimnaktı. God modda. Сука, бля. Это Баша. Лестер маныкта була. Дьикэй диэтэ дьыбаас. Так, а так тоғыз тоғыз улум. Төһө буолла Оо, сен да олус О, 402 оҥордум батта. Ок карта. Ой, өлүү кровавый а? Ага. Мин нагло едамс. Нагло, но жестко. Мен оны төрүү-төрүү өлөни. Төрүүн өлөни. Төрүүн өлөни. Не, мен мен пушечное мясо, короче. Ардыгар алҕас биир киинэ эрэ. А, Тәрі бля. ыңырсын әрі олтыр, ха? Ага. Мен киктен бері тасына. Так, когда к нам ты? Да, бәрсәһін бар бұл әрі де. Ох, доктор. О, вебкон оңоратың. Тух. Ити очко бәрсәһін бар бұл әрі. Ну. Не. Оружета аяқ киеха, например, прокачкалан деп білдік. Короче, мы это нравится. Я түрі Жа, шө бадық. Аңа жылны. Да, давай. Мактан. Әйнеме. Когда Кайхара. Ман хадат. Эй, хадат, тұрмын. Ким деген бар да вообще, ебаный. Да, телефонну когда вебкам урат edi. Кимне приложение бар ты? Самый доступный. Самый доступный. Қайта қарата. Аска ким деген бар та? Қанар шайдагы? Атын телефонга, ол телефон балты өлбөйт. Племянница бар. Әйн андроид да. А, Ким әрі ден етті? Бана әдәпіні. Интернетке көрдан көрей. Так. Э, кайым Хаска Егорканың раньше. Время хайып көрдік. Бля, оолум өйдүүр. Тахара тыынар. О, Эми күүмэ эми өйдүүр. Атын қайда бұрлы. Ата бля ютубка курдук. Добавить dedi. Ага. Келер де Егор. Кэллэһэ. Друзья ыпыкында. Миха. Хадак, хадак. Друзья, ян. Да. Ой, ол тоға жеке бітті. Таҥас туох баарый? IP веб, Көрүөххэ. IP веб. Магазина. Э, Пахай. Бүтті, что ли? Что так мало? О, жесткий таҥастар баалар эбит. Аны барыта да куритабит. Так, маннык. Бу жетон хайыырый? Жетону хантан ылабын? Жетон ылан көрүөххэ баарай. Ити тух режимнары барытын холбоо биэр. Это тугу? А, тух диэн бля. Бойня на исследование. Блин, бойня баран эрэбит да? Ханна барабыт? Бойняны холбоо, командный бой, бойня на исследование холбоо бис. Шамагуй, да? Үс холбоото. Ага. Бардыбыт да. Эх. Вообще им постоянно маннык олоруохха наада эбит. Көтөн да. Сэттэ хаастааҕы заайа-заайа заайан барар бүтэһигэр чордон хаастааҕы заайамман аа дьэ спокойно ылан стримныы-стримныы Наһааччы эбит Иһэн үчүгэй баайын диир. Зохан курдук Зоханнык диир этэ Дьиикэйгэ хаадьыытыт Бууккатын көрдөрөр. Бар дии. Бууккатын иин көрдөрөр диир. Туох бля. Комментарий барыта осуждение это утырыта. Здорово я, здорово я, здорово я. Здорово. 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 Саҥа дьылынан. Иин эмиэ. Это, Саҥа Четыре барабан номер опять. Турбаривны братта. Явный. Бронь братта. Үһүөн аа. Үһү. Киирэбин да. Наһаа яһаны угатабытта. Яна Хас гигабайт тахады? Кыргыз. Это Хин кыры. Тара кырах сумара. Так планы тух. На раз, два, три. Онюпа. Кадара Бля, дебик таскаты алдым, бля. Мама. Оттарга CSGO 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 нямын олаттырым, бля, эти кракен не бар да, дейп батыңарылар. Стримнылар оны. Олаттар стрим снайпер дылар ең ну, бля, кракен дина. Стрим снайпер дылар быһылах. 16 гигабайт. Дан эребин. Эх. Адай был. Айдах аню эти эти баш умнайс. Counter Strike курдук. Гамбанар ятын хос. Красный кирман. Бля, красненький да забыл. А? А? То? Кэтам, кэтам, аска, блядь. Мэна, ах, мүнде кирман, блядь. Вин то тугна жангым, блядь. Ту это мосинкана жангым. Топ думат. Би, блядь, хас алтон этис оны хатты оны хасыр уйна уатыр. Ханара алдара халап. Егор Геймс мистер Миллер онда. Аа, стримнылар. Да нехуй делать стримнылар. Да. Ту хайара. Эй, блин, короче, телефонтан Веб-камера. Эй, Good Games эн эн эбиккин дуо? Э, явный да. Мафияҕа эн баар этин дии. Баар этим а. Билбэппин өлө, хатта хайдаҕы диибин. Чекимин туоллу иним токуйдуун. Ана агны курка агны кракен. Хата тох буолла это братан, икки чаһа бу күүтэ хатаатым братан. Күүтэ хатаан баран нахуй. Сурвариум баран эрэбин. Бу хайдах оонньууну диир буоллаххытына бу уолга киирэн көрүҥ. Интэриэһинэй баҕайы хаһан эмиэ оонньуу сылдьыбытым. Үчүгэй баҕайыта. Тоҕо Команд хитэрин Тоҕо хитэрин Не зашло, дин. Тоҕо? Не зашло диэн буотах. Билбэтим тоҕо хитэрин ньабатаҕым дии. Атын оонньууга бараабыппын быһыылаах. Warzone-ҥа барбытыҥ буолуо. Һоо, ол иннинэ атынан Дейзи быһыылаах. Дейзи буолуйча. Отон Дейзи хаһан барабыт? Дейзи. Аа. Дейзи да. Хот билигин барыахпыт. Мин биир үчүгэй баай сервери булбутум, кстати. А, где? Онно биир подписчигы таҥнаабыппыт. Үчүгэй баайда. Пакистан ингин карта бар эбит. Бар. Билэн бугай. Билэн, билэн. Арма карта играта. Туох тиийин Пакистан да, билхаҥа картада. Пакистан. Иһин иһин нормально усталлар. Только, блядь, лута пиздец саҕа яхата динахы. Где ту? Аһаҕас сир быһалаахпытылар. Ага, Армами бар де, Пакистан. Онно ме башо джиги байкаши, хардкор байкаши. Да. Арма 3-ге беретер мин. Мин хатанан нябаппын. Арма 3-нен юметтен. Дейзи курдук бир. Эш, Орхан- механиката ари атын оҕус будахтагады. Почти ну курдук. Антор все удобно. Ман кадр удобная фишка, да, кыш. Мин тоққан ячым, били армаға ырпытыгар нячым Altis Life. А, Ол Туха. былыр былыр үс тү бес тыгылын раттырын яуты. Ремаска, они жүзүм. Ханна? Ремас, ремаски Ага, на то тигим. Altis Life. Ага, мен именно не жүзүм. А так ол на пиар не на атын ким ким эрген те бура. Зос лайфтен бардын РП. Оннан жүзүм. Мин бу Steam аккаунтун урукпуттан хамы бассыгун Арма 3 това, он сразу Altis Life кибиду. Кими Рима хадыл бүгөрен хамрам. Админские будни. Дьоннор хордотулар айты. Бата. Аваха голахан кол бу кол бу дьоннор сахтатар Но. этэ биле. Бил параллель. Стройка хамсаан-хамсаан иһэр, короче. Аны дьон, Бот, дьиҥэр дьон, бот, дьоннор Ох, үлэлииллэр аха, ох, бот строитель, бот строительдэр үлэлииллэр, короче. Онтун дьиннээх баатыгын оҥоһуллар, короче. Ханнык эрэ сервергэ, короче, туох оҥорбуттар этэ. Бастаан тугу обновляйдабыттар этэ, короче, туохтай взлетный полоса, аэропорты, короче. Эти арма Онно тух, короче, тух бля. Модовский именно тугунан тыгдьар, ага, блин. ага, ага. Пиздец духуям. Короче, арма кэшэдиим это барта бар диэн. Хоть Ил-2 штурмовик мода, типа, блядь, космический, тух. ВКМС, короче, булхана Эник Туох РП да бар. Мин ол Altitude Life кэнтэн киирэ дьүтүм өссө только били РП-га уотах били хэриилэһээһинигэр киирэ дьүтүм баш дэбэтэҕим бертүлүккэ да кыайан олорботоҕум массыына да кыайан олорботоҕум тукка да кыайан олорботоҕум онно короче һылый туох взвод сүүрэкэлиидилэр этэ тыгы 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 ээ олорго сүүрэн тиэм кыбыллыам булла дим туох эрэ автоматтаах ау курдук туох эрэ автомат баар буолла этэ Врагтар көстүбэттэр иинары. Аны уолтар ытыла да ытыла балалар ханнары көрө-көрө. Блядь, хатта-хатта гайын. Аны эй нахуй бэм жиндер бу ытыла киирэн бара. Баяс биттер дисү гордаа бля. Эник ту управление ту бос, арит ту. Атын Аны барт жиннах баатты. Рядовой ким эрэ кракен эй дииллери. Что такое итугунан итух диэн этэй. Хаҥарар доктор войстра. Ким эрэ пик туора диэн этэ. Steam, Ага. Steam Speak. Team Speak, ага. Просто. Куоракка таа дискотека баар эбиппит. Вертолетынан көтөн иһэҥҥин били эстэҕин имматтан, например, авариялыы аҥалаан имматтан. Ону вот видео доклад тылларнаах. Туора вертолет Браво-2 разбился, Эваку, эй, туора, теряю управление, түһэн иһэн заебал. Тух симулятор нос, короче. Симулятор те тух шутер бутах. Симулятор дихан. Пиздец, дигина пиздец атмосферно, бля, если дьоннор даже оннук мелкой тухтар теряю управление, Или душина ема быта. Ама душина на дикий вообще. Требования-то. Бля, типа, бля, на тухтах. Онна үчүгэй диэн тух Арма 3-га барыта хастаах дьоннор. GTA 5 курдугун күрки олор бля оту чүрдүн хастаах буолма. Может, туттуаттар бля барыта хастаах дьоннорнаах. Оннуктар. Оннук. А так, ну, баллар, баллар, блин да баллар. Денис Калыш, короче, Дениска не Да? Как тебе? Дениска! Я купил, короче, дура, хаммер с пулеметом. Ой, ой, Дениска, уйди, это. Бля, картель. Э, били, ким бабыт арба? Ти Алтис Лайфка, короче, бар ким тугара хайла хин кихите били римас табарыга ду тугу. Кимер Артурка ду ким дужен. Снайпер. Ага, снайпер, снайпер, во, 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 во. Ол кихини көсүйтүм, короче. Она, типа, били бастыгы жүгүммэр хүрекри дьон онно уолаттартан ыйда как, типа, начать играть, типа, там уолаттартан подскажите, пожалуйста, хайым. Онора биирдэ ол киһи, типа, знакомый ба акцентнай хаддара били тугара омук батта. Что-то хаддара били харамок курдук, типа, акценнах те. Вот так делаешь, короче, тебе и, хочешь работать, да, да, хочу. Давай, братчик, пошли со мной. Ханна вертолетный площадка барбыппыт. Та если киһилээх короче, ол киһи вертолетка олорор, көтөн иһэн вертолетин эстере хэриин, типа, а, бля, похуй, пошли в другое места, и не аксеннах такие. Тух биттер, бля, КамАЗ биттер. Туора туора Санчес тухту диэппа КамАЗ биттер. Уонна барангын тухта диэбиттер, би таас таас да бывает. Мин ровно оннук дьүүтүн диэмэн. Каменщик короче. Ага, каменщик, ага. 50 дюйма, бля. Онно тухтар баллар, олар эйин балыктара хернер эйин. Онно олар көтөрө үчүдүк кэситеххана ийгин защищайдыктарын хэппи диди хаят кэсэттер. Ону хаябдым, онёбдум, короче, стрингу бар. Эме алтис ровно оннук путь, короче, мен уже. А вот и потом, короче, как можно заработать денег, короче, давай пойдем с нами, короче, грузовиков отловим, потом, ханара, бля, карьерга Куда мы туох бүүтэрэ кирка берэн баҕайы короче давай камень хамначыт курдук кырдьыбытым заебал блин туох ол ремастер ремаст корпорация диэн ремастер барбыта онтон тиийэн туттарбыппыт сылы грузовигы онтон була хачы бүтэр хайабыттар ана масны бүтэр короче мал эй давай короче подработка латте диэбиттэр вот давай короче биир минутчат на парнем Ну, давай, короче, лодки, типа, онтон була ключ бердилер, массыына бердилер, ну, оттан бан бардыы ну. Арай, ол ремас базатын базаттан тахыбыттар, бля, аттыбытыр хаамыска өскөтөр бля. А ну, бля, давай. Туох это? Бля, тугар диэн нааш нааш. Ичи ол ким бу хаачык уол туох бытта ол КамАЗ биэрэригэр массыынанан тиийбиппит гелигинэн туох эрэ туох этэй били хаамай түргэн массыына ханнык этэй Ламборджини дуу гелик дуу быһыылаата Ламборджини быһыылаах пиди тыаста били пиди ньааҕыныыр да бля били вид от третьего лица гыннахына пиди ньааҕыныыр да ебать от первого лица олороҕуннаах иһин звуга кыччыырын короче ол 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 дьиэтигэр тиийдибит уонна уол этэр бля братишка типа там Онян, ты всегда будешь, да, типа, играть? И, ага, но если ты не будешь всегда играть, то я пиздец огорчусь, и, короче. Он на ол массыынаны грузовиги берер ба. Бля, пожалуйста, играй, это, машина стоит пиздец много денег, типа там 500 тысяч, и не тура кэпсээбитэ. Давай, короче, онно бараҕын, онно бараҕын, онно тугура эльфы тугура онну курдук аттаах фирма бар, онно, короче, тиийэн тааскын туттараҕын иһин диэн кэпсээбиттэрэ. Эльфи туох диэн уонна олор ким ханнык эрэ эмиэ ханнык эрэ группировканы кытары эмиэ типа туох алтыһаллар иҥ диэппэ туох эрэ кэпсээбиттэрэ еще ба онно типа онно массыынаҥ массыынаҥ барыта алдьанар айаннан иһэн көлүһэҕин тэһэн иһиэххинэ бордюрга бля видите ваше жестко дьиҥэ туох үчүгэй баанньа соторутааҕыта эмиэ эстигин гыммытым ол Лондону ону били дьоннор билбэттэр бу билигин Юхтар диэн хайдах истиннэҕэ Бэтэрээ компания баар оонньообаттар. буолла. А? Бэтэрээ оонньуу иликтэр баһылаах. Аха. Оонньуу аҕыйахтар. Уонна биирдэ смысайдаах дии ол аҥардас биир сервергэ киирэргэ. TeamSpeak хачайдыаххын наада уонна ол сервер тугар эрэ киириэххин наада. Мин бастаан киирэрбэр эмиэ бля пиздец ыһылый 24 часа олорбутум диэн ол сервергэ киирээри сука. Нэһиилэ киирбитим бile. Ол TeamSpeak эмиэ пиздец хайдара эрэйдээх баҕатык хайаабытым. Киирбитим сервердэригэр, TeamSpeak киэнигэр. Уолаттар суоллаабатыгыт да? Мин суоллуу олоробун. Ким Егор Геймс да? Ыы. Тугайды, компания. Бокка. Ой, бля, доҕор. Чё так серьезно-то, елка? Ээ, аҕыйах кыра. Бес үстээх. Нормально. Нормально. Буолду. Мин пивка ылыммытым баарым. Хампаан кэнниттэн иһэр үчүгэй. Буккан. Ага. Ага, буккан диэн астыбыт. Төһө өр олороот уолаттар бүгүн? Мин өттүн да утура олорон көрбүт киһи утуйа албатахпына. Геймста. Тугу тугу ньугун? Билбэтим. Билбэтим наһаа сурварим эрэ буолбатаҕа Оонньоһор дьоннорум мухтар. Оонньоһор дьоннорум мухтар олиим пока билбэккэ олоробут. Бу кэннэ Дейзи барыха. Дейзи да. Газги. Бу кэннэ. Сурваривну диэн баран. Хайа туох көрдөт. Братишка, братишка киирэн салыбыраталыга астык Мосинканна без прицела Москваларын хайан элбэхтэрэ дии. Хаҥа хаҥа Саҥа тыллаан элбэхтэрэ дии. Эй, билигин Твичка киирэ сырыттым, онно биир кыыс баар. С Новым годом, короче, остуолан көстөн турар, уонна кини тугар бакалыгар Винолаах, короче. Мгм. Көстөр, короче. Ону хоруйам чатыгар Привет еще раз, диибин. Хайа наступила да диибин. Типа, ону наступила диэппин эппиэттээбэтэх этэ. Аны с Новым годом диэтим, короче. А, Кракен, у нас еще не наступило, еще час 20 минут где-то. Ну, нахуй. Все еще нет, бля. Ноябрьскайга эмиэ хаҥа дьыллар эмиэ буола иликпит. Мин манна быраатым баар, быраатым онно үлэлиир. Аны 12 кэннэ биир чааска быһыылаат. Уолаттар бу Егор Геймс, бу сирэн хаҥа хахалы сылдьар уолаттар бааларга тиэ Бугази Егор Геймс. Троваҕа барыҥ. Троваҕа. Ханныка? Трово, Трово. Ол үчүгэй да. Оттон кэпсиибин да секреттэрин. Аха. Онно буоллаҕына үчүгэй баҕайы короче киирэҕин сөп. Мгм. Эйиэхэ буоллаҕына эн без перерыва 25 дней стримныахтааххын, ха? Мгм. Онно, короче, вот, например, эн тохтотуом билигин хас күн стримнаатаххын этэй? Так, көр бу. Например, короче, эн биир күн стримныгын хэп эйиэхэ туору хуйнява береллер хэп икки күн стримныгын эйиэхэ подарочный подписка береллер ол подарочный подписканы буллаҕына туоххар берэҕин үчүгэй били подписчиктар активный подписчиктар хэп үс күн стримныгын үс күн стримнатаххына эйиэхэ ракета диэн баар короче ракета береллер хэп ол ракетаны запускайдатаххына эн рекомендацияҕа бар булаҕын сразу бастыгы флаг бастыгы страница сылдьар булаҕын ол хаамы үчүгэй хэп онтон 14 күн стримнатаххына эмиэ өссө оннука ракета береллер өссө плюс два штуки оннука береллер онтон если full 25 дней стримныгын батта эйиэхэ дают тысячи каких-то коинов ол например 1000 умножь подожди например эйиэхэ биир тыһыынчалааххын ол коинтан буллаҕына 100 коинов это 1 доллар 100 коинов это 1 доллар он самое важное в этой платформе тебе не платят за рекламу тебе платят за то что ты тупо стримишь Нихуя. Например, көр, заходишь в Трово, он в месяц ты должен отстримить 900 часов. 900 час просмотрдаах буолуохтааххын. 900 час просмотрданаҕын, Оччоҕуна около, твоя зарплата будет в месяц около 55 тысяч. Это тупо за стримы. Там еще есть плюшки. Рассказываю какое. Эйиэхэ дьоннор эликсир донаттыыллар. Эликсир, ол зрительдериҥ буоллаҕына эликсир зарабатывают за то, что смотрят твои стримы, он за, выполняют задания. Эн кинилэргэ задание берэҕин. Например, чатка тугу эрэ суруйуҥ диэн задание берэҕин. Ол ону суруйдахтарына кинилэргэ эликсир түһэр. Хас эрэ штука там, 5, 10. Оннук, типа, эн эмиэ ону фармигыныаххын сөп, бэйэҥ сөп. Ол эликсир эмиэ 100 штуката эмиэ 1 доллар. Эмиэ ол эмиэ өссө биир харчы. Уонна Троваҕа регистрацияланаргар сразу оонньуугун талаҕын. Сөп? Били ханнык оонньууну бэйэҥ стримныыгыный диэн, сөп? Онно эйиэхэ задача берэллэр. Например, эн CSGO стримныыбын дии. Основной оонньуум CSGO. Эйиэхэ буоллаҕына туох берэллэр? Чаһы берэллэр. Например, ты должен отстримить там в месяц 100 часов, оччоҕуна плюс у тебя 30 долларов, плюс 30 долларов. Быһалаата, сөп? Уонна туох баар этэ еще? Аха. Онно буоллаҕына, например, бу стримҥин хаҕалаатыҥ эн, сөп? Эйиэхэ уже хин зрительдэрдааххын. Онно эйиэхэ зрительдериҥ буоллаҕына маана ыыталлар. Ол маананы эн ракеткаҕар туттаҕын. Ракеткаҥ буоллаҕына эйиигин рекомендация таһаарар. Уонна если за час ты соберешь дохуя этих ман, эн өссө улахан топка таххаҕын. За этот топ тебе даются где-то 250 долларов, по-моему. Мгм. Сөп? Ага, ити курдук. Например, эн в месяц максимум 900 эрэ чаас оҥоруон с помощью зрителей. Оччоҕуна эн около 55 тысяч собираешь. Если эн вообще жестко стримнең, жестко дьоннор көрүөхтэрэ, 65 тыһыынча чаас оҥоруон да ты получаешь около больше 5000 долларов, 5 тыһыынчаттан элбэх доллар саяҕын. Посчитай теперь это в рублях. 5000 долларах да? Нахуя вы? 5000 доллар. Например, А хай. вот. Ок, миха дата. Хайа, Уотер. Көдүү турар. Хаҥа дьыллаан эрэллэр буолаах мас күүстэрбит. А тут, э, 375 тысяч долларов. Казахский улов. Нихуя, бля. Здорово, с Новым годом. Спасибо, с Новым годом, бро, с Новым годом. Нихуя себе ведь. Это кракен. Нихуя себе ведь. Типа, онно вообще пиздец дохуя вообще. Типа, эн тупо стримишь, хэп. Он на, эй, еще, кстати, запомни. Эн если Петров валка хэр буоллаххына, хэп миэхэ этээр, миэхэ рефералка биэрэбин, хэп. Угу. Онно ол рефералканы биэрэбин, если эн монетизацияҕын иккис уровеньҥа таһаардаххына, Угу. иккис уровеньҥа таһаардаххына плюс 10 долларов. Эй. Эйиэхэ уонна миэхэ 10 доллар биэрэллэр. А, нихуя. Антон по сельск да. Это. Вообще За- жестко, вообще за все. Онно манна все туох буолар көр. Например, бу стримнигин хэп, стриминг холбууҥ иннинэ манна туох баар. Специально били стриминг аатын, категория игры индиан маһрап, язык стрима, хэп, он 18 плюс или нет индиан. Онно хами аллара популярные теги атмосфера, типа тег, хэп. Онно улана именно маннык туох баар. Специальное задание, хэп. Например, короче, вот бу задание. Награда 80 тысяч эликсира, хэп. Задача 4 час стримныхтааххын. Максимальное количество часов 4 час за 30 дней. Эн, эн биир күнүгэр, например, 4 час стримныгын, сарсыҥҥытыгар эйиэхэ около 100 эликсиров. Это уже 1 доллар. За один день ты зарабатываешь 1 доллар. Онтон, например, например, биир күҥҥэ иккитэ сразу 4 час стримнаатахпына, мин биир оннук жугурдук буолан тахара буолла да? Туох, короче, задачаҥ уларыйан иһэр буолаат. Если эн, например, 4 час стримнаатыҥ, ол задачаҥ туолла, хэп? Онно категорияҕын уларытыаххын надо. То есть стримгин арааран баран саҥаттан холбуоххун надо быһалаат. Это араара, Атын задача холбуу. а, например, арааран баран биир күҥҥэ же, например, бастакы стриммин 4 час оҥоробун дии. Онтон ол же күммэр эмиэ, например, хас эрэ чаас сынньанан баран эмиэ эмиэ 4 час стримныы. Онно уже задачаҥ атын буолан сөп. Например, били икки час стримна эбэтэр биир час или үс час индиан. Типа чаһыта уларыйан уларыйан иһэр. Каждый раз другое. Сөп сөп. Бля, мин туалеттан кэлим эрэ. Есть хват. Жестко өркүрдээтэ дии вообще. Йоу. Час саҥар. Остуолбар утуйаары Иннэ деактивировать уонна активировать диэн баар ОБС-ка. Свойства киирэн онно деактивировать уонна активировать диэн баар. Аллилуйя, аллилуйя, ё-моё. Ё, утуйастым. Бля, эн хаһан бүтэҕин, ё-моё. Сайба, көрө-көрөбүн. Сүрэҕим хамныыр диир. Утуйбат киһи буоллум быһыылаах. А? Мин бэйэбин этэбин. Утуйбат киһи буоллум быһыылаах диибин. Боккобун бүтэр эмээриҥ сайба. 500 500 диэтэххэ бile оҕолох киһиэхэ бile элбэх курдук эбит. Бокам уже бүтэрдиҥ что ли? На завтра оставил, да? Бля, мин мин гынарым нахуй диир. А, хотя хочу арбат, зачем? Астын да күн баар дии. Инжина. Сайба. Так, мин киирдим. Биһи оонньуулар обут пока. Кэтэһэрим бу. Саҥа дьылынан Абай! Ярик махтал аралдьыйа аллыба так. Сорян. Өлө аллым. Болот. Болун болун. Ярик махтал. Эйигин эмиэ эйигин эмиэ Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан доруобай буол, дьоллоох буол, элбэх харчыны Ээ, чэ бүтүҥ эрэ, заайыы, бля, көстүөн кыыммат, ё-моё. Так, так, так. Мгм. Мгм. Нихуя. Эмиэ нежданчик. Например, миэхэ буоллаҕына, уон тыһыынча подписчиктаах киһи ол киһи постоянно көмөлөһөр. Например, Ханнык оонньууну Сурвариум. Сурвариум братан, Сурвариум. Ага. Прова бэйэтэ эмиэ короче оонньуу Ээ дьиэ. Онно задание толору ол эйиэхэ били уровень диэн баар. Уровень Короче, монетизации. короче, эйиэхэ плюс курдук буолан таххарбабата. Короче, трубаҕа за все платят. То есть за все твои труды платят. Как Миэхэ билигин уже за мин уон Уонна Дьиҥнээх дьоҥҥо донаттара буолбатах, атын буолла. Трубу бэйэтин доната. Уонна өссө мин ол электрическай Мин үстүн чаас Дедушок диэн киһи бар, ол киһи барытын кэпсиир. Эй, туох там, заработа, кин туһунан. Кстати, зрители... Аа. Ханна баар? Оччоҥ куталлыбыт. Ля ты крыса, эй, иди сюда. А? А у вас ботуруонун бүтэ По-любому гаражка манаан аҕай олороллор быһыылаах. Гаражка жестко манаан олороллор эбит. Эрэйбит курдук. Шарайбит курдук. Ну ничего страшного. Диэн бан киирэбит. Абы киирэбит диэн бараммын, бля, снайперка уналаспыппын, ё-моё, чпох. Ну нахуй. О, крыса ебаный, бля. Кстати, Ээ. Били маатырыланы индиэбит курдук да. Аа. Ничего не слышно. Ну ничего страшного. Бля, оонньуум звугун кыратык все-таки. Наһаа эбит. Оо. Киһи хамсаабат да буолла. Жестко крыша, это гараж жестко. Наглым образом саһан баалар олорбут За хуйню нахуй, погнали нахуй. Кто там меня хотел выебать, алло. Ходи. Абас! Бля, Блядь, сука, ёбаный. Ну нахуй. Здравствуй. Черяк, бля. 50 рублей, Ярик, махтал. Махтал, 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 махтал. Черяк, бля. Ебать. О, здрасте, мандрасте, ёпта. Махтал, Ярик, улахан, махтал. Черяк. Блядь ты. Тохтоо, на 50 рублей тоҕо черяк диэтэ Чё? Я чё-то не понял. Донат алерт, алло. Опа. Могу так сделать. Ёпта! Ой. Эй. Эй, блин. Сука, блядь. Перезаписалась прямо ровно. Так, пока мы на самом порядке не билиэдили. Махтал Ярик улахан, өссө видно махтал. Бля. Да, хапы хайдаҕа эбиллэрий да? Бэтэ биллэр да? Бэйэтэ биллэр. Отон ону бля тут шприцкын тутта илик буоллаххына хайыыр. Баар буолар. Онтон суох буоллаҕына бэйэтэ биллэр аадьу. Сирник хадайып кракен. Айлики. Миха үчүгэй быһалаах. Битрейтин хадай. Хаска туран. Оо, өллүм. Батрону металлы. Уон тыһыынча миэнэ битирдим. Э, бэс, уон тыһыынча да. Ну это же... Ну, ну это же город Ленин. Эрдэ хөрбөҕө турааччы. Э, бас сүлэ. Ото типа хөрбө төһөннөн битирийтин улахан очунан качествоң үчүгэй буолаады. Биһиэхэ манна дьаабы интернет баар. Максимум где-то. Арба трова вообще заебись нахуй. Качествоҕын кыччатаҕын. Башы онньуҥ максималкаҕа турар курдук. Онньуҥ графиката максималка курдук. Уонна өссө ким диэн баар дии ким этэй? Васат диэн били МТС-тар оҥорбут туохтара баар этэ эмиэ стримерскай. Площадкада. Васат диэн. Онно аратардыгар били хочоннон шүдүк стримниин хочоннон типа лям даю тиин диэбит курдук короче. Пока хайдахта өйдөөбөккө олорон бугун. Хайда саҥаралларый? Нуучча тугурун үөхсэр да үөхсэр. Ый буквально. Партизаны дии. Нуччалы ый буквально. Эй. Ебать! Ай, елпы Эй, промокод Каракин. О, Премка берилер на недельку. Да. На недельку со второго. Эй, я уеду. Абылыс, бля. Ха, бля, хадат. Граната кэлэн түстү бля. Э, минаҕа ыстаабыппын бля. Сука. Кракен ровно абалысты, блядь, өлө алдым. Ю, ю. У, у, у. С Новым годом заебал. С новым счастьем. Да, я пока учусь, ты чё, куда спешишь? Опять мина, бля, заебал. Блин. Это я точно ё-моё. Так, класс. Ой, бля. Бля, битрейта, Что ты заеб... лагаешь, брат? Тебя нихуя не пойми, бля. Читер был, эй, не... Да, да. Это ты, брат, это ты. А я в бы. Ханнера... Где, блядь, не вижу. О, шабулда. Он с дробовика, что ли, меня убил? Да, он с дробовика меня убил, пиздец. Давай заберем этих шабак Б. Ой, А. Он сидит там, я знаю, где он сидит. Я, если чё, в гараже, в базе. Окей. Ой, блядь. Я возле него бегал. Сука, на Б2. Б, Шволтер Калаштар жестко прокачанный им было. А, сука, блядь. А чё, так можно было, что ли? А? Чё? Блять. Сука, тапатын батты, блять. Ну, Я блядь, понял. помоги, ёбаный хуй. Чё ты стоишь, сидишь ты? ёба? Мимо. По ошибке, Мимо. По ошибочке. Вон били хапалах. А где бордо? Ой, там на открытом. Ебать. Ай, бля. Полайдал. Ваш удача. Ладно, Yes. Yes. Инин. Бикини. Би. Короче, справа баран көрүөм. Бля, ман иһи дьэбиэ кимер бар. Ракин бүтэликин да. Таҕыстахпа бананабын да. Таҕыстаха. Граната. Ох, таҕыстан таҕыстаха баанна маккын наоборот 2 тыһыынчаны ылар. Штраф берер. Наоборот 2 тыһыынча ылабын да. 2 тыһыынчаны ылар. Да. Мгм. О, бездействие в бою нужно. Ау. А? Ой, блядь. Тут ничего. Миэхэ сюда ыраах быһыылаах. Аю Мне больно. Так, А, щи, сканул работа. Хат түһэбин оллоро. Нихуя себе. Бэм киирэлэрэстим, извиняюсь, братан. Так, ким олорор? Кто тут есть? В чате давайте. Что-нибудь пишите, пишите, будет. One лайк, заебись. Четко, ух, четко. Так. Дальше у нас. Так. Шутка. М. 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 Явно справа или слева, друг. Түөрт киһи кынахтарым этэ. Тугу үс эрэ да. Бытты, туаттахты. Обычно Вообще. Бля, громери, ёбаный. Суттаханады. Эй. Крыса тоже любит. О, кенки махтал. Махтал, хана жолунан. О, ебать, сука. Бля, пиздец, холой его бомба-то, ё-моё, бля. Вот это ким тиллибэт. Сука. Давай, до свидания. Короче, мен Тише. с правой стороны обход тура эппин. Сука. Лемера, блин. Жестко по правой стороны обход тура эппин. Миэхэ уонна киһи бар быһыылаах дии. Фугази чона тух булукумат камера. Это был Хантан. экспериментальный был, Типа, Ханна тыллар. Я уже туга хагыня хонюлар була. Хыгынньах. Ити Оу, снайпер тарда хантан. Фугази, дом быта хайна тыллар быһылаата чапчыгая. Мен мен чапчыгай албытым. Ой, бля, ой, бля. Айко. Сипсиве берски нахуй. Абы, абы. Михаалы. Э, тиен жен жагаттан тиен лаунда. Билебин батты жаган. А, Фугази. Жагаттан тиен лаунда. Бу кэлбит сылга элбэх үөрүнү, дьолу оргуну, Эй, го, эй. или уостубат тапталы уонна элбэх подписчиктар. Махтал, махтал. Донат кэллэ Үччэ. Эйхами олох туох бар бары кэрэҥэ, доруобуйаны, саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны уонна хаһытыы дьыл хасыны, Ай, дьолу оргуну, наһам сыдымара. Э, уостубат тапталы. Айк. Бля хараҕым аһыйда. Бля муннум Тоҕо кыйда. ким да ылбат да бу ааны да. Диир. Тоҕо ким да ылбат да бу ааны. Ким ытарый? Кэнниэр бля вражина хадьырапыт. Чо фугази эн кракен ырык. Арыйдамаах улуйнаки. Антен уже такуда olur. Kararını абаа olur антен. Иккиһин этэ. Ая! Я oğlum. Антен. Тинниктен ылар. Э, чона мии мөлтөх диэтигит а? Тух уровень bir busu busarga түргэн болтан деп көрүп. Кракен уровня ханныгый? Ванька. Э, блин. Ай. Кракен нигин ким диэти? Мана. Эме кракен диэти. Билбэтим ээ. Аха, Кракен 9 9 898. Бүттэ быһылаҕын ньугут, бүттэ. Эник тугуна нигин курдуһурларта да? Аха. Кадырларта. Так, ханна бар Мчыл били? мчыл буква это да? Короче, стримнер ондон. Ага. Тыбын да стримнер никпин. Удар. Фугази веб-колоннаха Java мафиялаан курдаан. Б, ол жестко гаставка не опять. Еще еще болта подписчик. Оран ерлерден наоборот. Да? Эрба, короче, пасары, типа, түттү хасыр Түттүм. кийик көрөп, алты кийик көрөп. Михе менник ба бля. Мин дьоннор олох баша көҕөрөөбөттөр олор билигин 500 хонин буолбута буолута. Миэнэ миэнэ барыта 500 сүрбэттэ онтон 510 хасыры 15 таҕыста буолбута онтон 30 530 буолбута онтон төттөрү 500 буолбута онтон билигин 537 прыгает. миэнэ биир кэм аратардыар прыгает. Аратардыар суох. Блин, пока биир Ну, кэм тух турар. чатайда, бля. А где можно много деталей можно получить и нет где? Чат глобальный. Да? Каля да? Ох, байлах. Эс? А то в друзьях ухнул, что ли? Когда коробные друзья дени? Хорошо, маны көрдүм Приглашение, добавить друга, добавить друзья в сети 0. Вот так не бупата. Ага. Каля да? А, Букимера, Якут ленивый стрелок, и он Ванька Дими. Фугас. А, принимай дату. Так, в сети где-то. Ага, приглашение, добавить. Ол вебкатын холбоон олорор тугу Фугази. Кидим да группа атыр хоқт. Друзья баргын. А, калин, ага. Ага. Так. Тух тух хари тахта мин тугара мосинка ду тух ханна барабаты да блин осена. Блин, Так, CSGO курдук режим, да? Или как? Ханка врауты хаска. Бой няду или команды бойду? Команда ани. Команда бар хотя. Командный бой олата Уру эле вот иди. Ру, ага. Турбутте, туроб активный болбутте бу. ким минде? Э, бу тух серв сервак улар ту кнопка. Бә, не активный. Админдер разрешение ведахтыр. Э, бу киһи прям кылаабыт биэри ханат. Командный бой уру. Готов терек кракен. Ара мин манна модуль баатын баратын эребин. Катен отыр. Абы, шкалаш проглушак олортум батта. А, она подтвердить индехпин надо, да. Окей. Деталь көрдүн. Для совершения покупки не хватает 300 долларов. Эй, золото. Эй, не тух. Ханнык деталь тибетин, короче, бән создавать деген дет тух. Да? Холура оптикалар дыгы ласточкин хвост надо. Оны создавать дыханып бән детальлерин. Ата бу оннугу сенен киберспорттен бардына. Аух ба. Вообще усынан. А так Ща. Ох. Читер курдук дьону балат көсөҥ Ким эрэ бля стример ол кини көрөр Да. Оттон арай мин миэхэ биир эрэ туохтаахпын били а пить пить Икки үс миэхэ 15 эрэ тыһыынча Готов теперь, Егорка? Э. Да, чэ мин готов диибин да диэтим. Дьэ, диэтим. Туалеттаан кэлиэм мин. Бүтүрдүм. Хара, бэлэмҥит да уоттар. Я нейба. Раз, два, три. Барда. Поезд да, то есть. Барда. Хотя мюзик түрден дебме. Били раз, два диэн баран, разы баттаан баран бүтэһигэр три диэкин кэннэ разы найти диэххэ баар эбит. Разы иккитэ баттанарбат. Мин эмиэ иһэ олоробун эбээт. Бэрэскинэн Оттавия маннык бэрэскин курдук. Аа. Мордорда. Барда барда барда. Уонна киджарытын турар ааһаҕын да. Барда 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 на диир. Бля мин маарын сарсыардаҥаттан кэннилээҥи Хайбатын да бу. Хайбаккын да. Хампааска эрэ хайт. Хайачын да так. Эх, ищет, да? Оннуруппа истэхпэ эбит. М? Ой. Продюсер, ага. Болит. Хоп, барда. Ох ты да. Эһиэхэ оохта. Булла да ини. Биһини булан. А, бля. А, икки буолан арахсан турабыттар. Аха. Команда. Очоно? Отуманна Отбой, отбой, ага. оччоҕуна ототоҕо бар-бар баппыты күөн. Короче, тут сквад үс эрэ киһилээх, короче. Түөрт киһи да Ол иһин на раз, два, три диэн, короче. Ебать, 2 минута кэтэһиҥ диэтилэр баттым миэхэ. Аа, пиздец. Биһиэхэ уонна сервер ру еу ус сервер барыта баар. Ох, а так меня бар, короче, ту настройка. А меня кидан де? Ага, Готов диэтим. Теперь готов тен? Егорка. Миэхэ 2 минута кэтэс диэтэ. Егорка кэлэлик баалаах. Иһиллэр да? А так? Түөрт киилээх кыныктарын баттада эрэ уккуна. Ну, Apex үтүктэ хараабыттар буолаатта. Иһиллэр да? Бля, видишь, тупигин олоруппун, микрофоммун арааран бараммын дьаабан олорор эбиппин. Оо, бля. 2 мүнүүтэ Кэпсээн кэпсээтим, олоҥхо олоҥхо дерис. 1 мүнүүтэ кэтэс диэтэ, короче. Эй, штрафтааххын диэн. Штрафтаахпын аа. Ебать. Блин, блин таху көтөр дьэ. Аха. Ата мен үс тыһыынча штрафтан. Өс. Аба, үс тыһыынча. Ебать. Миэхэ маарын хас тыһыынча хайаабыта, 2 тыһыынча хайаабыт. Хайан стримҥин араардын да? Ким? Егор. Оо, холбонон турар. Бар. Ссылканан киирбэттик. Кайан киирбэттэ. Аа, миэхэ бу көрдөрө. Киирдэ, киирдэ, киирдэ. Аа. Они биэни быстаналар көчөлөр. Биэ. Көрөр көрөлөр докторна стрим бүтте диэн бааннар. Э, бүтэ албыт курдук маннык бүтэ алар. Стрим бүтэ алар. Аны дальше, бля, что рекомендуется видео таханкалар. Обновигиннахха короче биирдэ хайыыр. Аратардыр баш иһибээшпит бараалар эбит да все. Стримера туох эрэ диэбит. Какой Неплохой потенциал, эйиэнэ. Ким Егор ханна куоракка баргын да? Ау, Горнайга барбын, Бэрдьистэхэ. Мин эмиэ Горнайга Бэрдьистэхэ болдум. Интернеты биир көрсө. Мин куоракка тиийдэхпинэ хас күн буолабыный? Үс-түөрт күн буолабын дуо уохтубун уже кэлэ аалабын ээ Тоҕо да? Хуй его. Егор оҕолооххун иһин да Түөрт оҕолоохпун. Түөрт оҕолоохпун. Улаханнар дуу кыралар? Хаамый кырам төрдүһүм. Биир аастаах. Биир аастаах. Ну скоро ходить оҕолоох ким буллахха Пиздец. Мин өссө залга стримни олоробун. Манна кэргэним баар, кэргэним баар, оҕом баар, бля, пиздец, чао. Аны хаатар манна, блядь, эстиэнэбит, блядь, хордуон дьааһы курдук, бля. Хаһыытыырыҥ, ыһыытыырыҥ барыта иһиллэн олорор. Блин, маан дьыалалар апата. Миэхэ, миэхэ, короче, биһи туох сэмэйдээппит. Били иккис оҕом төрүүлүгэр туох мас дьиэҕэ снимадааппыт икки этээстээх. Онно, короче, КС-ГО-луубун. Онно онно мин стримнават этим. Видишь, били КС-ГО дебини били дии хаһытыгыы дим булда. Аны соседтарым хачы дилэдьэстэр. Абы. Хас биирдии сосед бар, хас үс соседтаах этим. Иһиннэригэр биэстии тыһыынча төлөөбүтүм. Бөхтөммүттэр эйин бля. О, бля. Бөхтөр давай или хаччыта төлөө или биһи билигин заявление толоробут диэбиттэрэ. За тухара за нарушение покоя соседям до тухта диэн. А, коркан хайып тутуаллар бар сен. Манна биһиэхэ наоборот жесткай. Э, бля, мин дэриэбинэҕэ бүтүн буоллар соседым киирэн кэлэн охуел да тиэрэ берин тиэрэ бля. Нихуя себе, бля. Эн лигим немере лигим нахуй диибэтэ, бля. А так миэннэрэ түтүтүү, миэннэрэ нормальнай оҕустарар ини өйдүүллэрин. Бэйэҥ саҥа улахан улахан баҕайы уонна команда саҥарара күп-кыра диэбиттэр. Ээ ити туох туоҕутай? Дискорд А так биһи кухняҕа биһи кухняҕа аһыылардахпытына короче утары сосеттарбыт биирдии жесткайдык иһиллэллэр хаҥалалара ё-моё бля пиздец. Мин мин пиздец кыһалҕаннан хайыым бля аша. Пиздец. Даже бэйэм замечать бля пиздец кыһалла кыһалла э бли да би блядь олох тосто сыһа сыһа стримнугун дии Хайга теперь балкоҥҥа таххабын бля. Пиздец. Данилова, бля, Көтүлүгү уолсайдар. А? Один Егор. А? Панель дьэ, панелька, короче, панелькалар дьүгүн дьэннэ. Дуо? Онно Алтониска короче, Данил Алтонис бабытын. А? А? Онно башы, короче, ким эрэ утуктаатана, фу, бля, инде курдук. Истиэнэ не дьэрэтна. Конфеттерым, бля. Ытырдаан барта да. Башы барта иһиллэрдэ. Ким эрэ А, маны ким эрэ маны кугаар ким эрэ шепчи гынан баттанаах. Баш хортон дьиэ курдук көрүшөн. Барта иһиллэр олорор. Мени мени курдук дела вообще конкретно. Секреттен туһалан нааха диэ курдук да. А, бля, а төрүн инде курдук. Просто жер кэлэн батан. Просто хыгдаттан баан шо баты кэлэн баан о каям батан. О, бля, ада өрүн. Петя, хуйня я дьиэҕэр тиийэҕин үлэ ҕаттан эмээххиҥҥэ кэпсии да чичаахый Соседтар мин иһиттиим иһин Оба дикейти нахуй вообще. Бир дьыалар курдук. Тух тух соседтаргыттан блин тух тух звукоизоляция короче. Барта иһиллэр. Миэхэ бэлэм буоллум аа. Вчера. Вчера раз, два, три. Эй, бля. Аха. Аха. Мин мин ол иһин бытааннык ааҕабын диэти. Били раз, два дьон баран бастакыбын баттыыбын, онтон дьэ найти игру диэн таххан кэлэр батта. Онтон дьэ үһүспүн баттыыбын. Точнее иккиспин. Иккитэ баттыыбын батта. Тыш-тыш гынан Оннук Бэс, гынар куда, буолан. блядь? Поле зрения 176, куда-то. На что 170? Блядь, от первого лица? А, хотя да. Резкость. Отображение. Размыть. Эй, тух зернисто синден хуга не бля манна. Мамаев, да? А, Ух ты, да. Барди, бля, меха зернистости, сука, минимум. О, вот это бардылы Да? А? Бимер А, бля. Эмиэ тахабыт ча. Барыхачана. Гастык ча. Да. Помиланда. Да иди да. Барды актуальный вот. Ханнык анюну диэбиттэр сурвариум дин аню сурвариум сурвариум. Дейзи гастык ча. Кадырыха кракен аня кадырны ботерге. Сурварем жакында. Тостуунан барыха машка. А, барыха. Кракен. Хана, хантон узиланным бу. Алло. Алло. Это откуда? Я не понял. Но очень интересно. Да похуй, че. На разотлом киреем. Мин общайга ытыам награзы Да, а так РП барды это. Бля, херилях, да. РП сталкер дем бар это. Билбэтим. Эһэ куп булу. Яу. АБС, да? Нихуя себе, я себе глушак сделал, что ли? Ага. Калашпар глушак или бат ебать. Они же ласточкин хвост, мостон, а ол ласточкин хвост. Бля, да ну ладно. Кракен ровно мин курдук ойнуулар рыбкин бат. Ай, здрасте, до свидания. Я, блин, Кракен ол. Глушактах иногда чем кутирни, бля, дух хаябаком, лучше рукоять хаябаком, бля. Андачым хин кечете бля. Это хин отдачаны, блин, хин контролу худдуппуна, бля. Калашникова, икитеттин даҕаны уже халлааны көрө сылдьаҕын нахуй, бля. Чуму Бля, атаккын көрө көрө ытыаххын наада, бля. есть таста елка. Это мейте. Бүн төпкүм ханна. Бүн Били еще дип бәпін. Китай что не Карта не. Это было очень близко, ебать. Это было близко. Это было близко. Это было близко. А, хопов здесь. Выходи. О, бля. На гриб выходи. Олар профессионально ханнары хүддилер. Олар батыға адыл. Оп, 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 чекайдыр позиция бар манна. Чё? Көрөбүт. Раз. Сука, блядь. Право келді. Ля ты крыса. Кая? Сая истеди тебе бля. Иник булачы. Тут да буда. Тихаря, тихаря, Кстати. Бля, Тихаря. справа у нас в центре, короче. тихаря нюха надо. На вагоне, бля, заебал. А, Эй, Эмиль, заебал здрасте энергии, бля. тебе. У дерева сидит, ребята. У дерева. У дерева у нас. Что говорит улыбаться? Металл деньги. Ой, ебать. Бу вагонга кихила. Бу вагонга. Ха, бля, ханна бараллы. Алло. Килер. Один мир. Алло. Сибирь бар ба. Баба. Один. Москва. Ну, Оля. Москва. Сибирь ба. Өлөрдүм. Хайдым. Хорош. Хорош. Өссө кимер бар было. Тора, бля. МТ не Мгм. Маска нет. А, бля, Ага, ребятин понял, понял. Сука. Заебал. Бля, ух, плаб, Ох. Тахма. Бакалым. Өлөрдүм. Хорош. Өссө бир таҕыста. Ой, блядь, Блядь, братан, коляс. сорян, блядь, дай ебать, ты ебаный. Э, блядь. Бля, Привет, здорово. бля. Ну, я, я, ты, я, кивар. Супер. Блять, барах О, Сталкер нах. 2, хан. Сработал Я не знаю, не знаю. Сталкер не Блин, вапно. нахуй. Мне сталкер фанатом улем, она, короче. Убил. А, блин, хуй Дым диви нах. Хуй диви нах. Ким баар Граната барахтым, блядь, торга. Там она, она урха. Кто здесь нах? Барак. Көстүбэт Ой, Бихал ытыылыр олорор, миин. бихал. А, бихал. Да? Бихалтан блин. Иккис тестен. Чуть Көрдүм, көрдүм, көрдүм. Ойо! О, блядь. А, мощын кыла олорор бит. Иккилер өтүсү. А, не, духала, кинилер респаларын туктар экен. Защищайся, А, бля. Жесткое да хевно ваше. Звездное да хевно Блядь, ваше. нахуй, блядь. Опа, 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 опа. А, соси, да. Бля, Соси. Так. меня где? О, бля, бу дым олорор бит, сука. Ага, бля. Вот это. Көстөн келле ёбаный. Дробовик тәсті ёбаный. Бу манна дымга вагон иһин. У, Справа, бля. сука. Как так-то, бля? Справа көрөр көрдүм. Эндек барда. Айо, бля. Мин рашлады. Ты вообще край справа. На. Так, еще. Понял. Пышканын хайалар дэлби. У нас на базе, у нас на базе. Да? Да. Э, Не бар. Вообще не страдает. Я снайпер бар. Здание. Хорошо. Иккис тестен. Ким эрэ таҕыста үөһэ кистэскэ, биикиибит. А. Дымҥа. Готов. Бэйэм киибинин Тор. сайды мен быһылаах ол быһыга. Интересно. Топтар. Онтон эрэ қалла. Вагоне тут. Аха. Бля. Вагон үрдүгэр. Один. Онно сыграть, вагон Еп! дальше играть. А, сука, блядь. Нахуй, Справа, ага. Справа. Справа. Блять, такам баралмак. Да, ресурс хайдах комьюнити да. Да? Двух, не, ежедневные миссии. Слева, Он слева тут, у нас база. а, Он тут. О, бля, сливать дал пути. Вот. Ой, какая? Снайпер хайда мин, бля. О, сука, крыса ебаная. Вот, респана. На респе, короче. Или камера атаку, бля, каравать. А На втором этаже снайпер. Блядь, Я, блядь. я пошмат снайпера справа на меня дробовина хайдла, блядь. Пахай. Где зажимай сигму идиота, б. Дезмораль паутер. Убил одного. Сейчас меня жевал. Бадут. Справа виһаннан баран көрөбүт Хайа биркин. Хайа бля. Бэйдин кидин айды. Үһәттен көрөн турган дике. Еба. Хорош. Ай, бля. Башка тоқтау, тоқтау кыра. Аба, бля, мина не тәпсәстим вот, сука. О, бля. На нахуй, бля. Что там еще? Вагон икки ардытыгар баар киһи. На, блядь, мультиубийство нахуй. На нахуй, блядь, сука ебаная. У! Бля, миналар талдарба. Иди, блядь, сю! Ох! А, сука, блядь. Инфа, инфа, инфа. Ханнара снайпер баар эбит нука. Базары тен шустригина атынданы. Үрдүөр баар киһи оннуса. Варспок база хүрен тибдехана көшөп пиздец. Мясо. Муик блоханнык, а так снайпер блохана хайгын. О, сори, сори, сорян. Ой, бля. Бэйм киирэн саай аһастым атта. Ытыма. Ытыма вот. Сука, бля. Ага, бля. Алло, блядь, инфа где, Э, блядь. ё-моё. Отстань, типа-то. Бля, мин... Оо, бля. Эмиэ саҥа дьылбыс саҥа дьылы саҕалаан иһэн подписчикала подпишись и подпишитесь. Жестко, жестко. Спасибо, спасибо, спасибо за поддержку. Спасибо за поздравления. Тебе тоже желаю счастья, успехов в новом году. What? Так, биир хаалла. Стайдылар миин явно. Ама үйүннэр Да? О, патрон! Сэрэн иннэ иннигэр баар биир. О, бля, Справа мева. Справа. Ага, справа хайдылар. Өлөрдүм биир өссө биир баар справа. Хорош. О, патрону бүтэ алла. Бу кэллэ! Так. Өлөрдүм. Еще, еще. Вагон иһинэн бардым. Ой. Так, справа киин айдым. Вагонтан тастым справа. Справа барды машина. На край. Сука, бля. А, хорош. Айда это. Бля, вагон иһин Бля, уоргиһэн уһулар эбиппин кэбис. Эй, бля, төһөм ыдьаарый. Блять. Опа. Опа, дымҥа утара кии баар. А? С пистолетом он работает, дробовик тавит. Көрбүтүм бля атаҕын. Сука. Могу видел, блядь, не убил. Please, shut up, guys, boys, или, блядь, guys, блядь. Опа. Какая? А чё так? Bro, please shut up and say bottle of Айкана. Сори, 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 блядь, сука. Сори, мужик. Бэкэ муктура эбиккин батуо. О, как Блядь. убил-то? А, а, меня снайпер убил, да? Как он убил Ага. меня, если я внутри за... А, нет, не внутри. А, я тебя тебя знаю. Ща, бля. Я пойду пообщаюсь со снайпером. Здравствуйте, пирожки продаешь ты? Ой, Здрасте. Остались. Недолго было у нас общение. Ха, Негативный блях, пацан, давай. походу, сидит снайпер. Ваш персонаж был неактивен после 3 минуты. Блядь, всё, Чё? Никого же нету, алло. А. А? У нас на базе чел. А? Где? А, вообще, А, блядь, самолетик бабы-то. А, дядя Мага. Самолет с Рейгар, короче. Поезд это? А, бля, масса. Его нету. Айо, айо, айо! Зажимай даутер, олор, сайдом, блядь. Бля, мне даже пройти не дали. Это что, выхастик, что ли, блядь? Бля, кабина, кабина, да, А где самолет. все? Блин, ту. Скоростной поезд. Он уже, да? Ага. И Келлер. Хорошо. Я Бири мелоред. көрдүм. Бири Инфа, көрдүм. инфа, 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 бро. Инфа, инфа Верно, нужна, это- инфа. О, сука! Я думал, он перезаряживаться будет, блядь. Еп! Ата, бля. Он меня из пистолета добил. А сука, бля. Вид лама. А я Пошел, бля, таптым был батахта, ё-моё, бля. Дай пройти, блин. Чё? Пам, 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 па, пам. А, зато идут. Заебись. Заебись. А, сука, бля, он роботы нахуй, бля. Ну, у нас слева на базе сидит нахуй, за ключами нахуй. Эй, Виталик. Эшевар, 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 первый этаж. Слева, возле Металл, вагончика. металл, ага. Убил одного. Это Ну, свой ну. меня убил. Пиздец. Я своего бил, меня другой. убил. Айо! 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 Айо, бля. Так, слева защищать. Да тут мана защита У. короче. Периметр где курдук. У, карта. О, бля. Карта, карта, карта. Дай мне оружие, пожалуйста. Мне срочно надо этот, оружие прокачать. Ля ты крыса, бля, иди нахуй. Ва, Вообще, не, алло, вообще, короче. Давай, блядь, сука, блядь. Джак мне. Так. Мин на час калемер хэп. А, Бум-бум-бум-бум. РМК көрдөрө сатыытым. Да. Ё-моё. Да. Бля, вообще им да ё-моё. Бугая ехаһын дьоннор бааллар дуо? Миэхэ миэхэ вообще нулевка нах. Нулевка отдыхает. Маны же гастыбыт да. Да изи гастыбыт. Биир бой барабыт. Оо. Я готов диэн оттай мера. Каракин, Каракин. Влогка туох диэн ааттыыбыный идеята быраҕыҥҥытый? Влогка влог. Влог оҥороору гынабын. Оттон Ютубка влог. Оттон туох туһунан диир буоллаххына, тара оччоҕуна мин маны тахтара стримым кэнин без звук оҥоро иһимэрэ. Кому-то добра, кому-то чего-то. Учетная запись, выход, кидим. Хэп. Бэм аккаунтмар кидим, онно чё? Бэн нигин бардын не? Нигин. Ага, бар, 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 бар. Онно кирен аккаунт ден кирен кирен на Учетная запись, то есть. Ага. Кирен. Нолдан тухтен бар кыши. Алдарам ли Хана же бляска. Аллара Самое, түстүк самое, самое аллара түһэр одно подтверждаю. Соглашай, да, сто А, я соглашаюсь. согласен. Ага, Бу во. галочканы я принимаю согласие деймин да. Бобо, онон Ага, промокод баттадым. тен Слева промокод так. Начать Уже- загрузку текущей версии игры. Ага. А, Эме слева көр, промокоды. промокоды. Ага, Бо-бо-бо. онно. Эти, оны Ой, эти командный, командный пункка бар. Короче, промокодтары барды хуй. Бартын да, Ачана, оны бартын ага, подтвердить ага. деймин, да? Онча күн, короче, премка ламчаны. Копировать, вставить, добавить код. Тухтен О, келді? бля, тугу тугура эптилер меха. Так, 500 копировать, деталей инде курдукта. Тура. вставить. Надеюсь. Ага, так, Абы миха копировать. аҕыс аҕыс күн баар диде. Восемь дней А, тут- премки. О, Ото бля, би бэһэ кан илера күн активация бэһэ туду бля. Мене мене алта күн диэн этэ, мин аҕыс күн буолбут. Ото хайа путя промокод таа путя аска. О, мен онно ол А, хайырбытыгар детали 500, детали 500, премиум 3 дня, премиум 7. Нихуя себе вот так. Көрүй 10 күн был уже. Премкан уже 10 күн бар. Ууу, вообще жестко вот вообще. Что-то, что-то меня начинает эта игра интересовать. Чем-то Да, на, да, да. на Warzone похоже ведь. О, оны Он не сборка лыгын, типа. ага. Онно PUBG Ото көрдүм почти. PUBG майгыннаабат. Да. Создать, тохтан вот, блин, бля, о. Подтверди. Окей, бля, калашым вообще мощным, думаю, ты чё, брат? Пиздец. А, левый тактический модуль. Тохтарым на руку, бу буннугар еще тугу хаятым да. Эти деталь динен тухте. Именно для калаша. Да, да. Деталь тух. Пиздец тух кадр. Тух ежедневные главные кири кирәде. Аны ежедневные миссии мабыта. Аны дохан Ага. часто скажешь. Деталь Магазин я могу увеличить, да? Да, да, Создать. бар Мгм. Барда. Туу бааргынан, короче. На 40 патронов вообще, бля, изи нахуй. Муа, блядь. Так, О, бля. Көрі, бля, калаштым мен. Кончай так, 200, бля. О, оу. М. Можно я, блядь, кончу нахуй? Пиздец. Ну, ну, Бля, я сейчас пизделей давать буду Ну, только так. бы. Калаһынын ара ограничиться барда бар барды пистолетке что тура тура компенсатор куешь мы барды да. Блять, ребята, которые смотрят меня на стриме, если вы когда-то играли в Warzone и вам нихуя не понравилось вот это, блядь, слияние, переходим на Сурвариум. Бля, только так, нахуй, пиздец. Реклама, нахуй, вообще конкретно. Ана тух тухус. Контент эй комьюнити короче хастахус комьюнити олен. Кие кайып. Короче, главное кирен короче. Куттолор ду куттолор да. Ну. Ага. Бля, ты ну Создать. кусундай бит. Ага, кола 2 литра я сделал. Так, ага, так. Бля, лох, сука, калаш мун кара кара кури, бля, чё за соска нахуй, а не калаш, бля. Так, главное киревин, уф, кури, уф, бля, бля, пиздец. Главное Уф, кирен. Кара кара. Главное кидим. Главное Ежедневные задачи, да? Ага, ну короче. Ага. Сыграйте матч в режиме командный бой, Виктор. Ого. Галочкалар. Итлер торан хөп, ачана эйха Ага. тура шумотка берин хэ, прем премка да берин хэ или Ага. гит. О, Убейте миним 5 противников, выстрел в голову за Ага. матч. 5 человек. Изи, бля, изи. Сейчас, бля, я сделаю, нахуй. Аны пиздец. тура минимум минхами минималь туга деталь бер Да? Да. Деталь бер, короче. П, бля, деталька ли Ну, так что беха деталь дохуя, короче. Типа Тарков курдук да будет. Ох, короче, игра от первого лица, га? Он на чем-то похожа на CSGO, он на чем, ну, сборка похожа на Warzone, но типа тут ты эти компоненты, ну, типа эти штуки, которые обвесы, да? Она Получаешь бесплатная. За... И Да, она еще бесплатная, как Warzone, блядь. Короче, обвесы, вот, которые вот делаешь, да, оружие свое улучшаешь, ты берешь за вот эти детали, типа. Это, блядь, заебись нахуй, блядь. Вообще, вообще заебись. Это не та морока, которой, блядь, надо качать коряк до, блядь, десятитысячного уровня, блядь. То есть, чтобы, блядь, получить золото, что ли, нахуй. Блядь, а нахуй я раньше-то подзабыл эту игру. Пошли, короче, давай, я готов. Ай, явно бу. Маҕан кутуттуми. Командный бой. Готово, да. Командный бой, да. Вчера на раз, два, три. Маридок, Раз. кстати, с Новым годом. Два, С три. Новым годом. А чё так больше-то лю? Фугази Дискордун көстөн турар. Да. А, бас, бля. Толку аны. Пять зрителей. Вообще жестко. Нихуя, бля. Начинает быть веселым. Блин, кыра карта игр типа deathmatch игинде. Да. Вон кабын. А, ага. О, блядь, чуть не сказал с днем рождения, дурак. С Новым годом, братишка. С Новым годом. С Новым годом. Э, а, Хая, Мэри Добс, отмена, отбой ей пришел. тоже передашь с Новым годом. Баттатым. Ага. Второй, если хочешь, второй. Давай вообще я тебе дам здесь модерку. Раз, два, Блядь, Тохтотто. Да. Дядя. Второй. А. Раз, два, три. Морда. Вообще, у меня вообще заебатые подписчики, бля. Которые активные вообще. Михамя, у меня тоже заебатые подписчики сами, короче. Поздравляю всех, короче. Мин баллар да фугази Я, эха. А? Мин баллар да. Да, Балда была. Ай, Миха вообще ким да хохт. Чат отдыхает. Меня вообще... Бля, главное не сдавайся, братан. Главное не сдавайся. Это и так не сдаваюсь, но то влог он идет. Постепенно. Вчера хаяра. Просвети-ка. Это бэм стримера, ну, хайхун барбапын, короче, пока тухмун арара химера. И Үйлерин курдук, короче, хаалар арыҥна. Ну, тема я. А, типа... Лондон. Бля, я коряк не поставил. Здесь коряк же лучший был. Сука. Я эту карту помню. Ебать, Лондон, ебать. Так и так можно играть, короче. Потом она жестко снайпер дырбала битта. Балдар. За тентами олар була бля. За тентом он найти. А, Б, Да, А, вот там Б. и команда идет потому. Нихуя себе. Мин эмиэ ровно ровно онно хараарыгым туппун. Вам повезло. Вам... Эй, Ай. Ебать, отдачи нету нахуй. Вообще, бля, пизделей буду давать только. Бля, автомат ылбакка, ё-моё, чапох. Это лылар, это лылар, урапта. За окнами коровин тохта хоп было, ким да хоп было. Второй этаж вот этого большого дома. Барата, барата, барата. Минус один. У меня такая же хуйня. Подвал, вард. О, бля, подвал, да нихуя себе, крыса, бля. Подвал имеет стратегически важный Уолтер. Подвал. Подвал там ба... Бундика. А, респаутер кирен походу. Подвалтан. О, крыса! Крыса бар, крыса. О, слева. Эти, Базовый. вот, эти подвалтан тахып Поэтому подвал имеет туха надо. Снайпер, Под- снайпер, снайпер. Попробуй убить сейчас. А, похую. Кто там, кто там? Убил, убил, убил. Хорош. О, бар, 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 снайпер бар. Убил снайпер. Мне конюк да сука. Бля, вообще заебатый. Бери подвалга бар, если что. Ага. Кидим подвал. Тастым подвалтан. А, блядь. Motherfucker. Так, над нами варди. Мөрө. Так, түрік түктөр бардым подвалга я тахын көрөм. А, блядь. Бля, блядь, сука, ебаный. Эх, крысалы бар думаю, короче. О, сука. О, бля. Радар. О, бля. У, хаяртым это, блядь. Рефлекс, блядь, блядь. Нече, блядь. Какой-то хардамит. Я слышу, кто-то стреляет. БМ Так. ким Конечно, брат. Ага. Слева чисто. Так. Вихати ломан дел. Второй этаж бара въехал. Да, блядь. У! Хайда. Хайдам. Хорош. Красава. А, бля. Есть! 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 на. Блин. Под... Подвал видно. Воу, А снайпер. Подвал дай и воры. Ёбаный в рот. Второй, второй А? этаж чел есть. Паскаль, блядь, да? Одна. Или один. Хорош. Ха бу бики хараламан турар бат. О! Ой, это чё? У, бля. Мейнстрим. Әс! Это Он меня перебил. Ха, вот. Я Там, секунду да. дряну. Крыса дьоннор баалар эбит, а? Здесь. Я тебя понял. Минус один. Минус еще один, перезаряжусь, еще два будет сейчас. О, блядь, садил-то, блин. Блять, лучше надо было хилиться, сука. О, хорош. Уоллеттер ППш, с ППшками ходят, чтобы отдать. Ага. Я сейчас умру. Уф. Живу. Нагнаска. Ты на. О, бля. Мейнстрим. А, сука, бля. Кем ты делать? Ебана, Минус бля. один. Ага. Мгм. Мгм. Минус Бар это. Бля. еще один. Бля, мин. Второй этаж чистый. Хочу, хочу бомбы этаж потыел. Кимера юринер, икки Арон, штат бля. Өлөрдүм. Аба, Тимир. меня убили. Туох Патроны металл, сука. Ики килл Туох. кэлбиттэр. Кеваларой. Бар это? О, блин. Б, ну он скопом меня убил, ты чел. Хуя себе, блядь. Бар-бар. Хайда вот блядь. Подвал гала. Мимо, мимо, мимо. Кракен Аскина. Во. Ок, биир свит кэллэ. Мен стрит кэллэ. Ити На подвалга парнёр, да да? лагат туда бүддьэс баата. Да, да. Кистес ким доҕой. А, Б, батурун металлу. Сука. О, сука, хули я перезарядился, у меня 40 патронов уже, блядь. А, сука, блядь. Мен стрит, блядь. Тут Ханна бар алдым. подвалга киирэн киши. Икки себя. аллар. Айо, хайа, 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 хайа. Крыса олорор. Ась! Что это вот, Лю? А, ля ты крыса. Я тебя понял, бля. Я тебя все равно добью, нахуй. Я тебя понял, братан. Братан. Готов. Ты зря выстрелил, валь. Шашлык готов. С правой стороны снайпер бар, если что. Ох, бля, саха ньоҕой нах. Ньоҕойдоһон туран мэ салыһыйаамна. Эһэ. Жестко завалил, блядь, нас. Бар это нах. Снайпер в правом углу убрано. Хайа. Так, мишка. Хе-хе. О, их там двое еще, кстати. Я же... А, сука, не успел даже прицелиться. Убил? Блядь. Блядь, ёбаный, сука, блядь. Хуя, бля, барет ваншотный ёбаный. Бата да. Көрө бля. А пойми, видаешь, бата ёбаный. Партанатор, сука. Да, бля, губу сука, я почему я его не слышу, блядь? Ну, рак поэтому забыл, Баба. А, сука, барба-то, блядь. Онно же вроде. А, блин. Остался, бля. Я жестко... Блин, А, там блин. тух. А, хорош. На втором этаже аккуратно. Нашего двоих, двое типа, короче, убили. Калями. Он нужен. Ой, бля, снайпер, сука, сидит. Какой же? А, сука, блядь, меня говорит. Ебаный, нахуй. Да. Се, бля. А, блядь. Ну, ох. Ёб вашу мать. Так, хорошо, я тогда попробую с той стороны зайти. С этой стороны. Ась! Ля ты крыс... А, Хуй ты бежишь? Снайпера слышу. Дымынан через хайдах көрөр, алло. Снайпер перебежал направо. Не понял. А, блядь. Ну, снайпера. Ваншот. Террористы киллер на. Эти подвал, да, ребят? Подвалтан таҕыстым. Кинилэр респалар идет. О, бэйэтин бэйэтин киирдэ бэйэ Уу, блядь, сука! Э, харасын не таққарай баты, тилдер сире битти. Респа, короче. Здание на этажах есть. Сука, блядь. Мистер осторожность болмушum. We have alır да. Ана алыр. Хами тух. Ана алыр мәсе. На нахуй не барбадай. Пиздуй нахуй. Подвал, да? Bakın. Подвал kimde o? Убил. Ой! Бля, сзади снайпер подошел. Сука. А, вот, кракен. Блять, меня на ёбаный. О, да. Снайпер, иди. Справа. Справа, ал радио кине, өлөрдүм. Өлөрдүм. Мин үәжер киинелердим. Блять, подъем, подъем чекают, двое. О, блядь, тоже киһи. Бабай. Там бабай. Бля, бара. Мен стрит алара өтө биэҕэ. Кстати, Подвалга. право. Право олорор. Один, блядь. О, бля. Эх. Справа дальняя Габикива. Sorry, sorry, sorry. О, сука, манна же тратим. О, сука. Угу. Блять, быгара пахана манан. А я, Там блядь, сзади меня убил, чел. Да не ты, блядь. Камера харап хайп. Хана снайпер. С правой стороны бар. О, Под домом, да. О, бүттү. Хотурдут. Да? Мгм. Бля. Так, он и oldu. О. Так. Уничтожено противников. Помощь союзникам. За действия в бою. он, За награду в бою. А вот острый генлер. Бонус экипировки. Бонус нашивок. И это, бонус отряда. Бонус премиума. Так. Оны баратын бердилер. 431 было у меня. Тугун, блин, Новый год тенingде. А, Блядь. Охуя это не рейки мату. достигли нового Уол уровня. бэккэ Я иһитэн иһэр 11 эбиппин. левел. Ау, полюбак иккитинчи, эй, иккитинчи 500 гыммаппын. Полюбак. Мин мин баһшы гыммап. Миэнэ сүүс бүөн эттэрэ. Айфол ашын. Ол тугур. Димма. Да. Какие оружия еще можно купить штурмовые? У меня только калаш вот, бля. ПП лыхана пистолет, пулемет или булана тух лыхана. Так, эти тух магазин кераммата. Ага. Она группировкалар көрөн. Снайперские винтовки там. Ол группировкалар хайнырхына. Она бесконечная, бесконечная демисер попробую. Уровень бесконечный, фракциями бесконечный один. Она будет тухта, пистолет, пистолет, пулемет. Оо, Снайперские оо, карабины. оо. Ол Хуя себе. Коран, ол на тардыган буланы. Тухна. МХК. Бля, бу шибай Москва, ё-моё. Жетондрах СВ, Бу СВ, МК бар өтчү. СВ тоҕон үс, тоҕон ас диэн снайперская винтовка ваншотная эме. Отон более-менее бронялаах винтовка. А так булана тух бу карабин эмэ үчүгэй дигинэн ырахтан хайа Так, төрдөн бес, төрдөн төрт, төрдөн биир. Чакмалар автоматтартан булана тух имбовой. Бараҕыт сахсыы. Калаш ү, уонна булана. Так. Бач уже алта час был. Түргэнний бля время. А, батта да. Уже да? Самый тупой пистолет это это дотер. АПС. Глок, короче. Тух. Арабский вариант. Автоматический пистолет Скечкина. О! Нихуя. Маны лавым раз. Так, теперь штаны надо. Штаны. Штаны. А вот утуктатыт-то. Да, баси. Кортоска. Да? Күн хаан. Очо мин салатик куттан кэлем эпте. Айккада. Хайы Ату бәпет тугун абыты. Баргыта. Мин бармын бу. Мин явный бу. Өссө бараута. Өссө барыахпыт. Барабыт. Барабыт. Да блин кэлем чэ. Уон алта быраһыан. Аҕыс быраһыан. Уон алта быраһыан. Оо, one бара. One. Аҕыс. One, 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 one. Э, бу көстөөдү барабыт уон алта. А, мы еще говно купили, короче, да? Так, подтвердить. Итого мин 400. Окей. Маны барай. Күн. Инвентарь. Пистолет. Качай там говорю, видишь, страшно, вашим. Письме. Индина. Детали мухалало. Это главное. Да. Бля. Тобук да. Тобук эбит. Абы бу маннык 16 тыһыынча что ли? Миэхэ биэрбиттэрэ 16 тыһыынча что ли, нихуя. Ылан атылаайыхпын хөппөттөҕүнэ. Ингинна. Мастерская. Миэхэ калаш баар. Там мен кэлиэҕим. М. А? Барбыт. Хайа хайатыгар. Өзэ. Готов таргыта. Ох, ким кэлэлик, Кракен кэлэлик. Блин, Кракен бар ме? Блин кэлиэҕэ диэт. А, блин кэлиэм диэт. Ас баргына? Баарбын ээ. Оо. Оо. Уол дьэ уол уол дьэ чөй буолан эрэр. Аха. Хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи. Хи-хи. Хи. Дьэ иһим тотон эрэр. Иин дииммин. Так, маны маны эмиэ таҥыннара иһэбин. Так, олоруохтаар. Так, манна буоллаҕына төрдүн тоҕус, төрдүн алта. Этого нам не надо. Этого нам не надо. Хайа? Туох буолла? Хайа? Ой, дьэ. Бля, бу уолу этибит. Гастуты Ага. Ким бары? Чё Раз, два, три. Блядь, сука ебаный. Поиск завершен уже веха. А, бля. Восток. Выходим, да? Опа. Мин таҕыстым оччоҕуна. Покинуть матч. Уонна сразу готов. Ебать, түөрт мүнүүтэ, ё-моё. Пизда нахуй. Мин анньыырайппын. Түөрт мүнүүтэ отдыхай Гашан диэтилэр. Пиздец. Оп, мин эмиэ штрафтаным үс тыһыынча. Үс тыһыынчаҕа да иэнэ. Үс эрэ тыһыынча. Миэнэ миэнэ түөрт мүнүүтэ, бля вообще. Дьаһал нах. Ити компенсация бастакыгар аҕыйахха штрафтаммытыммыт. Дьаа Так, миэхэ маска надо. Масочка. Тоҕо маска? Башкабар надо. Сурва интеллигентный чё? Блин, кальям диэбитий. Эй, бля. О, о, о. Чё, одеть можно, что ли? А где этот? А, вот. Түөрт мүнүүтэ Түөрт мүнүүтэ банзай вообще. Ошо мин тохтуурдум. Короче. Барба. Перекур. Быылба, перекурда. Бля, төлөпүөммүн иди баран вебка, вебка это диэбит Чего? Халтубдан. А, с этим смаш. А, понял, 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 понял. Бу журталары хайдах хомуйалларый? Ну, не Не готов понял. была бы таким. Кэлэ Ой, түөрт мүнүүтэ Ох. штрафтан Все, тоҕутан кэлиэхэ. Икки мүнүүтэ, ё-моё. Кэлин кэлин. Пиздец. Бэс бэс мүнүүт бэс мүнүүт буолан кэлим. А, уончука да мүнүүтэ буолар. Иэнтиин да. Да. Да мин улучшайдыхпын хэптэ. Шайдин. Деталь бам бам. Отдача от бедра. Угу. Онон маны хайдаххана бесплатно. Мин ежедневные задания оҥорбуппар хүрбэ биэс деталь биэрдилэр. Миэхэ туох биэрбитэ? Карта биэрбит. Улучшить. О, бля. Перчаточки, диэ, перчаточки. Перчаточки 39. Ээ, мин 37-лээх кэтэһэн доччоҕуна маныллахпына нормально. Да. Вы получите модули и победа в ПВП тугара тугара. Хайа? Мин деталим оксана ханна баралар бля. Ноль була бутти. Оо. Оо. Баһыйа муж буолан эрэрин бат. Нихуя себе. Так, урон, штурмовая винтовка, бронебойка, урон 25, скорострельность 300, эффективная дальность около Бля, 50 рюкзак того метров, кобзар. Магазин 40 патронов. Кровотечение 8... В смысле шанс кровотечения 8%? Ол атахаддал. Бэм ханым барар, что ли, меня? Ага. Раненый буоллахан. Устанавливающая сила 30%, пробитие материалов, критическое замедление 4%, время прицеливания 0,35 секунд. Нихуя себе вечность под бля. Перезарядка 4 секунды. Я, бля, быстрее блядь, стареть буду. Бля, пиздец, умсырбытым до хрена дьэ. Уу. Уу. Хайа, бэлэмҥит да? Ух ты. Пока ох. Эй, ёлка, отоҕун бүппүн бат. Тьфу, блин. Атыырбар тиийэбин бачча Миэхэ оччоҕуна Ага, оннук курдук надо эбит. На штаны на штаны маннык этэбин. Мгм. Рюкзагым Ол таҥас хаалар. көрүн олорбутта. Таҥас көрүн олоробун аһы. Тэ. Тахтараччаҕына миэхэ тугум тиийбэтий? На Таҥас перчатки. туохха влияет дири да? Защита. Защита да? Ага. 38. Бля, күлүү гына Башым Отут. бу него Уровень ханна көрөбүнүй да? Уровень тебе бля, аатыҥ анныгар. Вот. Уровень... А, ол баар эбит. 11 тиэн эбит. Кими эһиэнэ хан хаасый да? Вот меня хебили иккис уровень этэ да. Кимде ханна? Таласпын улучшайдан бараммын сразу 11 буолабын. Дьара. Дьара. Багаты отыр. Явный бу. Готов баттана. Готов баттаатым. Бля, бу бачаан хаһан бүтэҕин дии ёбаный эрэһиҥкэ Раз, два. Бэлэмҥит да? Эй, явный. Хаҥаттан. Раз, два, три. Барда. Буортулаатыбыт эрэйин да. А, нормально. Эй, Хаддара хам кори лобика киим. Була ота. Була. Урутня, да? Ага, командный бой. Да, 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 да. Кому-то будет больно. Эхо. О, эхо. Да, да. Ау, понятно. Понял, принял. Бейте как можно больше противников. Так, Коробич. Так. Давай, против нас бытты. Ага. ББ инда. ГГ. ББ. Кому-то ГГ. Так, мин инээн бардахпына. Мазафако. Кара, этиңер гана маргы Тахта. Дробашта бардым. Понял, принял. Инин. Так, ханнык эрэ дьиэни захваттыхха надо. Ага, я понял, где они. Ага. Он сейчас думает, что прут на церковь. Ой, а, блин, ты думнаем еще. Думнем, лята. Прикрой, я наверх полезу. Опа. Опа, дум. Чё? Не, не залезу. Получается. А, я тебя понял. По мне работают. Да ладно, бля. Церковь, церковь. Ой, блядь. Ой, Аба, бля, кими бу? Ленивый стрелок день. Очень Хар. ленивый стрелок. Бля. На чили один, да? Тухтан один. Ку-ку. Игорь Донил раундда деп тұр. Да, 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 да. Ол бачаңғырлы мен кетті бітті. Здорово, братишка, яряк, здорово, здорово. А то Семейный- Фугазизм, он не ударил не индири. Один на церковь пошел. Больно, да? Больно, да? Пиздец больно, да? Не, нихуя не больно. Эй, не. Понял тебя, понял, понял. Айо! Мини-мигры. Выходи, выходи. Эй, эй. Выходи, да? Ой, понял, принял. Где ты, уебок, стреляешь? Эй, выходи. Ебать ты меня палишь. А-а-а. Ай, да ладно. Я тут, братец, выходи. Больно, да. Хе-хе. Не попал. Нихуя. На, парни типа. Я хаме саңа жылынан саха стример стример стримердері бар екен. Бадым көрө олоргун дейт. Абай ол. Бу, Да ладно, бала, а я не верил. Кем не дери? Противник, центр, дебата. Ой! О, Ага. Ага, Ага. А, крыса. А, чё ты крысишь? Эй. Эй, А, сука, бля. чё ты там стрим снайперишь? Эй, да. Я иду по твою душу, блин. А тут Духа, духа душ. Церковь наша, да? О, а черт его знает, я на нее не хожу. Походу, да. Айо, блядь. Ана атын кийс айтты өттүм. Яны Кракен. С наступившим, кстати. По московскому времени только что Новый год, да, состоялся. По омскому времени тоже. Тохтигин? Ну и У нас рот его уже ебать, блядь, че не праздник? Хотел бы охуенно нажраться, блядь, сделал бы сам. Мне вообще уже 4 часа. Ей. Там в остановке сидел, кстати, чувак, если что. Да ну нафиг, я его проморгал. Он даже Мне по два мне раза чуть не разомашил. стрелял. Я бегал, прыгал, типа, ой, ой, Колька, ой, колется, ой, больно. А Потом заметил. Около сарайчика. Сиганул. Сразу сайт Ура, +1 килл. -1. Блять, прошивай сарай. Как же Откуда? меня бесит этот... он, короче, около своего спауна сидит с правой стороны. С наступившим. Не вижу ничего. Он за кустиком. Братцы, можно, с пушки мор- стреляю. братцы, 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 можно потише, О, пожалуйста? Ничего себе, кстати, первым выстрелом попал. Прости. Остальные 11 патронов ушли в молоко. Я А, на извини, ты просил потише, да? Молчать? Без Да. инфы. Убил, бля. Не, он просто потише. Инфу, инфу тоже можно. Үйеме держит. Они к тебе идут. Свою Их двое. нашел. Да, я вижу. Красивый вот. А уже один. А, ну, смотри. Это хорошо. Так, топчик-то, топчик-то. Эй, мисы. Церквушка, церквушка вроде наша. Да, в принципе, все хорошо. Ванька отлично. Фугас меня бесит. Он просто на базу подбегает и бля. начинает всех рубасить. Ну, и убей его. Где человек у Ой. нашей базы? Ну, пытаюсь Я такой Шила. простой. вообще. Тебя не слышно, коленчик. Бля, батареям бүтэн эрэр. Ё-моё. Кто об этом? Ой, о, бля, Наушник кene. сука. Абас. Наушнигым кene бүтэннэр. О, вот. Мгм. Я так люблю стрелять в предметы, похожие на людей. А башки тебе, бля. Анары, бля. Минус один. Они даже бликуют. Нихуя себе. Ну, Это некрасиво. Это похоже на оптику. Вообще на минималках играем, мне тоже красиво. К тебе бежит один прям прямиком. Эй, а Не вот вижу. Одного снайпера убил. А он потому Он, что еще не он, он убил, закончился, а все его окей. Понял, Да. понял. убил. Я Я ж снайпера тебя- вольнул. Я ж тебя в покое не оставлю. Один на церковь побежал. Ебать. На церковь. Я Поглядим. тебя вижу. Один ко мне Я еще тебя бежит. вижу, брат. Буду встречать. Аватар. Это, У меня наверное, в упоре. фугас. У меня в упоре. А, закончился тоже. Заебуяннар, ё-моё. Не Откуда? перестрелял он меня. Быстро А, да я уже убил, но Я на там шару очень решил быстро было. кнопку влево нажать, нажал кнопку влево, у меня А, прямо нет? О, трассер май пролетел goodness. перед лицом. Почему все пули трассирующие? Мгм. У тебя там есть противник, Подумал-то. где-то рядом Да. с собой. Ты там особо этот, зашкирься как-то и наблюдай. Нет. Скажи этот, ребят, мы стрелять не хотим, мы так наблюдаем. Бля, пиздец, чубанан Эй, команда. бал, ха. Хаңара Аллахтарай, блядь. Хаңаралларын эрэ билэ дьоннор заеба. Эди, бля, хаңа жыл болбут Минус не вообще. нахуй. В голову это. Бать мешают, нахуй. Это раздражает. А? Сегодня Что за стрим, тишина? ребята. Что за тишина? Что, боитесь, что ли, бля? Что такое, бля? Вот так, блядь, слева и справа, нахуй, блядь. Церковь захватите, ну чё, нахуй. Фугас кулаҕа разыларыйбыт. Помощь, помощь, на помощь, бля. Канор, бля. Где, нахуй? На каналах, на? На каналах Игло- остается на кого на каналах. нахуй. Опа. Я умираю, а я мне больно, наверное. Паська. Ой. А можешь, граната лёгкая. Нихуя. Э. Хантан билбидинялар, ё-моё. Братан, спасибо, с наступившим Новым годом, братан. Бля, лучший, лучший, спасибо, спасибо. Бугази битрейтин кайда Өйдү? Тихо, тихо, женщина, пожалуйста. Ой, день 23, ой, блядь, 8 марта. бля. Женщина, молчать, у меня даже день рождения 23 февраля, так что возьми пищи. Ой. Ха-ха, это он меня убил. Ты уходишь в бан, понял меня? Шаболда. На словах лев Алло. А, заткнись, ребята. А, Это я. не, я Заткнись, понял. заткнись, А, пожалуйста. я понял. Заткнись, раунд пожалуйста, В блядь. жизни. Спасибо, бро, спасибо. Спасибо, спасибо. Спасибо. Бля, ханна батыр түһэ алды, бля. Наһаа үчүгэйдик. Кук-кук-кук-кук. Не перестрелял. Хаалбыт, бля. Иу. Мне послышалось или тебя ебут? А, ну я понял, что тебя ебут. Ой, Играем, ребят, ребят. тут... Тактичная шаболда, блядь. Сука, бля. Бля! Мгм. А чё там Көрү, бля, шквал эйтен айх тураны деп өтірі. Не знаю. Сука, бля. Не знаю. Ай, бля. А! Фугази, утары. Утары, ага. Сука, бля. А, слева меня, бля. А, чума, быстрее да. С пистолета меня ебнул. Гулялка. Шабол, заткни ебало. Заткнитесь, заткнись, блядь, шалав нахуй, блядь. Заткнись, блядь. Опа, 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 чел пробежал. Громкость голосового чата диэн арарайх. Нахуй, блядь. Мин араран баран оонньуулларым. Кому это, блядь, сука, него? Играй нормально, блядь, шалав нахуй, блядь, заткнись нахуй. Ой, блядь. бля. Бля. Бэйэм киһибин ытастым быһыылаах. Пошел нахуй, Ой, сука, не ебаный. пизди, шаболда. Глаза морозит, ну да. Замутить можно, да, как? Бля, красавчик нахуй, блядь. Нихуя не играешь, блядь, пиздишь, блядь. Весь Громкость голосового чата диэн арарай. М? Сука ты, блядь, ебаная, блядь. Да, заебись, да? Ты, блядь, пидор, нихуя не играешь, блядь, не умеешь, блядь. Сам, блядь, проникаешь, блядь. Плачешь, блядь, сука ебаная. Да где, блядь? Сидит, блядь. Угу. А, сейчас, подождите. Ай, блядь. Так. Так, полюбок потугу, конечно. Ебантяй, блядь. Мгм. Вау, заебись нахуй. Спасибо тебе, проебали нахуй, блядь. Сука, и ты ебаная, блядь. Пидораска, блядь. Дырявая нахуй, блядь. Шалава нахуй, блядь. Я тебя запомнил, друг. Ебой. О, карта, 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 карта. карта. А нет. Окси, Не-не-не-не-не. ты же не в комнату ловит меня. Мне нужно ту бутарата. Э. Э. Зачем мне серебро? Алло. Онтон бу ежедневнайдары хайдах обновигнабыный хаатан кыйымна. Бэйэтэ обнови. Сука. Э, Атын сука. киһиэхэ хайыр. А. Куртинын көрүй. Крути гынным оттон туох биэрдэ? Харчы биэрдэ. Серебро биэрдэ короче. Сереброттан ураты тугу да биэрбэт дии Ну, Золото биэрдэҕин үөрүөм этэ. Бля, ебанько, блядь, заебал, короче. Бил сразу голосовойларын башарара. Ну, Нахуй. То, блядь. Ну, хайыхы надо, короче. Хаанна, короче. Сынньанныннар, лучше, лучше бэйэм спокойно олорон. Хоп-хоп, тихаря молча. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Кто, где, когда. Владон. Владон. Владон и Карио с Новым годом. Пиздюк. У них, короче, пиздюки, короче. Пукан сгорел, да? Э, Я спокоен. короче. На чили, на расслабоне, да? А, ну. О, биһиэхэ, блядь, это рэпер, блядь, тур, блядь, хуесос бар, короче. Много болтает теперь. Ну. Эйгинеме махтал, махтал. Да. Булун, И Да ладно, давай я в зайду. Жесткий ха-ха-ха-ха-ха. Это жесткий будет, бля. Один на один өлөрүнү, бля. Пиздюк. Блядь, туха, тухтар микте бала кеше. Пиздиска нахана кеше. Пиздиска гнрг эме тух. Скилл надо, и не знаю, нет. Короче, Ага, не лорора. Бар бар. Бар бар. Ол Потоборботкин бар. Потоборботкин. Аны ыйыталлар. 200, ой, 200, бля, 25 лайков, нахуй. Нихуя ты набираешь. Меня за сколько часов? За 3 часа, за 4 часа 11 лайков, пиздец. Я ее рот ебал. Что бы это? Каждый день с легкой, легким пивом надо было, чтобы уверенно он, чтобы чату интересно было смотреть. Ана аны кырдыга мен мен такой Антон наха эле билля уже чувствуйдан бардахтарын уже нахуй надо деп курдук болал. О, хим бли чатка интересно было. Кайыри. Аа. Блядь, дура секреты всем кайын. А то тут туалеттырын да хуя болуун хөп. Аны спалиинехтерин хөп. Ну, это типа табакты да була хронук бітті. Аа. Здесь табакты онна, бля, таба кас онню бүтте во время поиска табакты барабын, бля. А там тух каждый часа табакты уровня. Каждый часто. Бир час болла табакты уровня. Фотоборботкин, Яриктан привет. Хая хайыты? Бараутыся. Отчоғыны. Вообще похуй мне на изи пойти. Ити, карталар билихана да битти. Үшелік билихана да. Түбәһәрен билихана да бит. Или так, о, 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 ага. 20 уровеньге дейді заебись было. Он уже хаган талыхын сап болду. Мен уже талыхын хеп тиһабын. Это үс оннюга талан. Оннюга талан. Ага, ага. Да, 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 оннюга талан. Типа өллүм, онна оружиемын лырдыйхпын хеп, типа. Чё шить? Биле Из-за тух из-за Премкаттан. Премкаттан. Миэхэ эмиэ били премкам уһуоҕардаҕына биир эрэ саанан оонньуур этим. Онтон премкам баар кэл баар буолбутун кэннэ уже иккини спокойно үһү. Инник гынар эбит аа. Онтон премката суох буоллаххына хайыыр короче. 200 200 тыһыынчаны көрдүүр короче. 200 тыһыынча быһалата. Баһаалыста. На раз, два, три, да. М. Вчера? Вчера. Раз, два, три. Вектор да? Була да? Ага. А, бля, падут на. Вектор да хина. Вектор. Лаборатория Вектор, командный бой. А, биһиэхэ баар да Шутка. Ванька онно баара эбиккин. А, утарылабыте. Аа, оннук Кракен там же. Эйиэхэ эмиэ баар эбит. Ебать, мин бу картаны вообще Тахтара. Кракен того тудана Индия Бана Мин ханах барабын. стриминг элбэхтик буолан ханан кэлбин мин бардым билэ буохтан А? Ой, ебать, өллүм. База утыр кэллэр бики. Бля. А, бля, Егора. А, а мем улалыбыт, да? Эн эмиэ өллүҥ да? Оннук, ага, оннук. Нихуя. Нихуя я успел. А. Ауф есть, да? Ха! Үө олорор вообще даҕаны, нихуя себе. Я тебя понял, братан. Бля, автомат был потом, сука. Не успел. Я тебя понял, братан. Ась, бүтэрэ да. Да. Стену курдурта что ли? Э, бля, инньэ саҕана олорбуккун дии. Ону мин, ону мин, ону мин маннык гынабын оччоҕуна эптэ. Мин манна табаарыһым баар, хаппын эппэппин ону. Иһи. Иһи. Эһи. Эш, что ли? А, абы күөмэйим хайда булала. Бля. Сука. Э. Матрица, матрица, бля, секелин битариман. Күөмэ хайдар уол. Бля. Туоххатай. Будущее диэбит курдук качаалан баран. Ой, ебать! Камана. Илибина. Эй! Ух, сука. Ух, сучка. Ты сучка. Оччо автоматынан кисэбит. Автоматынан кисихин баран оччо. Автоматынан кисэбит оччо. Ча, ча, оччо никнан ча. Я тебя понял. Я тебя понял. Я тебя понял. Я тебя запомнил. Анным дите. Ой! Сорян, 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 брат. Бля, бэм кими тасть. По рефлексе. Э, заебал, меня. Сука, в третий раз так не прокатит, блядь. А! Базабытыгар вообще саһан олороллор айпаттыылар. Билэр. Нихуя себе, бля, бля. Ой, бля, заена. Блядь, күн оонньуумаары гынным. Эй. Hıç! Ай, ай, оонньоон эттим, оонньоон эттим. Ой, оонньоон эттим. Оонньоон эттим дуу, братан. Ага, ага, о, о! Ага. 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 Ага, бля. Хыть, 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 хыть. Соси гранату. Хыть, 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 хыть. Попаду, не попаду. Дьоннор тугура Бля, пубга отдыхает, куда гонюларов, вообще похуй. О, сука, куда лот? Эй! Эй! Крокелин! Эй! Чё, бля? Ничего себе! Ничего себе! Ничего себе! Я могу да как-то его обойти? Например, как-то вот так, э? Вон на? Да. Ой! Эй, пошел, блядь, опять мина, сука. Так, тихо, молча, тихо, молча. Спокойно. Закидаем туда гранату. Нихуя себе. Counter-Strike отдыхает нах. Снайпер Калаю. Ну. Эс! Ты чё, бра? Бля, если... Иди на глаз не дал мне пиздюлей. Бля, мин турар. Бля, дым диhan дым бар. День Победы! Тихо, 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 тихо. Все. Выходи, выходи. Ой, ча. Оджи, оджи. Джа. Блядь, шквал нахуй, блядь. У, у, у! Это как? Это он как? Ты, блядь, опять. Заебал эти, бля. Не, не, ребята, не, не. О, бля. Как будто у меня меня лол шпи было, блядь. Гранаталах киириэҕин билигин акаа. А, сука, хараҥаҕа олорор онно Заебал. Так, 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 так. Так, не ругайтесь, блядь. Ты чё, был? Меня свой был. А, это опять тот, тот долбоёб-то. Гандон штопанный, ты опять здесь, что ли, блядь? Бар это нахуй. Еба. А, Б. Ебать. Что за Дейс отдыхает нахуй? Ага. Эй, бля, манан киирим диэн аатым бутакары. Иди нахуй. О, сука, олорор баттыми, бля. Убийство своих, штраф, сох, да, да, наверное, есть. Уол кайда хадьарбат. Теперь он слева, блядь. О, ого, я двоих убил, что ли, получается? А, Тоқ меха союзниктарым аттара көстүбэттери. Мне это не понял. Блядь, нихуя себе, бля. Сука! Опять сидит, бля. Это его убили. Чуму, бля. Пошел. Б- в Конкретно смысле? хочу бить. А, Мукаш. Ты мой ебаный. Да, я заебал тут из-за одного чувака, блядь, умираю уже. О, сюда нахуй. Так тебе... Заткнись. Что ты, дезморалить или играть собираешься? Выиграть или... Что, блядь? Что за, за задание у тебя, ебаное задание, блядь, нахуй? Пошел нахуй, блядь, сука, нахуй. Фугазя это воедер. Играй, нахуй, блядь. Играй нормально, блядь. Заткнись и играй, блядь, сука. Эй, Шаболда, иди Симс играй лучше, блядь. Хуя себе, блядь. О, бля. Охуевший батошева, да? Сидим нахуй, играем нахуй. Тишина. Заткнись, блядь. Понял? С Новым годом, ребят. Блять, напугал, сука. Чё у тебя настроение такое? Ебать ханнара хаамалларына. Нахуй быгалаабат не Пошёл нахуй, блядь, сука. Кэлэр бу кэлиэхтэрэ Ебать мясо буола турар, ёп, ёп. Угу, угу. С Новым годом. Ты, блядь. Я застрял? Е, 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 е. А? Атын дьоннор кини энник оҥтор кини бу эй бля оҥтор була это миэхэ. А? Кини бу нет. Мин башы голосовойбун башар араһын баажы. Достигли 12 уровня. Гора улучшай данги. Стрелковое. Умение было. Ой, быстрота. Текущее значение. Ап, инвентарьга туох кэлбитий? Туох баарый? Оо. Время А, нахуя, бля. Нахуй надо. Ой. Хаю, тугу дальше не мана не дальше. Туох паркта Дези урхан бар баа Ким? Хаддар баа. Это как-то уже надоела эта игра. По идее. Ну то мана нюр было хата онюха. Базара ноль. Шанк бары. Туох бары Super People бар. Дейзи бар. Шандык бары. Ким яха шандык бары. Дези Дези у него тохоно өссө бир сутканы быһалар ухана. Еба. Алты час болот, да? Дези у него тохоно, блин. Это час Воль- Уже это час было. Че уже утро. Уже он бир час надо. Это типа Дейзи так вот на, короче, за 3 часа нихуя не успеем. Опа. Туох баарый, короче, Steam, да? Если чё, я без денег. О, бесплатный драйвер. А, бесплатный дороги. Туох баар. Крысет, крыседы. Да. Тут Fallout 76-тен хайдах тен отыр. Ролл бесплатный, да? Знаете. А, я хочу, хочу. Сорян. Мне лишь бы бесплатные были. Миэхэ алтон такой бар. А, Б хоррор. Миэхэ биир хоррор бар. Но пиздец дикая они. Ё-моё, бесплатный ол гынан бар. Аны хоҕото оонньуубун. А? Halo бар. Индин. Нахрен Бесплатный. Ким это? Dead Stranding ким деген көчө. М? Соло, короче. Соло. Атмосферный оонньуу. Э, хоррор тугу оонньоо? Тугу этэй? Ау. Hellseed диэн оонньоо. Hellseed диэн оонньоон көр. Бля, онно по-любому хаахтыылаах, бля, бүтэһигэр явно хаах, бүтэһин диэки явно хаахтыылаах. Робота. Аббас көрдү. Тугу бүкүсэ Dead Stranded көпкү тугу трей кими Аа, ким баар? Туох баар? Эмиэ выживалка эйиэхэ баар. Бугайжига явно баар. Stay out диэн баар. Stay out диэн баар. Мин дьиннэх выживалка этим да. Мен ханык баран. Аха. Раст бар, Раст бар деп. Forest бар. Forest бастыкыда. А то кэтэһэ дьыл. Аа. Stay, stay out бүтэһигин оонньуу дьүүр эбиккинэ. Бар. Көстөҕө. Stay out, stay out. Аха. А так туох бар? Green Hill бар. Daisy бар. Green Hill да. Нах даже знакомый баню. Green Hill. Green Hill, Green Hill. Михавар это тут Тавхтан кэлим кышы. Татавахта. Охури. Green Hill, Green Hill, Green Hill, Green Hill, Green Hill, Green Hill. А, Михавар это Green Hill. Нихуя себе. Ас, не бартын ас, ас путте. Это онлайн меню хаба. Ага. Онлайн ас путте. Да. Кооперативтен. А, кооперативтен ас пут. Так, оччо ким баарый? Туох баарый ше? Интэриэһинэй. Эмиэ выживалка баар, эмиэ эйиэхэ баар. Will to Life Online диэн баар. Да, оччотоохто. Сталкер де тугун хаабытар кисе. Сталкер онлайн мураатабыта кымман таблоодах. Куһама. Бля, онно барыта хуйня Ё-моё, бесплатно идет. Типа фасмофобия биир курдук кооператив хоррор онньоон онньоон көрүҥ диэбиттэр хаһытаһын ыгытаһын мэлдьи буолуо диэбиттэр хаһытаһын ыгытаһын буолуо или выживалка типа для скорости диэбиттэр а выживалка дьэ тугу толкуйдаатыгыт тарҕаһан эрэҕит уже Так, для нескольких игроков. Deceit диэн баар. Туох баар? Кырсет диэн баар. Хоррор гынан бар. Бесплатный. Ханнык? Кырсед. Бесплатный. Дискордка ыытаар. Отар тугу быта ким бля. Пром ким бля. Пром найт тук кимэрин. Проб найт эти бля хахалар не да. Аа. Аа, мин онно хаччым хуох. Мин билэбэтэн хаддыр. Одам поддержкалан бырым кыман онё там да, хайо там да. Мин мин беткатын оонньуу дьиибитим. Оо, ким баар? Dead by Daylight курдук путахта. Ата оннук курдук гынан баран били туохтарынан предмет иин буолаҕын иин. Dead by Daylight кыман хахалар кеннere иин Хахалар кеннere. Самый фишка толба. Ким баар? ДБД курдук туох диэн баар? Dark Deception диэн баар. Да. Хаюта. Вот, тупо из рекламы оонньуу ньуутта. Ким бар? Хаска багында. Бар бы. О, тух. Бесплатный хаос ханнык эрэ оонньуу баар дии. Туобит. Миэхэ бесплатно эрэ барар хаччым башё. Онлайн диэн туох оонньуутай да? Super People хаска барда. Super People да туйо. А, Super People, а, бар миэхэ идет. Понял. PUBG курдук, короче. Типа PUBG, он на Warzone 9. Так, чертух партия. Абасти, бля. Тугуй бу, бля. Дезиор шаханнар. Total Аннар. Көрүҥ эрэ. PUBG курдук, PUBG курдук бар буолбут дии. Бесплатный? Супер, супер Ох, Super People буолбатах. Total ким эрэ диэн. Нар. Уһуйдур. Totally Accurate диэн дуу ким эрэ диэн. Ой, пиздец жиги. Пиздец жиги дьоннордоойн. Ровно DayZ курдук не барна вот. Туохха Donation Alerts-ка рекламаҕа турар. Чё? Абас, а так весит эти 45 гигабайтов. Чё? Туох диэн оонньуу Will to Life. А бу миэхэ вообще биирдэ реклама э бар эбит. Ебать, KFC-га рекламалаа диэбиттэр нахуя. Иннэ предпоследний быһылах көрүй. Э, последний ведь Will to Life PC. Will to Life Online PC. Да, миэхэ тоҕо эрэ барыта KFC диэн кэлэр дии тоҕо? KFC хаммарда. Чё? Рекламатын ламарыңын бэйэҥ заказ заказын хатыр Бу туох хантан World of ким диэний? Warship онтон World of ким этэй? Ким этэй? Тундер ким этэй били оонньооччу ыыппатта Бугази. Бугази Тандер ким эрэ диэн. А, ол рекламата баар миэхэ KFC онтон тиийэн кэлэр бата не в тему. Онтон эмиэ KFC кэллэ бат. Чё? Эмиэ KFC кэллэ. Миэхэ биирдэ пятерочка иннин кэллэ бат вообще не в тему. Да. Бля. Абас. Аны туохтар кэллэр бата. Туохтар этэй? Украиналар рекламалар кэллэр бата вообще. Чё? Алиэкспресс. М? Ким? Аа. Энергетик кэллэ бата вообще имба. Төһө үчүгэй этэй? Иһин биэрэллэр этэ Аа. М. Онтуҥ типа отварной, били порошок, короче. Чааска ылан оҥостоҕун иһэҕин или шейкерга типа. Миэхэ, короче, KFC-лар, короче, туох диэн хоруйбуттар ханна баарый? Бүтэһикпин көрүм. Абы! KFC-га миэхэ, короче, скидка, мин промокодпутан, короче, скидка 30%. А вы 24 рубля. Нахуя, бля? Зачем? Нахуя? Скидка 30% на заказ в приложении с доставкой на Вот дом. тут тут промокод тахтарим Миэхэ туох да оонньуу барыта ас даҕаны энергетик даҕаны там Украиналар Стимнер туох туох оонньуу бар эйиэхэ? Давай пройдемся по играм у тебя. Миэхэ буоллаҕына Супер Пипер баар, Снайпер баар, Контракт 2 диэн баар, Безумный Макс баар, Hellseed Demo баар, ол одиночка, Forza 5 баар, The Forest кимиэхэ баарый? Не бар. Команд 5 гигабайт хача Forest. А, Forest команд тух. Краб кимиэхэ баарый? Ох, Краб. сюжет, скажи, типа, бля, сюжет хайхан дьигинэн чоко баньор Forest ha? Сюжетын көрбөтөх дьонорго. А так би Forest икки чаан кыталар. Маннык фанаттар балар. Мин бастакыбын оонньуубун ол иһин ааһа иликпин барыта. Биһи сюжеткытын барытын ааспыт. Онто хумуйан таабын туохтар. Краб гейм кимиэхэ баарый? Бля, миэхэ баар. Блядь, будет. Краб гейм баар миэхэ так дальше барыахха Ой, сорян. Блядь, ким ханыырый, заебал. Бачча сырды, блядь, ё-моё. Так. Женщина была. Женщина. Я не Counter-Strike баар. Так. Бу явно вам не интересно будет. Forza 4 баар. Дотаны хачайдаабаттаҕым. А? PUBG PUBG буоллаҕына миэхэ блокировкалаах. Warframe диэн дуу ким эрэ диэн баар. Мин ол иһин анньааппын ол иһин миин блоктаабыттара. Индин Дай, motherfucker, дай. ДБД баар, Mortal Kombat 11 баар. Crossout баар, Фосфовая баар, Green Hill баар. Ким эрэ Красаут хадай. Красаут А, пиздец дьиикэйдэр онно вообще, бля. Да. Массыынаны барытын хомуйан туран, блядь, дьаалыныаххын наада диэбит. Онно эмиэ донатнай, короче, туохтарын ылыаххын наада. Ну, это да. Green Hill баар, ким эрэ Black Squad диэн дуу ким эрэ диэн баар. Это ону миэнэ гынан баран установочнай был установкаланар. Forest Forest иккен аарынара көрүө көрүөм этэ көчө. Ханныгы? Көчө баар көчө Forest Forest көчө сюжета мин тух тугуймын бан тухтах көчө олар. Мээнэ выживалка им бутах. Аа. Мээнэ били ту Уонна били уонна били пираттаах баар. Аха. Аха. Уонна вампир вампир диэннэр бааллар короче. Эмиэ PUBG курдук. Гамбам вампирдар. Вампирдар против людей диэбит бэһэлээн. Уонна булт баар. Уонна акулалаах баар. Ханнык булт The туох да The Hunter да? The Hunter Classic. Эх, меня The Hunter Call of the Vault. Меня The Hunter Classic. А так сука бидис яһаннаах 6 гигабайт бля 6 хетте даже. Мен эми установкалана илик. Турар просто. Так баар оонньуулар ханныгый? Crab Game баар, The Forest баар, Forza баар, Hellfire баар, Безумный Макс ол уже сюжетный. Снайпер баар, Контракт 2 диэн. Ити снайпер бу контракт диэнэ баар дии. Просто контракт диэнэ. Онно нууччалары короче дьаалаабыттар этэ дии. Именно россияне. Тугу дьаалаабыттар этэ. Вархаммер диэн туох батта? Стратегия батта. Вархаммер диэн стратегия уонна били туохтаах ити пубг курдук туохтаах этэ. Э, ох, батл рояльлаах буолбатах. С одного лица диэбит курдук хайдах. М Короче, голяк. Голяк. О, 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 стопэ. Я не хотел тебя отключить, алло. Дук-дук-дук-дук-дук-дук. Ну чё, тугунабыт сурвариуммутун да сонньуутта. Ду Days оонньуутта. Бля, так DayZ энергетикахына. Пиздец угун оонньуубаттаас. Гамма миэхэ биир сервергэ уже оружие миин барыта баар. Миэхэ икки сервергэ оружие бардаахпын. Был FRD 4 Ото фугажи туох диэхандыгын ханнык онньукун баара. Эйиэнэ да. Э, Ханныгы ылаарынаан? Бля, ыналара пиздец сүрдээн турар эбит Да. Билигин уонна 10-70 диэн вообще суох буолбат. Хаамай редкай Майнинг киэнин барытын хуох гынан эрэллэр дии уонна именно для майнинга диэн А, туох, специальнай тугу эрэ таһаарбыттар дии. короче, туох, а, види, види, вот он туох кэлин, короче. Просто нахуй, блядь. Ебаный в рот, сука! Мехтар в рассрочку биэрбэттэр буолла үлэтейин хуох киһиэхэ. Тема мин начинающий блогербын диэн плане. Тоҕо стримербин диим бу. Эй, стример, хас подписчик таххыный диэхтэрэ. Амбас Сынньан эрэ диэн. Опускалыйхым абахын братан. Мин ото GTA-ҕа миэлаһатаабыппын сынньан эрэ диэспиттэрэ. Ну нахуй диэн Хаһан пиздец урутой дүүнна бля ваши где-то түөрт сыл ыҥыраат түөр быһаата. Товарыһым диэтир тиийэн бараммын ыһыттым аны бритвох туһунан билээстим короче типа партнерка там раз компания партнерстволаатаххына били кинилэри рекламалаатаххына кинилэри ехав взаимно там комплектующие биэрэллэр или игра бесплатно биэрэллэр А, вот достойно наверное, МСайдер был. Алло, здравствуйте, я начинающий ютубер. Я хочу по бартеру, короче, взять у вас видеокарту. Э? А, а сколько у вас там Подписчиков? Э? А, ну, я еще пока не этого, не стартанул. А, ну, извините, пожалуйста. Чего-то нету. Короче, иди нахуй. Ну, нахуй. Мин иди туохтара кытта хайыхпын баҕаралар ол сопротивлениелары кытта шанстаан көрөөрү гынабын. Вдруг медведь? Мин мин туохтарга тары читмилларгытта. Бардыр балабыта. Доставка суши. Онно үлэлии киирэ аҕыйах хас күн үлэлээбитим короче. Онно раньше чем ты работал? Нет. А как ты зарабатываешь на жизнь? Нет, ну, вообще, ну, типа, сижу дома, играю, нахуй. Через стрим только, да? Ну, я тупо стримлю, блядь, если сегодня задонатят, там, задонатят. И... В смысле стримишь? Где? На ютубе? Ага. Сколько у тебя там подписчиков? Она, типа, из Якутии где-то около 500, Дима. А было нихуя. А вы, не грех села это я, у меня есть шансы на рекламу, что ли? Я бля. Это дьиҥинэ. Инник туохтарга суши бардарга эҥин уже как-то можно было. То есть она типа, блядь, мин ол үлэлиир иһиппэр хеп суши бар был этэ, доставка эрэ. Суши доставка, читмил. А ол фугази тугу ньулураан без палева. Билбэппин дуу, ханна эрэ устан аҕай иһэр уол. Summer car. Ханна эрэ ыраах Хайыппыт нахуй, блядь. Хайыппыт, онно да. Фейерверк им барды бар. Уол онно а, блин, көрүөхпүт эрэ уол уол этэр вот, а, блин, көрүөхпүт эрэ дьууду дии уол тихара дьуулар. Короче, оонньуу талбатыгыт ама оонньуулар ол. Эйнин. Батта. Вообще жокой было это. Чэ, Майнкрафт го оччоҕо диэбиттэр. Манна тух брагам, бля, ханар оны халла бля. Турубутун не брага бэтин турбут. Да, ата атаҕын иһин ханна баар это? Атаҕа хуох тигиһиҥ. А? Атаҕын хуох тигиһиҥ. Ханна баар атаҕа? Маҕаһыыҥҥа баран баран, эй, барга баран бараҥҥын хаҥа ыллаһаҕын. Качым, качым бабы. Атаҕын атаҕын хуох диэбиппэр киһим көрүнэрбит. Халгыҥы Халгыҥы олорор курдук күндү вообще. Ол отур үтэн, үтэн. Харынарын кус иджерден байлар айыктар. Мана тугун буду. А так этих без шутки манна оннук случай барды. Опа. Чисто маннык оннук случай бар вообще конкретно. Бу хаҥа дьыл иннинэ. Короче, мытаах мытаах диэки дуу ханна эрэ короче чугастыы дьоннор бултуу дьуутар ойуурга. Былыттаах баар күҥҥэ били төрдөн биэс дуу биэс градуска короче. Онно ол бултуу дьоннор киһини короче тайах тутуора курдук көрбүттэр. Онно үстэ ытан хаайбыттар. Дыгж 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 гынан. Бу кэнники били тугай тааммыта. Аха. Дьигэ диэн Аа, истибитим аа. Чөчөнү ыттар сиэбит. Мин видеотын көрбүтүм, бля, иди страшный. Видеота эмиэ баар этэ. Баар аа. Бар бар бартын. Били соседскай диэбит курдук уһулбуттар быһа ох чугас баа көстөр этэ. Ну. Э мин наоборот болдушкалаах тутуохтаах таалаах тутаххын бэйэттиимит. Бугай олох оонньуур санаата суох тутугуйут. Олох оонньуу түнүгэр киирэ олорор. Мас кэрдэр ииммит уол. Харынаар да атахын быа хосаайа. Бу ханнык камеранан олороҕунуй Угай? А? Ханнык камеранан олороҕун? Телефон. Телефон кэлин олорон. А, нихуя это көрдөрөр баттыбын. Ол когда телефонун кэлин иллиң? Да, кимер Type IP хуёш мыш. Нем бары. Эптэ. А, оннук диэн туора оннук сайтар бааллар эт. Android Индия курдук бааллар эт. Гамбаннаһа гамбаннаһа кино кино туох дииллэр этэ кино баайдык олороҕун дии арыйча рамкалаай сверху снизу билбэппин оонньуутуй это фугазе талбакка олорор дии оонньуу олорор Тохто, уотар, тохто, кэтээн. Бас Усуйаары гынным эн оонньуургун көрө-көрө эйигин Короче, маны тух пакеттаахпын сыла фейерверк бар. Уолтарга эйга хаһаным хааммытым хөптөнө. Башык. Хаҥа жылга именно хааммытым хөптө. Хэптэ. Маны сыла бу бу бар хөптөнө. Фугази дьиэҥ икки этээстээх ээ хас этэй бастакы этээстик иккис этээс Иккис уопсай уопсай олорон. Специально короче Кээнин кэтэһэ Маны барбекюн хаярыбыт шу бадым пивкаен турар блядь ыкса такса боллар имте. Би би Балык турар эту ханна баар балык Балык Хо уол уол уже По обычной семье бы, да? Просто сегодня праздник, ол иһин элбэҕи буппут. Еще типа пивка для... пивканы кытта иһэргэ диэн А вы уол нихуя закупкалам кымматтыча Бля, лох пиздец уһуннук бэлэмнэммиппит да. Это, били, күнү быһа жестко аймаммыппыт бүгүн. Баша жестко аспаадын астаабыппыт диэн. Олох 12 буолла. Э, оһох буола илик даже. Лоскабын туттум эрэ хуоҕара биирдиккитэ истаатым эрэ хуоҕара уже тотаалам олоровнах. Дии олоровнанна. Ха, фейерверкины ты. Кытаалайаҕыт диир. Бана мин маннык фейерверги көрө-көрө ханнык эрэ видеоны санаан кэллим дии ваш видео дьиикэй фейерверктаах бля. Ну Рассказать, конечно, не буду. Да. Салют, малют. Хайа туон юут фотобработки кэтэһэн кэлтэһэ булаар гынна дии. Бар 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 олорор. Фугажы лохмаар гаттало февиг нэһаатырат. Ох, кэпсэтэ кэпсэтэ олорор. Пивка Фугасига бүгүн тиийэбин да тугуй Аргын элбэх быһыылаахпыт. Явно ба. Маны же, маны же, My Summer ким Бар, бар. Да. Тиийэ дьабын дучча. Хаска кэлээ дьабын. Бу бу төрөө күммэр стримердары хомуйдан хомуйтан ыңыртаҥа бикиитэрэ күммэр. Там Kiwi Play иннин курдуктара. Кими кими уонна ыраана ша. Бүгүн төрөө күн да. Куоракка ким баарынан? Э, суох, 23 февраля. А. Олох башы знаменат знаменательный день башы. А, бас, бля. Оннук була. 23 февраля день. Мин баар тиийиэхпин сөп иһин да. Куоракка балаха кэлэм ба. Ээ, бэрдьэстээхтэн баҕас элээрэн тиийэр нью. Аҕыйахча. Хас сырда эрдэ айаннаатын. Отдыхает диэн буолар була. Өлөрүм тугута. Маска дьэкини карма. О, бля. Тот еще. Ой, да бля. Онон тойгун жыйхаҕан иин да. Дук була, атым була буна. Это им бир оннук жөргиэн кэлэр бу им бир. Хирин анныттан кэлэр бат. О, фанта, жестко фонтан ким ату. Ба бананчигын арыйчы улахан быһылаахпыт. Эйин. Летти курдук. Ону наһаа тутарайын. Только Просто чуть он Да, нет. Чафугази онньугуттан таҕыс дуу. Биһи икки таһан олоробут. Анна. Э, арба истибикит да король бро кыыһыгар предложение оҥорбуччу. Аа, истибитим, көрбүтүм аа. Что, э, инстаграмҥа эм баар да ролига? Ролига суох. Да? Просто хаарскатара баар онно то, что бile хайаатым диэн, билинним диэн хайаабыт этэ. Баар этэ. Да? Мм. Ол типа оннук биһилэҕин уунан турара хааската баар да. Суох. Именно чүөчэтэ били чүөчэтин һыллаан турара баар. Елка иннигэр. А так билбэтим а так кыыһа таһаарбыта эбитэ дуу хайдаабыт буолла билбэтим. Баҕар кыыһа таһаарбыта да буолуо. Фугаси наушник ханна ханныгый да дьэ да. Блоди да. Блоди гамайкын М. Простой кофе. Обычкада. Китайкада. Ханныгы ньуутача? Фугази оонньууларын көрдөрөр этчэҕинэ. Ой, олох на расслабоне на чиле олороҕун быһалаах вот. Кыайан тугу да оҥорбот. Тыгыныхтааты диэби курдук. Motherfucker, это нахуй. Куда? Вот. Куда? Ана уродуйсан. А? Ханнык бары. Кракен видеота баар үһү да. А то баар кыыһа таһаарбыта буолуо. Ото ким бу Ярьяк то стримнават это да? Ким? Ярьяк. Ауох. Вообще билбэппин оны. Да? Мгм. Ролик таһаарар быһылаата. Баҕар Жестко, жестко видео таһаарбыта. Туора Пока ролик устун тохтоотум. А, Ярик де. Ага. А, бар. Ярьяк диэн. Ото Ярик диэн. Оннук оннук аҕалар. Бэс күөл быһылаата. Горнай Бэс күөлэ быһылаата. Куоракка үлэ көрдөөн баран, куоракка үлэ көрдөөн баран, куоракка көһөн баран, после работы, наһаа оннук сылаалаах үлэ булбаккаҕын, иһин хотя бы хаччы баар диэбит курдук үлэ булан баран, роликтары уста олороон булла. Туох эрэ маннык вообще уусунан тугу эрэ маннык свое айыахха наада. Вообще жестко, например, я хуево, короче, как это назвать? Это горнай. Фестиваль диэбит. Аа, ясно. Мин, бля, мин пиздец олох баша на протяжении года, бля, олох күн аайы уһуктабын. Или утуйар ыһытаммын, пиздец толкуйдуум, блядь. Хайдах гынан, бля, контент таһаарабыный? Хайдах гынан дьоннорум бэйэм аудиториям, бля, бу бу 500 подписчиктаахпын, бля, бачча подписчиктаахпын. Онно ханна хааллар, бля, мистерин буолар нахуй, уохтар нахуй. Зачем? Типа, тух, что за хуйня, типа? У меня такой же вопрос, братан. У меня такое же страдание. Каналгар да. Аа. Киирэн көрөн олоробун уже. Чаарыччы улаатынарыахтара. Бля, өссө онно тугу эмэ бабыахтаах. Тугу эмэ бабыахтаах. Полноценно мелодиятын ураайхын. Эйиэхэ супер пыпыл суох эбит да? Баар баар. А баар да. Я короче бу маннык бас. Фотобработкиҥҥа супер пыпыл баар этэ дуу? Зылхан ынырык элбэх киһи олорор дии. Зылхаҥҥа да. Зылханы ынырык элбэх киһи көрөр дии. А, Зоханың диэн Зоханың диэн Зылхан диэн уже били туох бу уже знаменитый человек бу. Уже аудиториялаах киһи кэлбит бу. Эн ярьяк хайаан көрүйэн 2000 биир иһиллардаахха төҥнөн көр онно ырыа ыллаан көр. Онно на протяжении всю всех жизни ыллаа. Оччоҕуна эн иһин биир хаһан эмит үчүгэй ырыа айыаҥ, онно дьоннор истиэхтэрэ. Онтон ол ырыаҕар буллаҕына эн рекламалаан аһаҕын. YouTube каналлар ыйдым, типа мин маннык ярьяксын аттаахпын, блядь, туда-сюда. Күннээҕи оллорообу көмпүүтэрим иннигэр дьидьиим. Мен бүгүн киэһэ оллороом стримнаабыт киһи ду хайдах ту дии санаабытым. Уолаттар поддержкалаан киирэҥҥит, миэхэ лайктааҥ дьидьиим киирэҕин. Блядь, естественно, бля. Биһи урдук дьоннор буолбатах буолбатта да. Куоластаах уонна үчүгэй маннык мэйиилэрэ маннык дэрби маннык дэрби бля вашынык постоянно ыгыллыаҕар дылы үлэлиир дьоннор баайда. Конкретно би маннык пиздец айыллар. Даже бурулаан көрүөн Харчы туһугар охтоһо сыллар. Орох дьоннор. Хорох дьон оннук буолбатаҕа. Например, бу пиздец улахан точка нахуй, жирная точка уураллар нахуй бэйэлэригэр Уонна тырыта тыталлар нахуй онтукайдарын, например. А, типа туохтарын де. Баҕа санааларын диэби курдук де. Оннук курдук аха, хыл, короче, ол биир биир например, ырыһып булукпун баарабын диин, ол уже жирная точкаң буолаалар. Ырыһып булукпун баарабын диин, жирная точка буолаалар. Уна ол ол ырыһып булукпун баарабын диэн тырдык тааһан хаста точка, блядь. Типа голоспун хайыннарабын, концерттарга ыллаан хагалыыбын, сценаттан куттаммат буолабын. Ырыа айарга үөрэнэбин, там бит суруйарга үөрэнэбин, туда-сюда, короче. Ону барытын Онтон уже стримнаан хаалаан барабын дии. оннук идеяҕын, ол именно биир идеяҕын били маленькие эти цепочки оҥоро короче. Он оннук аадьы барытын хайыыгын оҥороон, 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 онтон уже бывает так, что ты даже сам этого не поймешь, то, что ты уже достиг чего-то. Миэхэ оннук жирнай точка баар этэ онтугайым билиҥҥээҥҥэ дылы сылдьар, но онтугайбын кыайан айаҕа Ебать нахуй, блядь. Бүттүҥ да? М? Он уже азырды будто. А там, на самом деле, бүгүн атын оонньууну стримить Вот. Ну. Ача киманюр киманяват. Билбэтим ото оонньуу суох быһыылаах тугу оонньуубутуй? Оонньуу Что играть-то будем? Ата Фугазия ехе аннык оонньуу баарый? Дейзи баар, ханнык баар? Дейзи баар. Барда ба? Барыта ба, о Steam'ы барытын атылаһан ылбытыҥ да. Миэхэ вообще ноль нах. Ноль. Конкретный ноль. Наоборот өйдөнөн-төйдөнөн баайы куулээ диэбит дьоннор туран кэлэллэр оолээ. Эше стримым всегда олороллор. А, бар, бар, индилер. Ханныгыла не хаайан олорон ол? А, кулер хуйня. Это ким ди? Фугажи буруйдаах диин да. Epic Games-ка миэхэ GTA бар, уонна ким этэй Модранер бар. Быһалаат. Точно көрүөм эрэ тахтара. Модранер туха кып-кыр гигабайттаах. А, вообще кып-кыр SnowRunner уже улахан оҕус буолаата. Модранер где-то бит ду 2 гигабайттаах буолаата. SnowRunner-ың онтуйуҥ уже туох ба, арыйча прокачанный оҕус туохтаах. А он хэбилээбэтэҕим Барды, SnowRunner барды вот. Миэхэ Миэхэ Модранер бар. Миэхэ Модранер бар эми. О, нихуя, нихуя, нихуя. Tomb Raider биэрэллэр эбиппит бесплатно. Нихуя. Бу бүтэһик чааһа быһыылаах дии. Чааһын барытын биэрэллэр буотахта. Ото чааһым үс чаастаах что ли? Том Райдер, что-то, что-то, Том Райдер, что-то, что-то, Том А, оннук эбит аа. Миэхэ бу бастакы чааһын эрэ оонньообут эбиппин дии. Иккис иккис үс чааһын башмын Бля, ну памятим тиийэ да, ё-моё. Бля, ну Память Тёрдон, тёрдон гигабайт, ебать, тёрдон гигабайт, ебать. Тёрдон гигабайт. Так, тиийэр эбит. Вот Tomb Raider хачайдаарыбын ол кэнниттэн. А то оонньуом иннинэ хачайдаан кэбиһээрибин. Это оонньоон бүтэн баран точнее. Жестоко оонньообуккун батта. Но? Вообще до утра нах. До утра я ебусь. И мне поебать. Да, я хоть без остановки могу стримить. Хе. Да. Хаска хаалаабын мин. Икки аҥаарга хаалаабын. Примерно. Ну, хайгал спокойно юм. Энергетик ылала. Төрдүн градустаах энергетик ылала. Эйнин. Все бар да. Өссө да. Ух, бухаттан. Ылыхханаатым. Соҕотоҕун, соҕотоҕун, блядь, икки биэс үс таһаайдын сахан нахуй, блядь. Эмэһэм тиэриллэр бон. Фугазя так, туох этэй? Мутраннарга хаччыҥ тиийэр да? Мод, мод Раддангада. Аха. Туха да, бля. Эпикка бар буолатын. Эпикка уонна Steam'га баар буолуохтаах. Эпикка баар. Эпикка точно баар. Эпиктерин барда араас сука, бля. Ау. Онно баран бля. Ау, ау. Ээ, завис баба бля. Кыман киһи бля утук утуктаалых баанньуга. Ээ, мин мин пиздец бля оонньуубун дуу. Хэп буолуох хэп буолуохпар оонньуубун. SnowRunner-га эмиэ оннук же тема буолла Один хрен бу. Ох, онно совместно совместно меню хэп. Уол уже по букуматарыгыта көстөрдүк. Оо, оля, оо, о, олярар, о. Асын на компашку диэбин дуча. Эйнин. Тугу ньаатаҕын? Туох? Ля ты крыса. А, нет. Э. Пацан по пьянке пошел, видишь, да? Бля. Айва. Нах, оонньуун араарааһыам. Дара. Ким көрө олорорүй көрүөххэ да. Ни-ху-я. Ну, понятное дело. Чё? Хайыр? По сети, ну, до, ну, должен, должен быть, должен быть. Тохтара? Мин көрөөһүм эрэ. Көрөөһүм эрэ. Ох, одиночка уонна одиночка уонна именно буолуон сөп. Бүтэһигэ дии. Кракен төһө подписчик таалараҕыный билигин? Аа, төһө көрөөччү баарый? А бу миэхэ вообще ноль быт. Сам себе разговариваю дии. Бля, бу Battlefield 42-ны бесплатный оҥоруохтарын хотя бы. На 2 дня бесплатный то таханар. Дуо. Я это тогда я проебал, что ли? А, бу бүтэһигэ много пользователей диэн эбит. Онтон бу иккиһэ, иккиһэ чисто одиночный эбит. Ясно. Тахта мин иккиһин оонньообутум дуу, бастакытын оонньообутум дуу, блядь, өйдөөбөппүн ээ. Бастакытын точно оонньообутум. Так, бардым, короче. Все нахуй. Съебываюсь. А, ол хөп буолбут уже. Өссө дэһэлэр ол. Стримин киирэн көрүө вообще. Айанныылар уол. Ханна, блядь? Олору хаһар кэсти хыл. Дьэ, дьэ, дьээбэлээн этэ, дьээбэлээн этэ, братан. Хайаман, блин, он, блин, тут. Чего-то, чего-то, чубатик, кучу. Вот Чэ. это Кытаат, кытаат. Бля, кружка лаппытын да, бля. Ай, бля. Бля, били, маннык та, маннык та, маннык та. Миэнэ бокал диэн. Миэнэ, миэнэ маннык, миэнэ маннык көрөҕүт туох, миэнэ маннык. Миэнэ, миэнэ, миэнэ обычка. Нормально. Для первого раза нормально. Бу турар дии бу. С правой стороны. Ити бустер аттыгар. Блядь, ас сейчас, по-моему, работаю. Вот а. Бай бай бардым диэн. Миэнэ да кыра эбит дии. Миэнэ вообще кыра. Вообще кыра да кутабын мин. Миэнэ еще туох Киниэнэ еще киниэнэ еще туох пивка дии. Миэнэ боккана. Пусти бокал. Гарчик онньоҥ диэбиттэр. Браузерга Гатчик Го диэн. Давай. Биһи манна чаакап сэтиэхпит таайан каналгар. Дуу кракинга барабыт. Эмиэ канал. Аа. Дискорд серверим. А так миэнэ баарым баар только, бля. АФК буолбут тоже хыл буолла. Да. Хыл буолла. Бля, кстати, ити бу Аман, баар. Аман, он маны yemen hepten О, лайбер. О, жестко лайк. Ой, как жестко лайк. О, настроение 500. Onu mаны yemen Дискорд серверим пиздец былыргыта, бля. Бля, уолаттар, бу сервер оҥорсубут уолаттар пиздец молодецтар это, ебать. Көр бу, например, Белый дом диэн баар, а? Работы. Тахтара киирэн көрүмэр. Манна Давай. Ага. Көр, например, бу Белый дом диэн, а? Он работы диэн. Типа бу сервер минуха, например, а? Он ол бу бу ол баар, бля, пиздец мощный ол да, пиздец еще и вообще. Самый заебатый человек. Бу киникта блин, кассета Аскванна по дискорду эрийэр бидди кэсэ бля, видишь, еще короче. Он тох, бли, бугурибут, например. Я предлагаю сделать категорию для комнат, в которой будет информация от блогеров. То есть, бу, Көрөн новости YouTube типа QB Play, комментарий QB Play кинигэр миэнэ, М. Кракен типа комментарий, Дмитрий Play, Кролик Бро Гейминг, инникин токуйдуллар уолаттар били бу биһи сервербитигэр тугу эби хаһаби диэн. Я закончил, но если что предложение для изменения напишите диэн. А так, если честно, ыйыттахпа миин тоҕо кииктээспиккитий? Ханна? Баар этим диэйиэхэ каналгар. Бар буту. Бар да? Аба. Барбын да? Ага, бар Егор Games. А, то миэхэ тоҕо көстүбэт ол ити голосовой гуд кэпсэтэргии диин диэбит. А, тохто игрок диэн жааннан. Типа, били бу биһи сервер битер киирдэххинэ эйиэхэ сразу типа игрок диэн категория бериллэр. Оччоҕуна типа эйиэхэ бура бу бура көстөр быһылаата. Типа А, эйиэхэ роль биэриэхтээхтэр. Типа по правилам эн киирэҥҥин Ё-мазафака. типа. а, Правиланы ааҕыахтааххын уонна прохождение диэн киирэҕин уонна бу правиланы туох ааҕыахтааххын там эйигин туох типа бэрэбиэркэлиир ким диэн этэй куратор да ким диэн баар этэ эйигин бэрэбиэркэлиир если эн адекватнай буоллаххына эйиэхэ уже типа роль биэрэр диэн бля вообще пиздец жестко хаяччыбыт неделяҕа неделяҕа биирдэ даже мунньахтааччыбыт бу администрация диэҥҥэ киирэ киирэбит м, пиздец хомуйтааччым уоттар пиздец кыһыллааччылар да бля олох как будто на работе кыһыллааччылар баша бля жестко бля олох Миин очо по-братски хайаан кэбиһэр, киллэрэн кэбиһэр. Оттон бу серверим өлбүтэр аатта. А, Так. Что будет? а, да. Давай. Да, давай. Прям-прям-прям-прям. Мне бы таких людей, диэбит курдук да. Мне кажется, Ты чё, вообще кураторым бар этэ? Манна бу хас этибитий? Бу Сидор диэн аан бастакы бу киһини кытары бу Сидор диэн киһини кытары туттаабыппыт башы. Бу Discord сервер туһунан толкуйдаабыппыт э. А? Потом эти табаарыспын ыҥырбытым. CSGO постоянно иккиэн оонньооччубут башы конкретно жестко оонньооччубут э. Ити Ага. бу киһи ол Даня диэн киһи бу работа диэн уруйтаабыт киһи. Ага. Ол киһи ол киһини ыҥырбытым. Потом эмиэ оннук табаарыстарбын ыҥыртаабытым. Где-то где-то түөртпүт ту биэспит ту быһалаата. Мгм. В неделю один раз это били манна жестко киирэн кэпсэтээччибит манна башы барыта баар барыта баар конкретно барыта баҕардаххына музыка киирэн истэҕин манна музыка киирэн команда мюзик диигин и уонна любой баҕарбыт музыкаҕын суруйаҕын уонна туп уонна киириэххин наада бүттэ музыкаҥ типа манна киирэҕин эйиэхэ эмиэ бот киирэр уонна музыканы ыллаан киирэн барар А, нихуя. Барыта баар это пиздец вообще. Даже кинотеатр баар это бу кинотеатр. Типа манна киирэҕин уонна ким эрэ какой-то именно бу кинотеатрга улахан доступтаах киһи киирэр уонна уллана киинэ холбуур. Уонна ону хаста булан көрөҕүт биир киһи стримын көрөҕүт короче конкретно. Башы жестко вообще пиздец буолааччы вообще. Бля суета баҕата буолааччы хуу-ха бля. Онно өссө ол бииргэ үлэлиир уолаттарым где-то биэспит быһылаата, түөрпүт да биэспит быһылаата. Хамнастаах этилэр. М. Пиздец. Если ким эрэ манна типа правила диэннэргэ, например, ким эрэ эппит, эй, бу работа диэҥҥэ ким ким даҕаны, например, эппитти хуга дьыбат, например. М. Типа бу я предлагаю сделать, типа бу киһи эппит задание биэрбит бу киһи. Бу манныктарын уруокка диэн. Мгм. Бу маннык комнаталарын уруокка диэн. Ону оҥорботох киһи, это типа ким эрэ көрбүт буолуо дьиэттэ, типа эппиттээбит, например, классная работа, классная идея, типа. И онно заебись, и онно если бы типа игнордас тулар, если вот это вот вот этой вот хуйни не было бы, типа у кого-то зарплата минусуется или короче. Минус 500 М, рублей и короче. Нихуя. Вообще жестко. Жестко вообще это. Мин а так туох этэй? Ити Егор Кридка били ким эрэ Family диэн каналлаах батта. А, эти GTA 5 надо. Хо-хо, просто били каналлаах дии туспа эмиэ Family диэн. Мгм. Онно, короче, было не было диэн, короче, туох баар, оонньуу баар. Ол ону, короче, үтүктэн дуу хайдах дуу хахалыы гынан баран оҥоруохпун баҕарабын, короче. Стримердар барыларын мунньан баран. Уонна чисто А, ты стримны там стримны олорон типа любой рандомно рандомно ким эрэ талаҕын уонна ол киһиэхэ вопрос биэрэҕин типа у тебя типа был секс или кини Аха, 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 аха. или Либо, либо, либо маннык гыныахпын сөп, либо, били, Чатынан типа хуруйаллар, давай вопроста типа хуруйуҥ диибин уонна аны вопроста типа хуруйаллар. Ана типа если было, пей диэбит курдук, короче. Или либо тугара атыны тугара толкуйдуохха. Аны толкуйдуу дьобун, блядь, оҥоробун оҥорон көрөбүн дуһуох ту сөбүлэһиэхтэрэ да сөбүлэһиэхтэрэ. Дигинэ бу хаха иһэригэр именно хаха иһэригэр контент диэн били туохтан СНГ-ттан кэлбит контент диэн пиздец аҕыйах. Аҕыйаҕа. Мин мин аан бастаан аҕалыырбар тугу саныырым буолуо дири. Мин аан бастаан ким баар? Арсик диэн ол баар, һэ? Ол башы нуучча. Он кини буоллаҕына хайыыр. Били ПК комплектующийдарын кэпсиир, короче, там. Видеокарта такая-такая, она хорошая для вот такого, такого, инде, короче, кэпсиир. Видеокарталар характеристикаларын, там, SSD, инде, кэпсиир. Ону кини буоллаҕына хайыыр. ПК для подписчика диэн баар буолааччы. Раз в неделю быһылаата. Типа сборка хомуйар. В бюджете там 40 тысяч им, по-моему, было. Он на кине, ну, типа, ПК для подписчика хомуйар, он на псир кэпсиир, он ну, по почте ол подписчигар ыытарин. Он ну кайдыры баҕарааччы минеме. Бля, он хытабын, короче, я помню, пиздец, как будто вчера. Я вот хытабын телефон тут ахатабын, Бля, я же когда-то так же известным буду, нахуй. У меня будет достаточно денег, чтобы себе ни в чем не отказать, отказывать, а? Он на... У меня все равно будут деньги, и я эти деньги хоть, ну, блядь, хочу тратить, чтобы... Мне чтобы достичь такого успеха, им подписчиктары мне помогают. Любой известный человек выходит из-за своих подписчиков, Влади. Короче, из-за низов диэбит курдук. Да. Он типа, ол, я типа стану известным, он на подписчиктар ник типа заебись подарок, потому что мен типа компьютер хомуйан биэриэм, ба башы жоспарым хаячым. Это миэхэ билигин ол идея баар һэ пока. Аны өссө пока сөбүлэһэллэрэ дуһуоҕа дуу. Аны регионнаах уонна ити Леркиш диэн баар батта. Оллар туора туспа WhatsApp-ка туора группалаахпыт ин диэбиттэр. Да? Аха. Чисто, блин, стримердэр диэбит курдук. Ону Леркиштан хаста да ыйытаары гынан баран кайын ыйпатаҕым короче бириэмэм суох этэ короче хаста да киирэн көрөр этим даҕаны кайын ыйпатаҕым короче. Ана чэ ладно туохха Инстаграмҥа подпискалаахпын чэ ладно потом ыйытыам дии санаабытым. Ну уже хаалаабыта короче умнулаабыт чэ ладно потом дии санаабыт. Кстати, где-то где-то там 4 или 3 месяца назад миэхэ була бюджеттаах этим. Ламмытым хэп, короче, где-то алта тыһыынча быһалаата. Онно улаана, бля, олорунан токуйдугум, бля, хайыбыны. Реклама тлаһабын дуу или розыгрыш оҥоробун дуу диэн. Ону, короче, ютубка стример, типа, у меня стрим, там, играю CSGO, он на розыгрыш 6 тысяч рублей, там, типа, туда-сюда, короче, диэн суруйбутум. Олорон эрэн мин блядь, все, блядь, подписчикам похуй нахуй. Люди заходят, а? Там посмотрят, там 20 минут или где-то 10 минут посмотрят, там. Он актива в чате нету, и типа, блядь, я такой. Нахуя я делаю розыгрыш, если у меня актива нету? Типа, блядь, зачем мне, короче? Там я такой сижу, он на... Давай лучше я, блядь, рекламу куплю, типа. Он улана тупо ютубка улана прямой эфир стримерга киирэн киирэллээн барда. Биир хайара нуучча уола баар этэ. CSGO стрим олорор. Сразу чатыгар суруйбутум, типа, давай, я тебе скидываю 1000 рублей, а ты мне рекламу диэн буолла. Аахпыта, ну, ну давай, я, блядь, заебись, где-то, короче. Миэхэ стримигэр около 250 человек, 300 человек было это. Он тэһин чата чэһин более-менее этэ. Этэ. Ону, короче, ыыттым, биир тыһыынча ыыттым. Он кини каналыттан где-то около пяти до трех человек подписался. Бля, да, бля, куда, сука, свои деньги потратил, нахуй, диэн Лучше давай, нахуй, я Маме позвоню, блядь, скажу, подпишись нахуй ко мне на канал, пожалуйста, хотя бы, блядь, чтобы поддержать нахуй сына Бля, пиздец, зачем я это сделал? И не там, пиздец. Онтон региоҥҥа хоруйбутум. Давай, короче, рекламалаа диэн Это, типа, туха эмиэ стримнулар ол же күн эмиэ. Миэхэ биир тыһыынчаҕа рекламалыгын да диэбитим. Да, давай, конечно, хорошо. Оно мин через мобильный делаю его. Картам миэхэ тухтан арестанан барар сылдьар. Нулана били картам эмээхиммэр эрэ бар. То есть хаччым барыта эмээхиним картатыгар баар буо. Эмээхиним ханна эрэ барбыта, короче, магазиҥҥа барбыта быһыылаах. Таҥас тутукту диэригэр. Былыргы таҥас барбыта, онно ол иһин кыайан хайаабатаҕым, короче, ыыппатаҕым. Ону мен инник, короче, алта тыһы, эй, уже 5000 бюджеттаахпын, онно өссө биэс стример көрдөөтүм. Көрдүү көрдүм, көрдүү. Өссө биир киһини булдум. Типа Лерки шейин диэби курдугун да? Ау, башы нууччалар, башы, Аа. вообще какие-то. Вообще левые, вообще другие, вообще незнакомые. Онно, онно, где-то 3000 курдук бараатым. Региоҥҥа ыыппатаҕым, лучше, бля, региоҥҥа ыытым этэ буолуо. Плюс где-то хотя бы 20 подписчиков буолуо этэ диэн анаабытым. Дьоннорго ыыталаатым нахуй биирдии тыһыынча үс стримерга. Онлайннара около тысячи человек нахуй. Чата хин хинче бегает. Зохаҥа Зохаҥа хайаабытыҥ дуо? Аха, Зохаҥа даже тугу уруйбутум, Инстаграмыгар уруйбутум. Баши питэбэтэҕэ да бля. Ол вообще көрбөт, вообще көрбөт. Стримигэр киирэн хуйуруйаары гыммытым, но хоруйбатаҕым. Ол киһи ол киһи ол киһи чаатын даже аахпаппат. Бүтэһигин оонньуу бүппүтүн кэннэ дьааҕар. Диҥ-диҥ листайдаан. И то хойутаан көрөр. Хайдара сыһа өйдүү индианаабытым ол иһин били аан бастаан Зохаҥа киирэн бараммын здорово диэбитим быһаата. Зохан здорово, дорообо диэбитим. Оны чатка миигин ким эрэ көрбүт этэ. Оны эмиэ хоруйбуттар миэхэ эппиттээбиттэр. Оо, Кракен дорообо диэбиттэр этэ. Зохан короче аахта. Кракен лайф дорообо диэтэ. Аха. Олордо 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 онтон эмиэ чатын көрдө уонна аахта били миэхэ эппиттээ миэхэ хоруйбуттарын көрдө. Оо, Кракен лайф дорообо диэбиттэр. Бу арааһа рекламалыы олороллор быһыылаах диэтэ короче. Ол мин чат мин хуруйарбын аахпат им булаабыты короче. Типа банна иһэллэр диэбиттэр короче. Баннаабатахтар да хата. Хата баннаабатахтара. Кимнээҕэр кимнээҕэр баннаабыттар иин диэбиттэрэ короче. Баара тоннук. Модератордара хаддара барыларын баанныылар. Оннук случай баар этэ. Оннук. Жестко онон. Бля, еще, короче, ноль. Мин өссө бу до Нового года где-то Давай лучше маннык гынабыт да, дискордка видео звонок курдук оҥоробут да лучше. Оннук бэйэ-бэйэбитин көрс. Туох били туох курдук туох этэй? Били мафия курдук. Били аха мафия курдук. Ага. Лучше оннук гыныах. Давай, давай. Так, ханна баарый миэнэ камерам? Бу баар. Деактивировать. Эй, бля. Оннук гыныахха, маны хабаайыахха. Оннук гыныахха. Во. Во. Фотообработкин олоро утуйбут быһыылаах лагын фотообработкин. Баарбын баар. Интириэһинэй баҕайы да истэргэ. Бу камерам кэлэр да Загрузкалыы турар. ОБС-кар деактивировать диэри. Бля, бытык хорунук ханааты. Бля, хаатар мана сука ровно бытык хорунар дии бля. Ровно пырыстыктах. Мин баарым хоруммута хаус саҥа билиитэ атлаһан бараммын Бля, мин маарым хорунаарыбын сука. Биирдэ тарбахпына маннык таарыйан көрбүм, бля. Пырыстыктахын кэлбит. Сволочь. Во. No, короче. Бу Саҥа дьыл иннинэ туохха видеокарта ылынаарыгын бля олох башы онньугу онньугара иҥкэйбэт короче видеокарта. Ну ладно, бля олох хайдах гынабыный маннык олордохпуна табыллыбат диэн дьиибин бидик кэлэйэр этим башы конкретно. Бля, Аллах, тугу гыныахха наада. Бля, маннык олорор туһата суох. Донат күүтэн олорор туһата суох инди диибин. Оттон, короче, арай эмээххинин быраатыгар, эмээххинин быраата үлэлиир. Туох доставка суши туох үлэлиир быһыыта. Онно, короче, вакансия таххыбыт этэ. Тугура нарезка. Онно, короче, миигин ыҥырдылар. Тиийдим, үлэлээтим. Үчүгэй баайда вообще, дьиҥинэ. Били, тупо тураҥҥын туохтары хайыгын там Оҕурсуулары нарезкалыыгын короче, оҕурсуулары, кууруссаны типа эт кырбаан такаан короче. Эт кырбаан такаан онно икки күн үлэлээбитим. Потом мин булана графикпын типа два через два диэбитим, чтобы хоть какой-то баланс били стриммер бириэмэ баар буоллун диэммин. Ону хорошо диэтилэр, стримербин диэн кэпсээтим. Аха, хорошо диэтилэр, диэтилэр. Потом бастакы күммүн үлэлээтим, үөрэнним, иккис күммэр кэллим уонна уже били ыл нэһэн бараммын, короче, сарсыарда эрдэ кэлбит киһи хаамый золотой киһи диэн истэҥ ааспытым, короче, ол иһин эрдэ тиийэ сатаабытым сарсыарда. Хаамый, хаамый сарсыарда кэлэр уол сарсыарда аҕыс чааска этэ. Ол мин такой бастакы күммэр сылдьабын, бастакы сарсыарда кэлээччи киһи диэн. Ол киһиэхэ диплом биэрбиттэрэ, ты чё, маннык типа бэйэтин карточкалаах, типа лучший работник месяца диэн. Ебать. Ага, ол киһи оннук биэрбиттэр бля, такой, ага, нихуя себе, он сертификат на какое-то количество. Вот хамнаскар өссө где-то 10 тыһыынча духоста эбэллэрин быһаата. Давай, хорошо, хассын оччоҕуна мин олох просто опрятный ассырда хэттэ чааска тиийэбин, олох ааны нет диэн турабын иин просто ассырда тиийдим. Вай, просто молодецкин быһыылаах ээ диэтилэр. Ассырда эрдэ кэллиҥ ээ диэтилэр. Просто үлэлээтим, хайаатым, онтон күнүм ааста. Онтон булана киһэ буолла, уже дьиэбэр бараары турабын. Онно булана туох администратор кэлбитэ. Онно асын хынньаммаккын, асын үлэҕэр таххаҕын дииллэр, короче. Блядь, хайдах оннук буолуой? Мин булан эмиэ асын уже былааннардаахпын диэн буолла. Асын мин по нашему договору миэхэ асын выходнойдаахпын. Эһиги туохта диэбиккитиний мин выходной ылар бырааптаахпын дии буллаан. Эмиэ дьылалаахпын, эһи миэн өйдөөҥ дии булла. Ону ылана ол киһитэ типа оттон ладно диэтэ типа. Бля, пиздец көстөр эбит а. Пиздец ты көстөр, брат, упрысим, бля, ебать, которым көстөр. Бугдер, бля. Пиздец, нах. Дьэйдээн көрөлөр. Хайатын выходной биэрдилэр. Ону ол выходнойум күнүгэр сарсыарда уһугуннум, үлэлээтэй, дьиэбэр хомуннум, хайатын күнү Аны миигин типа ханна эрэ переведи гынан эрэллэр. Типа атын ол ол же тэрилтэм өссө биир туох эрэ компаниялаах эбит онно бу көһөрдүлэр көһөрдүлэр диэн хайабыта э нахрен надо чё үлэлээппин иһиэтим короче. Нахрен брата типа урайар үһү киһигэ онно көһөрөр буолаххатын диир. Очона хорошо көһөрбөппүт диэтилэр. Только кини нарезканы хатаабат диэтилэр. Кстати, онно выходной выход перед выходным тарбахпын быһаайсыбытым короче ону били кыһыл балык баабыт А? Ону быһа ону быһа тураммын тарбахпын быһааччым тэһитэ башы ба онтон онтон ылтаан быһылах типа хатаабат эйин диэбиттэр. Естественно, бля, быһаҕынан үчүгэй үлэлээбэтэх киһи буоллаам диэн. Ону галаах туттаны, блядь, быһах маньяга быдах буллаам. Ону, короче, оннун диэбиттэр типа хатаабат, давай, короче, оччоҕуна сушист оҥоробут эйин диэбиттэр. Ладно, сушист өссө хамнаһа үрдүк нахуй. В сутки там где-то үс аҥаар тыһыынча быһыылаата. А я в это время за 2 500 работал быһыылаата в день. Онно буоллаҕына типа чэ ладно индианатым онтон хасыҥытын настройдаах олох уһуктан кэллим мин ону хасын таккыбат үһүгүн инди э бүгүн таккыбат үһүгүн инди ата киһини булбуттар хасын төттөрү ол үлэҕэр бараҕан үһү э өйүүн индилэр нах короче хаддыр дойду быһыылаах Ону уопсайынан ол үлэҕэ киирэрбэр мин типа туох диэн аҕалым. Бастакы хамнаспынан миэхэ эппиттэрэ типа хамнаһыҥ около 58 курдук буолар диэбиттэрэ. Ата мин эмээхсиним булана ол онно ол хаҕана телефон ылыммыта. iPhone туох 10 туханнык тугулаата. X XR да туох ылыммыт этэ. Ону камерата үчүгэй баава били. 11 было. XR. Ага. Оннук оннук ылыммыт этэ, онно давай, короче, оччоҕуна мин билигин үлэлиибин уонна хамнаспынан эмээхиммэр эмээхиммиттэн телефонун атлаһабын, эмээхибэр сахаччы биэрэбин, кини там хаҥа хабыс саҥа таххыбыт айфону ылынар инди короче хайатын. Онно ол ат телефон атлаһан бараммын инстаграммын накруткалыыбын, это типа бля хайыннарабын диэн толкуйданным. Биир ый үлэлээтим, телефон атластым, өссө биир ый үлэлиибин диэтим. Үлэлиибин, үлэлээтим, хамнаспын ыллым. Хамнаспын ылан бараммын маҕаһыыҥҥа барабын уонна бородуукта атлаһабын. Где-то на 10 тысяч рублей уонна нуждаемся, нуждающимся людям биэрэбин диэн буолла. Оннук былааным ол. Онтон буллаҕына туох диэн булла? Аһаа, ол мин биэһонтон уонун бараатым, ол ата где-то миэхэ чорданча хаалар. Чорданчаннан мин буллаҕына любой таҥас маҕаһыыныгар эбэтэр компьютер маҕаһыыныгар тиийэбин уонна ол чордан тыһыынчаны типа маннык любой киһиэхэ тиийэн бараммын эйиэхэ мин эйиэхэ чордан тыһыынча биэрэбин биэс где-то где-то үс мүнүүт икки мүнүүт иһигэр успейдаан тугура ухвати гыныахтааххын ин диэн типа оннук контент оҥоробун ин диэн мин туохтаабытым Онно хантан диэбиттэн хуйня дойду быһылах дии гаастааллаан. Бля, ваша идея диэн видишь, башы жестко киирэр этэ. Кин токуйду хатаххына киирэр этэ. Оны эмэхэмин кытта дүүн ханнар баран сүппүт. Кафега ду ханнан баран сүппүт эмэхэмин кытта автобуска олоробун. Онно случай баар этэ. Эмээхсин, короче, автобуска олорор, һэ? Остановкатыгар кэллэ, уонна кэлэн баран тахсан иһэр буолла дьэ. Ону олун хоппор этэр, «Бабушка, вы куда?» диэтэ, типа. В смысле куда? На выход диэтэ эмээххин. А кто платить-то будет диэтэ. Типа, эмээххин эппиттир, ты что, совсем оборзел, что ли, у бабушки деньги просить диэтэ, короче. Ты у своей бабушки также деньги просишь, да, типа, типа, мөҕүттэн киирэн бардылар. Ону мин санаатым, бля, кырдьык даҕаны, арай маннык бюджетим похуй, хотя бы 5000 буоллун. Һин биир элбэх киһиэхэ барар автобуска инньэ санаатым. Автобуска киирэбин 5000-лаах, оннолаан пенсионердарга, там хастаах дьоннорго проездтарын төлүүбүн. Отону влог курдук хайабатыҥ да, уһуйбатыҥ да. Хантан? До этого дела что-то не дошло, бля. А так бу туруобабын билигин туохтаатахпына миэхэ башы маны кыра хаалбыта башы. Хаддара көрдөрүүм этэ хэп. Миэхэ улана, например, туруобаҕа киирэбин хэп. Киирдэхпинэ творческая студия диэн баар уонна заработок хэп. Например, булана мин монетизациям уровеня, монетизация уровеннаах. Например, мин монетизациям уровеня бастакы уровень. Ол аата ыйга Типа начинающий. Ага. Ол аата ыйга 10 доллар. 10 доллар это около 5000 быһалаата, 5000 курдук быһалаата. Оттон миэхэ буоллаҕына иккис монетизациям, то есть хамнаспын үрдэтэрим кыраҕада баш конкретно кып кыраҕада. Манна специальная задача бар. Киирэҕин мой рост диэн киирэҕин, онно олана заданиялардаах. Например, стримить 8 часов за 30 дней. То есть отут күн иһигэр эн аҕыс аҕыс чаас стримниэхтааххын диэн. Я эту хуйню за один день выполнил. Онтон булана уонна иккис задачам. Бөһөн фолловердаах, то есть бөһөн подписчиктаах буолуохтааххын диэн. Мин эмиэ ону биир күн иһэ толорбутум эмиэ. Нихуя. Аха, онтон булана сэттэ күн стримныахтааххын, за 30 дней сэттэ күнү быһа стримныахтааххын. Ну, то есть, типа, подряд, подряд буолбатах. Похуй. Биир иигэр эн сэттэ күнү эбиһэт стримныахтааххын диэн задача. Он хамы бүтэһик, который вообще нихуя никогда не, я не, походу, не выполню. Четыре эффективных подписчика за 30 дней, то есть биир иһигэр мин итини өйдөөбөтөҕүм. Миэхэ буоллаҕына, например, стримҥэ олоробун, стриммэр буоллаҕына больше пяти человек баар буолуохтаах, уонна больше четырех человек чатка активно хоруйуохтаах, типа там кэпсэтиэхтээх чатка мин кытта. Чатка там хуйят, здорово, типа там дела, хуйсар. Быһылах, конкретно оннук буолбатаҕа буолуо. Вот мин ону барытын боруобалаһатаатым. То есть табаарыстарбын ыҥырабын чатка давай пиздец спамнаан. Блять, абаһагыр буолаххытына үөҕүҥ нахуй. Баш иттэҥэһиҥ нахуй. Баш конкретно хуруйуҥ нахуй. Бля, көрдөһөбүн да диэбитим. Биир никогда диэбэтээм, ну нахуй дии санаабытым. Ону хуруйаллар уоттар. Мин эмиэ иккис аккаунт оҥостобун нахуй. Иккис аккаунт оҥостон бараммын онтукайбынан эмиэ киирэн бэйэм эмиэ хуруйаллар конкретно. Бэйэм бэйэбин кытта кэпсэтэ олоробун. Эмиэ хуруйаллар там. Где-то чатым около пяти человек курдук этэ. Онон онтум туолбатаҕа. Миэхэ билигин ол түөрт эффективный киһиттэн үс эрэ баар. То есть түөрт киһини оҥоруохтаахпын. Миэхэ ол түөртэн үс эрэ баар. То есть биир эрэ киһи тиийбэт миэхэ. Типа оннук. Мин өссө онно баарбын. Мин уже онно регистрацияламмытым, но вообще киирбэппин даҕаны. Онно например, ити задачаны толордохпуна, миэхэ аҥардас монетизациям около уон дуу, 15 дуу курдук тыһыынча биэрэр. 15 курдук тыһыынча. Уонна буоллаҕына мин ыйга в месяц easy, вообще легко, если мин стриммар биэс киһи похуй. Баҕар стримҥа маннык просто вкладканы холбааҥа стриммар киирэҕин звугун арараһа онон турдун стрим. Вообще похуй. Бараҥын дрочикин, онньо, куракын ас астаабас, дьиэ хомун. Ону стрима онон Ебать! Тохтара, тохтар. Бля, наушнигым батарейка олоролор. Ебать! Тохто. Заранее кырдаан кэлиэм эрэ, блядь, заранее бүталла. Баран туалеттан кэлиэҕим. Баҕардым. Алло, Вася, одновременно. Иккиэн синхронно дьаатта хайдахт. Аа. Ой. Ага, и что дальше? Короче, мин Что ити было дальше да? көрдөрөн көрдөрөн көрөбүн да. Көстөрбүн. Аха, көстөр эбит. Бу. Ити Втора? стрим минник көрдөххүнэ көстөр дии. Ага, көстөр. Аха. Ага. Бу. Бу. Бу барытын толорбуппун бу галочкалаах. Мгм. Хэп. Бу бүтэһик хаалбыт нахуй бу. Оны даже бүрүбүттэн көрүөххэ. Кирэбин перевести. Уонна буоллаҕына бу 4 эффективных средних зрителя за последние 30 дней диэн. Хэп. Мгм. Эти стримы эффективны, то есть, блядь, эти чатка уруйар, там, смаулик, там Короче, туда-сюда. постоянно чака петь курдук тебе курдук. а. Мгм. Этини толордохпуна, миэхэ буоллаҕына монетизациям хамнаһа улаатар. Хэп, возможностям пиздец дохуя болар. То есть подписки канала, хэп, лицензия, программы, приглашения. И баш конкретно элбэх заебись ваша плюшката. Мгм. Ини главное миэхэ итини хайатахпына мин хамнаһым улаатар. Где-то 15 туу 10 тыһыынча болар. Мгм. Тупо из-за монетизации. Ити биир эрэ монетизация 15 тыһыынча где-то. Максимум 15 тыһыынча. Хэп. Мгм. Плюс мой рост диэн кириэм. Көр бу. Мой рост, хэп. Мгм. Маны баттыыбын. Э, хоох, маны баттаабаппын. Ото кырдьык тоҕо көрдөрбөтүн тыматыгын. Бүтүй баҕастарын бу. За 2021 год тем Эй, а. Э, на, за 20 22 день утра. Ага, за 2022. Мгм. Көр. Бу мин опс Уопсайа 334 час стримнаабыппыт. Это просмотр, то есть стример, если без киһи баар буоллаҕына, вообще заебись. Ону чисто били нууччалыы эрэ хайыхнаада. Хайдыханаада. Баҕардар эрэ хахалыы хаҥар, баҕардар хахалыы хаҥар. Вообще похуй. Главное, били аудиторияң били эйиин өйдүү бэйиин кытта кэпсэтэ уурсу иһин биир нууччалыы кэпсэппит ордук буолуо. То есть манна бары киирэллэр конкретно чисто бары. Например, көр бу. Бу бар, хэп? Маннык бар. Бу. Эн, например, бүгүн регистрацияланаан, онно бүгүн манна стримнигин батта. Маннык календарь береллер. Например, мен бу хам бастык стримим 14 ноябрь. 11 ноябрь. Мен булана бу. Бу 12 чыһылаҕа дылы, 12 декабрьга дылы стримнаабытым эбитэ буоллар, миэхэ бу Уже типа голда курдук береллер. Ага, бу, бу хаччы, бу хаччы. Это виртуальная валюта, которую можно обменять на деньги. 100 Нихуя. самоцветов за 1 доллар США. То есть 100 бумажных хуйня это 1 доллар получается. Зараз за 1 доллар. Надо, я загуглю. Где-то где-то около 100 рублей, по-моему. А то он бывает. Атын икки хайан көрбүтүн ду? YouTube Рестрим, да. Он такой бар а, мин буллана хайыбын де. Например, 1 доллар батта ди. Ага. Это он тет такой. Ага. Ага. У меня уже, кстати, практически вот, я уже могу самому себе 1 доллар задонатить, кстати. Он, ну, хэп, например, көр, өйдөөн монетизация меха за месяц, каждый месяц 15 тыһыынча берер. Хэп, если икки сур сайдахпына. 15 тыһыынча берер. Оны көрөҕүн бу. Меха мен буллана бу лигам билигин бронза диэн, хэп. А так бронза диэн. Сильверге киирдэхпинэ, мин сильверге киирдэхпинэ, у меня вот из-за того, что я в сильверах, из-за того, что я 900-тэн элбэх час саайарбын иһин меха 55 тыһыынча береллер. 55 тыһыынча плюс 15 тысяч рублей. Это получается 70 тысяч рублей. Это вообще начальная хуйня, вообще начальная хуйня. Вообще ага начинающий дьоннор киэннэрэ бу. Ты представь, если мин башы бу арай Трова популярный была. Баша тура бэм кимин айдым, он жестко. Вообще в месяц 65 тыһыынча чаастыы саайдым нахуй. Это уже манна где-то 5 тыһыынчаттан элбэх доллар было это. Это где-то около пиздец дохуя денег. Это где-то 200 тысяч рублей, по-моему, где-то. Или еще больше было это. Короче, он башы лопатанан хачыны күдделер. Короче. Тихаря, короче. Хоп, хоп, гыналар. Похуй. Если манна тиийбэтим, хэп, мин бу хотя бы сильверге тиийдим, например. Хэп, сильверге тиийдим, меха партнерка береллер, плюс партнерка береллер. Партнерка береллер, онно буоллаҕына, меха буоллаҕына, туохара игровой туохара береллер. Игровой туохара, короче, ону галочкалаах буолаҕын, онно оны биэрдэхтэринэ эн оонньуу талыаххын хэп. Например, эбилир оонньуугун. Чэ похуй, например, CSGO талаҕын. Хэп? CSGO таллыҥ, эйиэхэ задача береллер өссө бии. То есть эн CSGO-ну в месяц биир иһигэр эн где-то 12 час типа стримныахтааххын CSGO-ну типа. Если он ол задачаны толордоххуна, плюс минимальная сумма где-то 80 долларов была тебе. Или больше, я не помню. Это тоже где-то 7 тысяч было это. Где-то 5-7 тысяч. Ваши везде деньги, нахуй. Здесь везде деньги. Ол иһин мин манткайбын пиздец хайатым, пока она не стала известной, там, блядь, как YouTube, Twitch, кудук буола илигинэ пиздец хайыхым баар. Это Ютубу туох дииллэр батта. Баҕар бу кэлбит сылга, короче, YouTube может быть типа ыһыллыан сөптөөбү курдук. Ыһыллыан сөп. Короче, аҕайыаҕа инди бары типа ТикТок, ВКонтакте типа каһаалыктара инди курдук короче. Ону өссө точно пока биллибэт инди курдук. Миэхэ оннук информация баар короче. Например, көрүй бырвалан көрүөххэ миэхэ буоллаҕына бу маннык баар. Бу 102 миэхэ дигинэ манна 105 хасара баар тана акаары бар. Биир стримерге ламын донаттаа испитим биохону. М. Онно, короче, миэхэ 102 супер гуд диэн баар. Например, любой стримергэ киирэҕин, уонна маны баттыгын. Но если эн бэйэҥ хаччы хомуйуоххун, бэйэҕэр хаччылыаххын баҕарар буоллаххына, лучше бэйэҥ каналгар киирэҕин уонна маны баттыгын типа бу 100 эликсиргин эн 1 долларга уларытаҕын. 1 Мгм. долларга уларытаҕын. Типа баттыыбын, Эп, посмотрим, что произойдет. Мин эмиэ пока что я, я сам даже не знаю пока что. Кстати, миэхэ ютубум көрбөт да. Они жестко слушают, слушают, наверное, пиздец им интересно, наверное. Давай, стой, ну. А, эти их то, что, бля, картаҕар переводи гынар. Ага, карта. 99 долларов. Аҕыйах ба? 99 долларов. Где-то 1 доллар, короче. Это он тебе такой, короче. Баша жестко маннык баар өссө. Бу баар һэп ВК-лаахтар. Это бу именно Трова Троваҕа били хаҥа бастаан аан бастакы киирбит дьоннор ВК-ҕа туох айбыттар маннык общение һэп манна буоллаҕына дьоннор били тугу например эн хаҥа Троваҕа кэлэҕин бытта онно например дьоннор суруйаллар типа мин буоллаҕына кыайан публика хомуйбаппын хайдах гыннахпына хомуйабын Типа вопростарынан, короче, ебанись к нам. И, например, ити задача, ити хада, били, айыха хадани берилер ол хаданины хайдах толоробуну инди патык ыйтаган. Или, например, если я бэҕэр публика хомуйухон, типа, дьоннору хомуйухон бара буллахана, манна хуруйаган, типа, ким эрэ бириэмэлээх киһи баһалыста миигин стримнаан бүттэххитинэ рейтыххытын сеп доо били твичка рейтылар бэтте бэйбэлэрин манна оннук хуйня эмиэ баар типа онно бу балар киэннэрэ өссө маннык туох баар эмиэ өссө биир туохтаахтар группалаахтар например эн олороҥун хибилигин стрим хаҕалыгын туруоҕа уонна ол ссылкаҕын ылан манна ыытаһаҕын оччоҕуна атын стримердэр эмиэ взаимно киирэллэр например похуй любой стримерга типа маннык киирэҕин киирэн бараҥҥын маннык турар бу киһи прямой эфирдии олорор 12 киһи там суруйаҕын типа оставлю Омуктуу суруйалар типа оставлю вкладку диигин уонна звугун ылаһа тупо чтобы тебе не мешало но били бу киһиэхэ уже типа зрителя биллэн биэрэр буолла бу киһиэхэ час время капится типа эн кинини киниэхэ били маннык вкладкалаах олорон киниэхэ бириэмэ а время для этого человека это дохуя бабок вообще дохуя конкретные деньги вообще Бля, так бойнюну көрөр олороммун. Бля, что-то знакомая игра. Интерфейс бля, вообще пиздец, что за игра? Антон картата көрөм, а, ясно. Заебал. Чисто по карте узнал. Мин, короче, бастаан стримныыр, стримнаан хаҕалыырбар туох диэн баар этэ, Васат диэн баар этэ. Били туохтар, МТС-тар киэннэрэ. Эп ол онтон хаҕалаабытым, онтон бля ким да көрбөт, бля тугу гынабыный диэн толкуйдаабытым. Онтон толкуйдуу түһэн бараммын, ну нахуй хайыырым дуу дии санаабытым. Мантыйгын хайдах арабыны кстати. Стримы да? Ох, бу туоху. Дискордка да? Ага. А, во, прекратить просмотр, все, понял. Угу. Ну, короче, бастаан хаалыырбар ол WhatsApp диэн били чисто случайность били интернекка хасыһалар булан бутум. Ой, нихуя тугу индия Ну, розыгрыш, короче, от 5 ляма индия курдин, короче. Аба нихуя индия Аны били туохтардаах быраабалардаах эн бачча чаас стримныгын типа 5 мүнүүтэ типа стримныгын типа очколарынан оннук биэрэн иһэллэр тыгы-тыгы-тыгы онтон аадьур онтон аадьу били подписчиктарын уже элбээн бардылар даҕаны уже тыгы-тыгы розыгрышка уже спокойно кыттыаххына сөп чатка элбэх киһи баар буоллаҕына эмиэ кыттыаххын сөп диэбит курдугун короче аба нихуя дии санаабытым давай кыттан көрүөм мин аны бля аны бля миэхэ хаамыы сложнайым диэн бля нууччалыыны кыайан бля кыайа хаҥарбаппын короче бля. А похуй, бля, барда на хахалы барда нахуй, да, короче. М. Мгм. Наоборот, эн зрителлэриҥ эн хаҥараргыттан күлүөхтэрэ, наоборот, эйиигин ол кыайан хаҥарбат дииллэр көрүөхтэрэ. М. Наоборот, көрүөхтэрэ дьоннор. Похуй, күлүүгүн оллор, зато эйиэхэ у тебя время капает. А время это пиздец какие деньги. Ну, короче, стримныылар онно. Стримныылар нуччалыы хаҥаралар. Онтон вроде бы, блядь, блядь, что-то не то сказал, походу, не. Аны кэргэммиттэн ыйытабын бу. Да, эпкэттимини диибин. Кэргэним как раз бэйэтэ нуучча буллаады. Чистой нуучча буллаады. Аны олорор, короче, онно аһаа эпкэттиин диим. Кыраты хаҥарарым. Аа. Онтон эмиэ дальше тугу эрэ хаҥардым, хаҥардым, хаҥардым этэн эргиллэн көрөм да эпкэттимини Оннук дии олоробун, короче, вообще похуй, бля. Олоробун похуй, оннук оннук дии олоробун, короче. Онтон киим хоох эйин диибин. Блять. Онтон э нахуй. Ну нахуй, арара, ну нахуй надо. Оннук же халал буду, короче. Мин буоллаҕына оҕордохпуттан били оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн нууччаҕа үөрэппиттэрэ. Маамам эмиэ баспытаатыргар нууччалыы үөрэтэ сатаабыта. Ол иһин иһин миэхэ иһин кыратык чэпчэки соҕуста. Дарыча боростуой соҕус диэбитэ. Иһин улахан основнойун билэбин диэн Онно буоллаҕына ол иһин стримнербар хороҕо били нууччалыы кэпсэтэммит онно акценнаах ыҥыра сатыыбын. Ээ, бля, брат, ты чё? Дьон истэригэр күүрүүлээх үчүгэй буолан курдук Онтон ол кэнниттэн ол били WhatsApp кэнниттэн а давай похуй Ютубка боруобалаан көрөрүм диэн толкуйдаабытым онтон онтон бастаан кэргэммитэ этим да боруобалаан көрөбүн диэн а хайаа даҕаны ини бля хайдах хайаа даҕаны диэн бля хайдах да иннин толкуйдаатым аны ол саҕана били 2019 сыллаахха компьютерым вообще тобук этэ конкретно бля вообще конкретно тобук оҕус онтон Онтон испэр эмиэ бля оргуйабын конкретно бля компьютерым тобук ебать хайдах гынабыный диэн толкуйдуубун бля видеокартам хайдах бля нормально тиниигинэ хайабый Постоянно вопрос видеокарта гения идет. Ну видеокарта гения. Видеокарта заебал. Хайдах хайдах или маны заебись гынабыный бу видеокартаны пиздец олох умайа сыһыаҕын үлэлэтэбиний или хаҥаны хайдах атылаһабыный диye короче. Онно көрдүк. Онтон короче толкуйдуу олордум толкуйдуу олордум. Ча похуй. Бастаан оннук бастаан кэргэммитэ ыйыппытым, онтон чугас табаарыспыта ыйыттым: "Хайбыт стримнаан көрөбүн дуо суох дуу?" "Аа, стримнаан көр, баҕар көрүөхтэрэ туда-сюда" диэтэ. Онтон дьиэбэр кэлэн иһэн толкуйдаатым, табахтыы-табахтыыбын толкуйдаатым, бля арай бля аны нууччалар эрэ көрөллөр баттайын диэтим. Аны били 14 региону көрөр этим. Ап, онтон көрөр этим, стримнир саахалы ыҥырар диэн диэтим мин. Онтон ол киһини үтүктүбэт курдук арыычча хайдара били нууччалыйа көһүөхпүн баҕарбытым короче. Ону толкуйдуу түһэн бараммын бля аны нууччалыы билбэппин батта нормально билбэппин батта. Онтон кэргэммин тоһутан көрөрүм дуу стримнаан көр баҕар заебись залететь туда-сюда диэтим мин короче. Онтон киһим аккаастанна хайаатайын аа заебал ини Онтон ээ чаппох, хахалыы барар бу барыа оһох буһуох диэбит курдук короче. Кыргыттар инник туох инник интернет өттүгэр эбэтэр били кии харайа көстөр аттытыгар ыҥырдаххына пиздец акастылар Аа, пиздец кыбыстан бараллар вообще конкретно хрыдыр конкретно кытаран бараллар. Ох, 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 иди куда алалар нах. Ох, Уонна все бile кэргэннэр кэргэним хаамай интэриэһинэй диэн компьютеры билбэт. Вообще компьютерга чугаһыы илик. Ох, ох, компьютерга чугаһааппын, ох, билбэппин, ох, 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 типа, иди нахуй, ох, ох, иди короче, абаус, бля, туох диэтиҥ ох, ох, тохто диэбэтим, ох, ох, иди ыйдыр, короче, чапох. Онтон, короче, били, эргии баа видеокарта баар. Nvidia GeForce GTX 900 какой-то 70-й, по-моему, быһылаат. Ону курдук быһылаата аһа. Кырыыбай гигабайтаах баар этэ вообще. Бля, ону а? Иккилээх да биирдээх да буолуохтаах. Иккилээх да түөттээх да быһылаата. Чэ, где-то Иккилээх буолуо. Миэнэ түөттээх Да. Иккилээх буолуо, ачабаар хуй его знает. Ону короче стримнаан көрдүм. Онтон бу. Ол стрим ааспытын кэннэ 2021 бииргэ дьэ өйдөөн көрөбүн короче. Ебать там квадратики, нахуй, бля, я охуел. Бля, вообще пиздец. Хаама дьон, хаама дьон, дьоннору мин барыта квадратиктар, бля, дьиэ мин барыта квадратик, бля, я ебал нахуй. Анаатар, бля, микрофонум да тугум да суох. Микрофонум, бля, миэнэ туох бу, бля. Туох атай? Били Дора диэн китайскай, короче, фильма баар. The Fountain дуу ким эрэ диэн, короче, фильма баар этэ. Ол наушник баар этэ. Пиздец улахан маннык, бля, ебать улахан наушник этэ. Ол микрофона ебать шуми гынар этэ туда-сюда. Бля, видишь, кустан үлэһэспитин көр. Онтон чэ похуй бастаан араҕынан көрүөм. Онтон ханаан буолбата ох иһин биир хаҥарыахха наада блядь. Холбоон көрдүм. Нууччалаан, нууччалаан там, блядь, импровизациялаан бардым, короче, похуй, давай, оонньоон барыам, туда-сюда, диэтим, короче, похуй, оонньоон барыам, нахуй. Оонньоотум, похуй, чат чуумпу. Ээ, ча, похуй. Микрофоммун араардым уонна похуй, бэйэм оонньоотум, короче, типа, видео көрөлөр курдук, короче, оонньооммун. Похуй, нахуй, диэтим, короче. Онтон оонньо оонньоотум, оонньоон бүтэн бараммын 2021 бииргэ көрөбүн бу. Ебать, вообще, Майнкрафт отдыхает нахуй, в сторонку нахуй, ты такой, бля, вообще, кыбыстан өлөөстүм, бля, ебать, товарищпар көрдөрүм, көрүм, бля, хайдах блядь, Майнкрафт нахуй, дуу. Ебать. Онтон билиҥҥини тэҥнээн көр нахуй диим. На нах. А б графика тут четкая. А там, блядь, нихуя там ничего не светит. Анаатар, блядь, товарищ, блядь, омук буолла дии. Туох азербайджанец буолла он аратардыр нучалаан кэпсэтэ аратардыр хахалаан хахалыы кэпсэтэ хахалыы өйдүүр чисто хахалыы онно бэрдьистээххэ үөрэммит уол буолла дии. Хахалыы өйдүүр аратардыр бэйэбит нучалаан ылабыт диэн Одноклассникым бочугас. Надо, короче, көрдөрөйүм. Бля, пиздец, Майнкрафт отдыхает, блядь, диир. Аны мин Майнкрафт диибин быллаа дьон. Табаарыһым эргиллэн ба, "Дэ, Майнкрафт диэн тугуй?" диир бу. Абас, блядь, ханна тугуй диир бу, тугуй диим бу. Ханна тугуй диир. Да, братан, мин компьютер туһунан билбэппин, вообще ньаабаппын диим. А, ладно. Вообще замолчок так. Антон. Бу бар, мин бастыгы каналым, ам бастыгы каналым, бастан вообще ютубка бас таққыбыт ам бастыгы каналым бу. Блин, да огонь тет подписчик тахтыр, онна ам бастыгы видеон көрдөрөбүн да. Тахтара. Завершены все видео. Смотреть Ам стрим. бастыгы каналым бу кэллэ. Первый стрим, первый стрим. Био просмотр дах. Трансляция закончилась 2 года назад. Бить часто стрим. Көр, бля, какая тут хуйня нахуй. Пиздец. Бу, бля. Корабль. Эй, Чат. Чат лидер бу. Бля, где качество нахуй? FPS CSGO 50 нахуй. О, энэ еще нормально ди. Мин көрүҥ это, бля, мен вообще страшный. Мин көрдөрөбүн да. Мне вообще страшно, бля, и ты охуеешь, бля, я тебе отвечаю. Бля, вообще, я ебал. Ол хаҕана сотуохтен бар этэ. Бля, PUBG Lite бар этэ дии. О, ага, PUBG Lite. Ол ону постоянно ойнуур Постоянно вообще. Да, тара. Манна хайдах гынар этибиний? Экран диир этим дии. Экран. На-на-на-на. YouTube. Похуй, прямой эфир. Көһүннэ дии. Мгм. Так, тара, Дискордпун манна көһөрөн биэриэм эрэ, иккис экраммар. Ай, блядь, көһүй. Пошел, бля, манна буолбатах, манна. Во. Так, короче, бу баар. Бастакы стримим диэн бу баар, бля, вообще страшный нахуй. Я ебал, бля. 19 сыллаахха, бля, 11 декабрьга. А так, канал 9 декабря создавалось. Көрүүй, бля, вообще пиздец, на. Если самый максимум, который да көрүүй. 480, бля, вообще здесь. Дьауня нахуй, бля. Я еба. Өссө сэриилэһэрбин көрдөрөбүн да, бля, пиздец. Страшно. Хүрэ сылдьарбын көрдөрүөм эрэ, били. Эрэ. Бля, вообще страшно. Курю, бля, вообще. Ебать, лагает, йоу. Бля, маны көрө-көрөбүн, бля, страшное дело это, бля. Зато Дьэ, дьаабы да на. бэйэҥ бэйэҕин тухтунар көтөҕөнөр буллаан. Но. Бля, я вот, вот с такой темы, нахуй, я до такого поднялся, типа. Вот как я Блин. начинал, вот каким я в этом году стал. Бля, вообще пиздец страшная игра Фолс. Бля, лагает туда-сюда. Өссө ОБ-ым пиздец үөхсэрин. Дит-дит-дит гына Бля, я ебал ему рот, нахуй. Там курдук, бля, вообще пиздец страшно это. Ёбаный. Бля, мин билигин дьигинэ уруу турку составпынан оонньуурум эбитэ буоллар. Михаил табаастардаах этим. Это били CSGO-га чисто CSGO-га эрэ билсиспит уолаттар. Уонна биир Мин табаарыһым Зах это билсибит уол Захар, Самурай уонна ким, ким эрэ Мичил ду ким ду диэн уол баар этэ. Уонна биир кыыс баар этэ. Аделичман диэн. Ол кыыһы ол кыыс миэхэ уллана Steam-мар көстөр бу Дискордка. Дискорду миэнэ көстөр дии? Көстөрө? Көстөр. Уллана Аделичман диэн кыыс баар, короче. CSGO оонньуур эмиэ. Бля, вообще пиздец. Где-то полгода вместе играли. Большой компаниянан. Жестко оонньуур башы конкретно. Если мин даже, блин, Steam-ҥа сохраняйся гынар эбитти. Били, например, мин билигин оонньуубун, онно ол оонньообут оонньуум Steam-ҥа сохраняйся гынар. Ону скачайдаан бараҥҥын типа көрүөххүн сөп диэн. Ол бу баар ол. Билиҥҥээҥҥэ дылы ол бу кыыска подпискалаахпын Бля, везде. Тыһыынча чаастаах. Еба. Миэхэ бэйэбэр хаһай 3000 чаастаах буолуохтаах. Вот мин аха бу киин киэнэ түтэ аҥаар эбит өссө. Бля, мин Counter Strike, Counter Strike вообще выиграю. Вообще ебать, бля. Чаще, часа 1.6 оскула один оонньуур этим, базара ноль, вообще оонньуур этим спокойно. Блин, вообще, бля, я ноль, нахуй. И, тохтара, тохтара, рарась. Мин биир хылыстаахпын хатдаах бу Ебать, бля, мин киирэн көрүөҥ этэ, бля, блин миэнэ вообще. Хаҥа хайдан эрэбин, бля, вообще. Короче, ити ити составы кытары оонньообутум айталлар, мин билигин мин более-менее хотя бы где-то в Ютубе там аҕыйахча киһи билиэ этэ. Пиздец оонньуур этим башы конкретно. Не знаю почему, но мин если в моем в моей команде кыыс имба буллаҕына пиздец оонньуур буолала. Это били кыыска киһиргэ хатаан индия паатык. Оонньуурум били үчүгэй баабылаалар конкретно бэйэбэр уверенный баабылаалабын. Типа оонньуургар чэпчэки хоос буолар. Ол пиздец, бля, конкретно бэйэм бэйэбиттэн охуйбайдыр этим. Ол кыысга оонньууруттум эп, оннук чисто АВП-нан оонньуур этим. Башы Dust 2, Mirage, Cache, башы барытыгар АВП-нан наах. Миэхэ илиибэр АВП-лаах дьон, онно ханаабар калаштаах дьэр курдукпун наах. Башы туох бар точка ханам маннык мистический быыс баар буоллун, онно өлөйөбүн, онно я биһээт киилаах булааччым. Бля, пиздец оонньуур этим конкретно вообще. Бля, ити кыыс баар этэ. Биир случай бар. Dust 2 биһиги булана за террористов лонг таххабыт, короче, икки уолан ол кыйыктара. Бастаан Лонг ол диэн кыыс тугуй? били, короче, сразу аллара түһэҕин, онно через Били быннан барар суол де прямой сразу. Ааҕа, ааҕа, ааҕа. А, ааҕа, а. Онон, онон, короче, ааннан туха лонгаҕа таххаҕын, били снайпер көрөн олорор баар буолар через ворота тахха А. Онно, короче, кыыс таххар, онно өлө алар, короче. Аба, сука, снайпер олорор эбит диир. Онно, короче, кыыс этэр. Все, давай, Кракен, ты сможешь, короче. Давай, на счет три где-то. Бэлэм туругуна. Раз, два, три. Диэн успей даҕата даҕаны оҥой хомуран Бля, а бля, ебать им, бля, ваши. Бля, как будто вчера помню, нах. Башы охуенно нюредим, баш конкретно. Бэм бэйбиттен хоҕор этим динах вообще. Бля, вообще жестко нюредим конкретно. Онтон ол кыыһы кытары эмээххиним, короче, мин ол кыыска туох бэлэхтээбитим. Миэхэ улаана били кейстары ыйытыр этим, сайтка кейс, оружие кейстарын. Онно буоллаҕына миэхэ АВП лапки түспүтэ, лапки. Да похуй, где-то биэс миһахтаах быһааты, похуй, пусть сохраню, типа, вывезу. Стиммер таһааран бараммын атылыам иин диэн Ну, хыппыта хыппыта онтон ол кыыс кытта билсээн бараммын. Ол кыыс эмиэ АВП-нан өнүөрэтэ. Эмиэ үчүгэй баатылын АВП-нан. Скинээн хугата быһаатар банна АВП-га. Давай быкиха подарю мне диэтим, короче, на тебе, типа, хорошему другу, типа, хорошую АВП подарю, типа, хуруйстуут не стимҥа, типа. Мин типа тут тупо по-дружески хайатаан булла давай типа миниэхэ маннык АВП биэрэбин эмиэхэ хатан биэрэҕин индия паба бытах булла. Тупо били үчүгэй табаарыс диир курдук. Ону эмээххиним мин үлэлии барбытым, ону кэлбитим эмээххиним ол кыыска дебби хуруйбут этэ типа Steam аккаунтугар. Тоҕо оонньуур буолан бараҥҥыт дебби шанстаһар курдук кэпсэтэҕитий иин диэн хуруйбут этэ. Ол кыыс Аха. Ол кыыс ылан миин банна эспит, это били заблокируйда эспит Steam-ҥа. Уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы мин баннанан маһан дьолу киһиэхэ. Миин кытта хаһан эрэ ыҥырбыттара боотурутааҕыта миин КСГО-ҕа киирдим. Миэхэ приглашение кэллэ короче табаарысыбыттан. Онно Аделишман диэн баар. Үөрүүбүн кытары киирдэҕим мне. Онно Аделишман тахан бараалар бу. Бля, вообще заебись состав это, ваш еще есть состав. Уонна ол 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 кэнниттэн өссө биирдэ барысты көрдөспүтүм да бля бля пиздец көрдөспүтүм бля вообще барысты. Мин хаамай били стримҥа хаамай бастакы үтүктүбүтүм диэн туох этэ. Били именно PUBG чааһыгар эрэ буолбатах били гонка өттүгэр короче стримнаан көрөрүм диэн көрбүтүм. Ана короче стримертартан били биллиилээх стримертартан көрдөххө Сорох дьоннор били гонканы сөбүлүүллэр диэн бааллар этэ короче. Аны абы нихуя арай мин эмиэ ону боруобалаан көрдөхпүн эбит. Онтон онтон тугунан по интернету көрбүтүм PUBG быдан туох эбит хайдыылаах дии санаабыт PUBG Lite аха аата похуй боруобалаан көрүөм ини А так, по идее, бастаан хаалыырбар хаамый бастаан толкуйум диэн именно гонката, чисто гонканы хаалаабыт. Старай гонкаттан хаалаан до нового, короче. Дың-дың аа припрыг ойуоккалаан иһэр куобах курдук, короче, аа постепенно. Но били ким диэн баар дии ким этэй? Ыы, блядь, ким этэй? Блин, ол киһиэхэ пиздец ымсыырабын, ебать. Икки киһи баар. Биирэ буоллаҕына чисто жестигынан оонньуур, биирэ буоллаҕына маннык конкретно оннук уруулаах. Уруулаах вообще конкретно уонна блядь иһдиэнньэтэ Аа, бля, ахсыйар иин, бля, вообще ебать, ону көрө-көрө, ебать, я хуй, блин, я блядь, ымсыырабын нахуй. Онтон сыанатын көрөн баран, ебать, ну, бля. Ону көрөн бараммын, бля, ебать, диэн сука. Ол, ол, ол дьоннорго пиздец ымсыырар этим, бля. Ебать, нахуй, диэн. Аны били сорохтор бу били стримныы олоробун батта. Ну, стримныы олордохпуна, типа, аа, регион фаната. Хадай нахуй, регион фаната. Ай, бля. Өссө хаартыската ханна районан турара буолуо, плакат буола диини. Ебать. Ити барыта буокка да. Э пиибэ да. Миэммин көрүй. Миэммин көрүй вообще. Вообще тундра нахуй, бля. И то бытаан баайты киһи олоробун, бля, вообще. Бля, тундра пиздец сайыр. Тундра пиздец сайыр. Тундра не мать там. А? Биир блок ылбытым где-то аҕыс мөһөх аҕыс мөһөх тоҕуон быһыылаах биир блок ылбытым биир блокка хүрбэ киирэр ону эмээххиним брата өссө брата кэлбитэ баарын онно алта штука он сука уоран дьэ бараабыт сүөһү бля миэхэ блин икки штука хаалла ону иһэн бараммын тугун эмиэ бытык моя моя олорор пиздец лах Миэнэ миэнэ өссө да баар, блин, да баар бу курүй. Билиҥҥээҥҥи ыла бүтэрэ иликпин өссө. Чаай курдук аайы хоппойо-хоппойо олоробун дии били. Итии чаай курдук. Лишь бы холочуйан, блядь, охтон стримҥа, блядь, кыбыстан утуйан утуйбатах эрэ кэриэтэ диэбит. Нахуй, бля. Биир позор, бля. Дьигэгэ тахыбытыын дара, бля, оба утуйатар инде Мин дьаволным это, мин дьаволным. Ну Мин нахуй. баарын лучше, бля, коньяк, икки штука коньяк ылан бараммын, уонна плюс бу, бу пиволарын сах олором это хуй Любым, любым образом собрать себе публику, нахуй. Хасын, э, хасын буолан түн. Бүгүн үчү дьааланабыт да. Эйтинде. Бүгүн дьааланан көрөбүт да. Эйтинде. 4 литр иһиэҥэ туду. 4 литр тугу? Бука. Easy, блядь. Дьэ билбэтим, хараам буолуо. Аадьы буолла. Например, биир дьаһакка хас киирэрий 0,5 биир дьаһакка бука? 0,5 Где-то где-то алта эн курдук, да? 0,5 тахтар 6 литра курдук буолар ол примерно. Биһи буоллаҕына мин табаарыһым төрөөбүт күнэ буолбута. Онно буоллаҕына биир дьаһак буокка икки дьаһак, по-моему, пиво кулер, онтун өссө крепкай, уонна биир штука самогон нахуй. Аб Пиздец кэлбитин аах ваш. Бок, эй, пивоны бастан хайды барытын биир дьаһак, биир бары биирдили пиво ылан хая баш ыытаайыстыбыт крепкай пивоны олох уу испи курдук нахуй. Все, барда, баралайс. Били бастаан бастаан иһэргэр ордук баттани пив пивка диэ башыга гырло бля охуенно Самогон кэллэ нахуй. Все нахуй, бока кэллэ нахуй. О, дьарам. Аажы кырыли. Мантан лабынны, мантан лабынны. Стопка тоһуйа. Кытан берелим. Өссө кытыҥар баҕас Биһи табаарыспынаан бастаан миигин студеннар атааралларыгар хаалбыппытый ол саҕана били двухлитровайдар диэн бааллар этэ дии. Билбэппин мин бу где-то уон уон аҕыстан иин билбитим быһыылаах двухлитровка баарын. Дуо. Ол саҕана короче хаһан этэ икки тыһыынча уон үс уон үскэ этэ быһыылаата ха. Ол саҕана блин двухлитровка диэн баар этэ вообще конкретно. Онно түөрдү ылбыппыт, ол аата түөрт литрэ. Алта литр. Алта литр түөрт. Тохто. Алта, если эн түөрдү ылбыт буоллаххына аҕыс литр. Аҕыс литр аха. Плюс аха аҕыс литр. Аха аҕыс литр. Аҕыс литраны ылан бараммыт бары үһүөн дуу төрдүөн дуу быһыылаах. Хайдах оннук курдук өйдүүбүн. Бары вообще конкретно сауппам барытын саайа сүппүт. Онтон сауппам саайан бараммыт өссө двухлитровайдар бокалар баалар быһыылаата. Ону курдук өйдүүбүн. Өссө двухлитровай бокалар баалар быһыылаата. Ону как разгон курдук хаайбыппыт короче. Хаайбыппыт Бары өйдөөх вообще хайдах бля испит сиһирбиппиттэн хайдах ханна барбытын хуй пойми короче бля ебать нахуй диэн ау. Онтон чэ мин арый ол табаарыстарым хүтээх буттар этэ мин өссө арый нормально өһөҕүс этим арый сорох сорох моменнарын өйдүүр этим. Биир олох хаамыы чугас табаарыспын өйдүүрүм диэн муус маҕан ыстааннаах август ый конкретно арда хаайа турар Аны өссө бэрдьиэстээххэ били хаҥа асфальт хаайа сылдьаллар ин диэбит курдук. Аны хара бачыыҥкалаах, маҕан маҕан наскылаах ин диэбит. Мин буоллаҕына хаппыкылаахпын нахуй вообще похуй любой ыстаан любой таҥас диэбит похуй таҥна сылдьабын нахуй. Хотоҥҥо таҥнар кудьук кырдьык-ходьук таҥнан тахпытым короче похуй бля. Бэрдьиэстээх нахуй дэриэбинэ похуй нахуй диэн таххан кэллим короче. Онтон ол давай еще аргы көрдүү бардыбыт короче. Да похуй. Недогон, короче, похуй бардыбыт дии. Товарым вообще похуй, вообще итерял, вообще саахпыт холуочаабыт тугу да өйдөөбөт, короче. Аны, короче, баран истибит, ардах түһэ турар, похуй, вообще, бля, сарсыардан аҕалбыт ардах түһэ турар этэ, вообще похуй. Абы, бля, хааман истим, хааман истим. Онтон мин түлүпүммүн сүтэрээспитим миин диэбит курдук. Ол саҕана LG түлүпүөннээхпин. Хаҥа, бля, хаҥа манна кэлэн түлүпүөн хаҥа хайдан эрэр буллаа. Абы, блядь, LG түлүпүөммүн түһэрээстим, бля, ханна түһэрбиппин хуй пойми, бля, пиздец кыһыйдым мин, бля, пиздам. Дьоммуттан пиздам кэллэ эн дии токуйдугун блядь. Онтон биирдэ өйдөммүтүм арай, блядь, табаарыспын, ол миигин кытта сылдьыбыт табаарыспын өйдөөн көрөбүн. Муус маҕан ыстааннаах эп. Ол муус маҕан ыстаантан, короче, били наскыттан аҕалаан, арыычча били быччыҥын аҕаланар батта. Ол онтон ол оннук эрэ били бадараан буолбут, короче. Ебать диэн, онтон бэйэбин көрөбүн нах. Мин бүтүннүү нах, оннук барыта бүтүннүү нах бадарааммын нах. Бля, массыына ыһан ааспыт хайаабыт индейин курдук. Кырайым главное ыппыраас нахуй, бля. Ол таҥаһым эрэ бля бүтүннүү барытын бадараан. Ебать. Онтон табаарыһым ыйытар бу. Өссө да өйдөнө илик этэ короче. Аны Миэхэ дуу кимиэхэ эрэ биир табаарыспытыгар этэ дуу. Маамата эрийэр буоллаҕа дии. Ол табаарыспыт маамата эрийэр. Төлөпүөнүн биэр эрэ диир буоллаҕа биир табаарыс биэрэр Төлөпүөнү ханна баарый диир буоллаҕа дии. Мотуора алдьанаан баһытар ханна эрэ гаражка мотуора алдьанаан баһытар Табаарыспын без быра короче. Онтон Табаарыспын соһуйааммын көрөр, тугуй диир буолла. Оо, үчүгэй үчүгэй диир Онтон киһибит онтон эмиэ маамата хатыы туох диигин диир Төлөпүөнүм ханна баарый диибин буолла диир буолла дии маамата иккистээн хатылыыбын. А моторо алдьанаан баата гаражка Ол хаҕана кини массыыналаах буолла Ол ону толкуйдаан кэлбит быһыылаах хуй пойми короче. Аша похуй тарҕастыбыт төлөпүөммүн кыайан булбатыбыт короче бөхтөр иннилэригэр короче ханна эрэ үтэрээспин короче ебать онно короче биир случай баар этэ ол ДТПлаабыт массыыналар короче аҕалаллар короче аҕалаллар этэ ол аҕалан бараннар давай типа киирэн көрөбүт да туора интэриэһинэй баара буолуо всегда кэлээ массыыналар вообще бля биһи бля вообще в хлам материал давай киирэн көрөбүт пуф бүтэ Биирдэ өйдөөбүтүм массыылары хаһаайдьыбыт. Абы бля ханна да бу биирдэ өйдөөбүт бөхтөртөн куота диэбиппит. Абы ханна Ебать. Это все-таки куоппуппут олортон бля. Онтон дальше аргы көрдүү барбыппыт. Ол биирдэ өйдөммүтүм. Короче, саҥа дьыл мен булана ахсыс класс оҕотобун бля. Онно ылана концерт буолла. Типа саҥа дьыллааҕы концерт. Онно ылана ыллыыбыт мен оҕо дьоммун ыллыыр этим ахсыс класс Концерт ааста, хайата, миигин туох эрэ там бастакы степеннээх грамота биэрбиттэрэ уонна зрительская симпатия эмиэ грамота биэрбиттэрэ типа. Ону бырахынтаатыбыт кулуупка же. Кулуупка же блин. Олордубут там букван хайдыбыт, хайаатыбыт. Бас репетиторы мен били ырыаҕа үөрэтэр киһи барабаалларын. Бля аргыладыр гылалаах. Онно бүтэһик буолуоттар диэтилэр. Мантан хэп буолбатаххытына аргы бэҕэ көрдүктүл. Ябы. Похуй нах сая Ол аргитен аргитен сайдыбыт нах. Я это сынгытар олаттыр видео көрдөрөллөр нах. Тугуна тири бок кахаябыт клубка тахажы табак таркабыт короче. Табак тарка түҥэтер буллахпыт Табак бу пачката арыябыт. Биир штука бар короче. Пахай нахуй. Чэ, халдааска дыха На. Түкүрүйэн барда кимиэхэ эрэ тиийбэтэ короче. Айдаан таҕыста ол кимиэхэ эрэ таккыбатаҕын иһин. Ээ, нах, короче, түгүнүктүү тура эһэйин нахуй диир бара. Түгүнүктүү турабыт нахуй, онно бэт лэһгиэн барабыт. Пиздец нахуй. Круг круг иһигэр ортотугар барыта хаан, онно бары бэт лэһэ матырдым. Ким тохтубат нахуй. Бля, оҕустар курдук да, бля. Сайтыл сайтыл Эми эппиэт бере бере туран. Эйиги сайалар дальше сайаан. Пиздец, нахуй тураган. Онтон онтон дальше тохтоппуттар этэ. Тохтоппуттар. Онтон буллана Буран кэлбит этэ. Бураннан катахалы барбыт. Олоробун. Буран олоробун. Бээн хатаалыыр онно короче туох эрэ балыыһа да туох да баар. Онон били итии ууну ду кран уутун короче хөккүрүйдэхтэр. Ону постоянно ынчаҕай буолар, манна уу конкретно. Уустаах уу. Ол үрдүнэн аалланаах. Мин сырайым барыта уу наахта Буран, бураннан газ талиһаҕын тымныы ыал хыл наах. Таһырдьа минус биэһончу курдук наах. Өссө ол унданы иччэйэҕин. Малыгу. Бля, онтон ол кэнниттэн короче ол бля таҥаһым барыта бадараан бу. Онтон да көхсүм хайдаҕай диибин булла. Бля, көхсүҥ эмиэ страшнай диэн. Онтон сарсыарда алтаҕа чэ похуй тарҕаһыахха диэн буолла. Уже бары өйдөнөн эрэ похуй бардым. Дьоннорум миин арыгылыырбын билбэттэр булла. Похуй бардым дьиэбэр бардым. А души душевно в душу бардым ол. Онтон таҥаспын көрөн ба блядь манна киирдэхпэ явно пиздюлей дадут диэн такуйдаатым короче. Аны күүлэҕэ ыламмын таҥаспын бартын ылан уһулаачтым похуй блядь ылан быраҕаттаачтым уонна киирэн кэллим короче. Аны били иһинэн кофталаахпын баҕалык похуй киирэн кэллим. Оҥо хата батям онно суоҕа этэ батям онно куоракка култууралыы сылдьар этэ дьиэ тута сылдьар этэ. Ийэм сарсыарда эрдэ куоракка барыахтаатылар бырааппын кытта. Ону уһуктаҕа сытар этэ короче. Аны туран баран хараҕын арыйбыта дуу, арыйбатаҕа дуу диэх курдук. Аа, маннык гынан маннык гынан сытар короче. Вроде бы хараҕа аһаҕас эрэ аһаҕас эрэ буолбатах эрэ хуй пойми короче. Өйдөөбөтүм. Өссө да итирик турабын короче. А, маннык А. Ону еще двоюродной братым баар. Ол кэлэн хонуһа этэ короче. Аны мин хоспор утуйаатар да похуй тыар кэлэ сытан охтон утуйаалым. Ону утуйаатабын ол уум быыһыгар короче ийэм ыйытар нохоо бу тугуй диир а диим бу тугуй аха бля туох диигин диир бу аха тугуй аха тугуй бу диибин дии онтон харахпын нэһиилэ арыйан көрөбүн таҥаспын көрдөрө турар короче барыта бадараан булла даҕым онтон испэр тугуй ебать не пизда аа онтон похуй өйбөр киирбит өйбөр киирбит туохпун барытын толкуйдаатым уонна а массыына массыына ыһан ааспыта диим уу аргылаатыҥ да диир ау Этэбин быттыттым массыына ыһан ааспыта күлэйдиир тахпа массыына ардах түһэ турдаан ааспыт бля аны бля просто бля мин тутуллу мин, мин онно тутуллубатаҕым конкретно тутуллубатаҕым онно конкретно вообще оннук короче икки сылды үс сылды оннук аргылыы сылдьыбытым онно тутуллубатаҕым короче похуй но ону бля итирик ытабын уонна бля хуй пойми короче бля өйдөөх санаабар дуу итирик санаабар дуу короче автоматом любой бля смазканы толкуйдаабыт киһи диэн бля хайдах эрэ оннук зигзагынан хайдах эрэ гынан ааспыт киһи диэн толкуйдуун короче онно еще биир случай баар это кстати ол онно еще пиздец прикол это короче табаарыспын кытта короче төрөөбүт күммүн ылаары сылдьабыт аны үөрэнэн бүтэн баран тохсус класс буолла үөрэнэн бүтэн баран тарҕастыбыт короче а төрөөбүт күммүн ылыахпыт туда-сюда диэтибит ханна көрсөбүтүй аны а бля кока-колалыыбыт что ли диэтим бля абас курдук диэтим короче да похуй кока-кола кока-кола буолла диэн такой онтон хаска көрсөбүтүй бэтим тоҕуска кини а тоҕуска тоҕуска бай дьиэбитигэр тарҕастыбыт онно дьоннорум конкретно вообще конкретно аргылыы дьаллар этэ аппаас блядь диэн толкуйдаатым онтон дьоннорум дьиэҕитигэр хаалыҥ бырааппын кытта хаалыҥ уонна биһи бардыбыт кэлиэхпит сарсыарда кэлиэхпит диэн диэтилэр сөп хорошо онтон эмискэ олордум бля пиздец тоска диэтим бля хантан харчы булабыный кока-кола суох дьоннорум биэрбэтилэр диэн бля хайдах гынабыный онтон а похуй давай нахуй батям гарааһыгар киирэн кэллим уонна давай блядь туох баарый диэн көрдөөн бардым баҕар баар буолуо инньэ көрдөөн бардым арай оһох оннун ыскаап курдук баар этэ оһох анныгар муоста анныгар аны арыйан көрдүм на нах двухлитровкалар тураллар нах абаас бля биир ким этэй крепкая ким эрэ диэн этэ биир булан охота крепкая диэн абба бля ебать нах биирэ буоллаҕына охота крепкая быһыылаах этэ биирэ буоллаҕына ол туох этэ. Ким эрэ диэн этэ, Жигулевская крепкая диэн этэ, ким эрэ диэн, Голд крепкая диэн этэ, ким эрэ диэн этэ, короче. Абы, аны көрөн ба хараҕым хараас бууһырды түстэ нах, бля, хайыыный нах, хараас телефеммин нах ылам. Бля, кимиэхэ эрийэбиний, кимиэхэ эрийэбиний, кимиэхэ эрийэбиний, кимиэхэ эрийэбиний, кимиэхэ эрийэбиний. Ну, короче, Заматай диэн табаарыстаахпын, ол киһиэхэ эрийэн хаайдым, короче. Фамилията Заматай диэн, аны биһи дьээбэлээммит Замбак диэбит, короче. Сказала Алло, Заматай, а, тугун хаайсаҕын? Ау, ытабын, таскаай. Хайыы, аргылы ыраҕын да эн диибин. Ханна дьиэбэр Бля, ебать ыраахпат да эн диэтэ, короче. Центртан ебать ыраата, короче. Куорат куорат киирии суолун аттыгар сытар этэ, короче, дьиэм атта, короче. Ебать ыраахпат да бүтэр эйин диэтэ, короче. Давай кэл, бля, такси төлүөм туда-сюда, таксилар баар эйин диэтим, короче. Лапсалаас диибин, короче. А, баар эйин диэтим. А, биэнэ койдаахпын, короче. Ону ыйытабын, да, биэнэ кой баар да эйиэхэ? Аха баар ээ. Ону Да, братан, сорян, биэнэ кой баар. Бля! Диэн аны Балехантертан кэлэр буоллаххына, ыраах ханнара барар буоллах мөһөөх, короче, индия курдук. Давай, таксита каста, давай, похуй, кэл индия. А, похуй, тиийэмин. Кэлбитэ, такситын төлөөбүппүт, кэлбитэ, онтон давай өссө ким эрэ ыҥырабыт да иннин. Бля, бу двухлитровканы явно кыайыахпыт диэтибит, короче. А, давай похуй, ыҥырыаххайын. Аны биир табаарыспын, биир бырааппын ыҥыраһаатаатым, аймахпын. Э, нах, ну, типа, ыраах баҕайы, типа, үөрэниэххэ наада, эн Дьахтар курдук, короче, туттан барда, хайаатан барда, эн, короче, тостон барда, э, заебал нахуй. Пиздец, тоһутаатаатыбыт конкретно, бля, давай, давай, кэл нахуй, бля, такси кэлиэхпит туда Э, нахуй, блядь, хасын экзамен батты туда-сюда, хасын контрольная, эвен, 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 э, иди нахуй тогда, бэбит похуй. Истибит иһэ олордубут, короче, бу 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 иһэ олордубут. Онтон гараж аана хатанан турар, блядь. Эмискэ сол ду-ду-ду-ду-ду-ду ким эрэ тоҥсуйда. Нам нах, товарищпыт Табаарыһым онно мин бля харахпыт маннык нах аппас дьоннорум кэллилэр нахуй Ама быраатым баар этэ короче барыйыт блядь өйдөөххүн нахуй любой ороҥҥо нахуй дьиэҕэ баар ороҥҥо любой ороҥҥо нах фу курганнаах ытынааччыбыт короче похуй бля кто куда нахуй онтон батям табаарыһа бэйэтэ эрэ киирэн кэллэ короче эмиэ итирик холуочук нахуй А, папалаах маама буолбатах диэн тугум быраатым а давай похуй бардыбын туохтаах дьарыйын диэти бырааппытай бокалаах дьарыйын диэтэ короче а похуй бардыбыт нахуй итирикпит онтон табаарыһым эмиэ ломайся гынан барда короче дьоҥҥор эппэт ини бля пизделей дадут нахуй потом диир блядь а бля не не пизделей не дадут мин кэпсэтиэҕим диир диибин булла А, ладно, барыаххайын. Кэпсэттим туда-сюда. Пожалуйста, убайка, пожалуйста, кимиэхэ да кэпсээйэҕин, дьоммор кэпсээйэҕин, биһаргылыы дьабыт, типа күммүн ылаадьабыт. А, базар ноль диэбит. Биибэбит, короче, где-то бачыгы курдук хаалбыт это, короче, двухлитровкаттан. Ну, барын саайдыбыт. Ол батям товарын кытта, уонна табаарыспын кытта хаайдыбыт. Аны табаарым этэ, бля, хотулуу ханаам кэллээн Таһа тахы, но быраатым баар, быраатым туалет ханна баарын көрдөрүө дии быллаат, диибин быллаат. Аны, короче, быраатым туалет ханна баарын көрдөрбөтө, короче. Давай, дьиэ хотуолаа диэтэ, короче. Аха, хотуолаата. Хотуолаата киирдэ, короче. Дьонто хайа хайдаххын нормально гын да? А, нормально, нормально. Иһэҕин да? А, ща похуй, иһэн көрөйүм. Ол табаарыһым, батям табаарыһа бокалаах этэ. Типа ортотунан курдук. А, б, да похуй, бардыбыт дальше, нахуй дедим. Похуй, дальше аргылаатык, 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 пиздец аргылаатык. Онтон где-то бачча курдук хаалбыта бука. Онтон табаарыһым эмиэ эттэ. Да, бля, миэхэ тулук Бля, этэбин баты, бырааппар баран эт, ыйыт. Ханна хотулуургун, ханна хотулуургун. Ааһап, хорошо. Баран хотулааты. Онтон киирэн баран табаарыһым манна харахтаах киирэн кэллэ короче. Табаарыспыт айтабын, да, хайда булдуҥ? Бля, я в шоке диир. Хайда это? Бля, хотуолаабыт сирбэр нахуй. Хотуолаабыт, маарын хотуолаабытым, сука. Онтугайым һуох, бля, диир бу. Да. Зайчиктаабатыгын ини диир бу. Бля, һуох, бля. Серьезно ты, бля, һуох, бля, диир бу. Кырдьык да, аһаа, кырдьык. Тахан бэрэбиэркэлээтибит, короче. Хибэһи хотуоһутар уонна аттытыгар, короче, били маарыын хотуолаабыт хотуотун следа сытар, короче. Ону көрөн, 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 лахатадаайын дедим. Һуох, Муус маҥан хаар сытар уонна где-то мельчайшие такие бля хотуу сытар индейбин. Лахатаада. Онтон чэ похуй. Киирдибит диэбитигэр. Онтон эмиэ дальше аргылаан бардыбыт аргылаан эмиэ хотуулуу ханаам кэллэ диир. Бля мин эмиэ хабаҕар олоробун. Мин эмиэ туалеттан кэлиим эрэ А уже утро наступило, да? А где мой нож? Пиздюлей, да? Ебать, сейчас. Бля, уонна бүтэр иликпин Конечно. Нахуй, бля. Чё, вечером оставить хочешь? Ну, ладно, допить хочу. До самого кончика. Эй. Хрен, а, Итак, марын табахтыырым. Ой, бля. Ай, бля, маннык зыһырайдаах киирэн. Так, всё. Надо немножко. Марын, били, иһэрбэр просто тиш, тиш, тиш. Уолаттар хаҥа дьылынан аҕарда диэбиттэн выш, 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 саайа саайа. Ой. О, кини эмиэ шоу Онтугай барытын таһаарай. Абы. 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 Биир аал көрө-көрө абы ымсыыр олороммун. Уонна главное бэйэтэ буоккатын бүтэрэ илигин да. Марын, бля. Марын ата стрим аҕалыахпыт. Кулер такой же хуйня. Китайская хуйня. Антон, короче, ол Иһэ олордубут аны табаарыһым этэр уже бүтэрдибит короче буоктубут. Бүтэрэн баран «Ты хотулуу ханан а бар хотулаа нахуй диибит. Баран хотулаан кэлэр онтон. Онтон ол батям табаарыһы этэр тугунабыт дальше доставка баар да диэтэ короче биһиттэн ыйытан барда. А биһи хатта билиэхпит оскуолаҕа олорбуппут ты чё диэтим короче. Анаһаҥа 18-пын туоллаҕым диибин. Аны онтон пиздец толкуйдуу олордо батям табаарыһы короче материаламмын толкуйдуу олордо эмискэ чё да братан это саҥа хас буолла блядь ты марын эппитим бут эппитиҥ да а серьезно да кырды короче олох блин ебать тупигин умарай диэтим короче Эппитиҥ да аһаа эппитим баттайын хаһый сэтиит да хаһый интиэтэ уон аҕыспын туоллум а красавчик ты еще ссылочка диэн сайбата бля пошел блядь дедом короче иди нахуй блядь какой я ссылочка блядь э хаан аргылан хаалаабыккын иде там Ээ, билбэппин ээ. Онтон мин хаан аҕалаабыппын билэҕин да диэтим, короче. Ох, билбэппин. Ну вот и всё нахуй, эмэ аалла диэтим, короче. Киим оҥорбото, короче, буолуо. Онтон кэпсэтэ-кэпсэтэ олордубут, короче, кэпсэтэ олордубут. Онтон эмискэ чуба ыалай нахуй икки икки илии ду-ду-ду-ду-ду тоҥсуйара иһиллэ. Аба, бля, ту иккиэн табаар сутаан нах, нах, Хырайбыт араас кытараалла нах. Онтон батя табаарыһым эмиэ Ханна барабын, ханна барабын диэн көрө турда көрө. Зайба эргичиҥнээн бүтэрэ бля диэн көрө. Биһи хоспутугар бардыбыт нахуй, ороммутугар ытыахпыт нахуй, эн бэйэҥ бил нахуй. Эн бэйэҥ манна шоу олороҕун, биһи эн маамалаахпын, паапалаахпын кэтээн олороҕун нахуй, давай бля, манна хаал нахуй диэтибит. Аха, хорошо. Либо нахуй, кэлэн биһини кытта ороҥҥо ытыаххын баҕарар буоллахха ыһытан утуйаал нахуй диэбиппит короче. Аха, Уже сколько тут табаарыспынан. Ону мин сразу ороммор ыстанным. Онтон табаарыһым иитэн ыйытар да, ото мин ханна утуйабыный диэтэ бу. А мин бу пиздец улахан ороҥҥо утуйабын. Конкретно двухъярусная диэ похуй, бля, как король нахуй табын короче. Табаарыһым ыйытар да, ото мин ханна утуйабын? Ото ити батарея аттыгар көрөҕүн. Тугу диир бу. Надувнойу көрөҕүн. Аһаа Ону үрдэр уонна ыт диибин. Бля, күлүү нам что ли диэтэ говорю. Ох, күлүү мапын үрдэр давай. В гости кэлбитиҥ бэйэҥ үрдэр нах, мин билбэппин. Вообще похуй, итириалым буолалым баатабын короче. Табаарыспын көрөммүн. Жестко үрдэрэ аҕай турар Ол үрдэрэ туран Быраатым тиийэн ааны арыйар киирдилэр батта да диди жестко кыта кыта турар короче дыры дыры турар товарым киирдилэр батта киирдилэр батта заебал бля бля эмэллэрэ буолла пошел бля гони дура бля үрдэр давай блядь аны бля бытаан баайды бля үрдүллэр батта бля надувной Бля, хаатыр улаатан испэппин, сука, блядь. Да кэлэ бля, бля. Атаҕа булайды. Аты биир атаҕым баар буолтайын. Ди, ди, даже тренер, короче. Бля, ой, без братом, короче, бля, ты игнорил, нахуй. Онтон ол батям товарищ туран кэлэн заебал аҕалара манна диэн бу. Били үрдэрэр һээм туран ама Бля. Что происходит дедим короче. Ау, еще еще. Гынан үрдэрэн бардан. Онтон ол киһибит а нах дальше бэйэҥ үрдэр диэтэ Бля, товар, пизди нас, что ли, бля. Дальше үрдэрэн барда, короче. Биһи похуй ытабыт, бля. Полалам, бля. Товарым эмиэ буолаҕым вообще в хлам бараабыт, короче. Үрдэрэ аты турар дык-дык. Онтон чэ үрдэрдэ Һуу, бля, тыырда хаппахтаата. Онтон хуорҕан көрдөэтэ. Хуорҕаны биэрдим. Хуорҕаҥҥа аһаттыбыт диэн похуй. Эбиччибинэн утуйбута курдук маамам киирэн кэллэ Типа утуйаатар курдук дьааланныбыт диэн. Ээ, утуйааталлар. Онтон миигин уһуҥнарда кэлэн. Миигин кэлэн уһуҥнарар онтон. Но! А, диим. Ити мин кэннибэр ким утуйаатарый диир буолла. Ама хат билэбин. Эһи билэҕиппит дии. Эһини көрдүү дьарытыбыт дии. Да? А? Диэн эргиллэн баран где-то 5 сантиметр курдук хаамта да суох туһулаах онтон тохтоото. Онтон эргиллэн кэлэн ба төптөрү төннөн кэллэ короче. Эмиэ ыйытар, да, ити кэннибэр ким ытарый диэн. Заебал, гони нам, что ли, бля, диэтим, короче. Онтон уох, диим. Тугу диэтэ, короче. Аны тугу маатырдыыгын диэтим, короче. Онтон Э, мама маннык диир, тугу маатырдыыгын диэтэ, короче. Ох, маатыралаабатым эн диим. Э, да, это так ким ытарый дии. Билбэппин паапата типа папа билэр баттайын диэтим. Э, да. Онтон дьэ барда. Онтон мамам подругатын кытта киирэн кэллэр. Мамам буллааны надувнойга ким ытарын, короче, аттыгар ким ытарын билбэтэх, көрбөтөх, короче. Жестко үлтү хап-хара хуорҕаннаах анна ыппыт. Муус баҕаннар курдук көстөр. Батарея ытар көстөр. Райра көстөр. Аны көрө-көрө, блядь, туора, блядь. Эбэҥки курдук күндү күлэ там пошел, блядь. Антон, Антон, ким эрэ киирэн эрэр, тоқта, күлүмэ диибин. Э, табаарыһым күлүмэ эрэ заебал диибин. Аны мин, бля, кыайан күлэр тугум суох, тохтуур кыаҕым суох, короче. Хатарабын кытыгына табым, короче. Табаарым, заебал, бля, күлэн бүтэр, бля, болар, короче. Подругатын кытта мамам киирдэ. Да. Люба, эйнде короче, мамам этэр бу. А, ким араҥарар дии? Ханна? Билбэппин. Баран көрүөххэрий. Тиийэн көрдүлэр, тиийэн көрөн. Хата бу иһиргэ ким ытарый? диэтилэр короче. Билбэппин. Тиийэн ыйытабыт да. Аха, бэйэ-бэйэлэрин көрсө-көрсө тордук ыйыталлар короче. Тиийэн ыйыталлар. Да, кимҥиний да? Кимҥиний да? Жестко хахтылар. Замотайбын. Туһурҕанынан хаптаачты, полностью ырайынан хаптаачты. Онтон бастаан ким көрөр? Мамам подругата көрөр. Мамабын же көрөр. Онтон мамам подругатын же ырайын көрөр. Жестко 5 минут курдук чуҥку баайтык көрсөн баран турдулар это. Киммин диэтэний? Диэн ыйытылар короче. Билбэппин. Онтон эбэ 5 минут чуҥпуйун. Давай өссө биирдэ ыйытан көрөбүт да диэн. Ай. Да кимгиний кимгиний диир. Заебал, замотайбын, замотайбын дии дальше я. Антон эбэ иккиэн эргиллэр. Киммин диэтэ? Замотайбын диэтэ да. Аха. Так было. Бля, замотай. Аны бля, без бара, Когда там барамыр башы похуй. Это Да, заебал, күлүм бүтэр диир бу табарым. Хара үлтү катарабытым. Заебал, күлүм бүтэр диир бу. Бакка там кыра там диир. Антон башы конкретно күлөм барды. Заебал, замотайбын, замотайбын бу Хадыр барда зыбу коем. Бля, зыбу кон, аңарам бүтэр Бля, бүтэр заебал, күлүү гынан. Эмиэ заебал диэн. Замотайбын, бля, зомбек, бля. Отдыхай дальше, зомбак, бля. Без брата. Онтон папам батя, э, папам товары уһуктан кэлэммэ. А? Ким туох диэтэ? Э, утуй, утуй, Вайка, утуй, утуй. Ата күлүүлээх баайдык эттиҥ дии диим. Тугу этэҕин диим бу. Ээ ити табаарыска этэбин. Зайба, замотайбын, замотайбын булбакаан Күлэ-күлэ ытарбат ки. Зайба күлүгүнэн бүтүгүрэ дии узуйаабыты короче. Антон хасырда туран бан этэр бу. Дэ, бля, Мин, сука, бүгүн туалеты таҕыстым һэп, эйигин туруоруохпун иннинэ диэн. Сарсыарда эрдэ туран үөрэнэ барыахтаатыбыт короче, хойутаан турбуппут короче. Аны замотай табаарыһым короче эрдэ турбут этэ. Миин арай чохойу туһуннарбыт этэ туалетты баран баран короче. Аны этэр короче. Да, братан, туруй, туруй, оскуола хойутаан эрэбит диибин. Абас, ты, бля, чыхай диибин. Бля, тоҕус буолан эрэр, ебать, тур давай диибин. А, похуй, тур, дун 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 таҥныбыт, Таҥна сылдьан кэпсиир, короче. Да, блядь, мин, сука, өйдөнүөхпэр да, короче, хотуолаатым һэп, дьиэҥ иннигэр, бля, хотуолаатым нахуй диир, короче. Аһаа, диибин. О, хайаабытый? Бля, биирдэ өйдөммүтүм нахуй. Бүтэһикпин хотулуу таххан бараммын дьиэҕэ киирбэтэҕим нахуй диир бу. Аһаа күүлэхэ турдум уонна түннүгүнэн ойон турдум бля. Бля, ким хотуобун сиирин биллим нахуй диир бу. Ким О, бля. ким сиирий бля диим. О, бля. Кэлэн сиир сука бля хадаа нахуй. Бля, сибиэһийэ кэлэн сиир бля. Уонна бля без следа хаалларарым туойум нахуй диир. Бля, дьоннор хаам Сылайбыт диэн А? Бытыктаах уол сылайбыт диэн Аны короче, били дьоннор хаампыт сирдэрин батыһан ону били куотан барбыт иин диир буоллаат. Бля, дьиэн бартын хотулаабытым диир буоллаат. Ебать, күлүү нахуй, что ли? Ага, бля. Бля, серьезно нахуй, бля. Ага. Оту братым только хотулаар диэн эппэтэҕэ да. Ох, эппэтэҕэ. Манна туран хотулаа диэччү бүттэ онно. Бля, бырдыам нахуй. Оннук короче. Товарищ Парханов тиийэн ба. М. Күнүс там үлэлээтибит дигин дьиэтин таһыгар мас бөҕөтө баар этэ. Дьиэлэрин үчүгэйдик утеплить гыналларыгар мас бөҕөтө холбуттар этэ. Ону ыһыллаһаталлар бу мастара. Онлоро үчүгэйдик сааралаатыбыт, хайаатыбыт. Ити быһа короче үлэлээтибит. Онтон дьэ түүн буолла. Түүн үчүгэй баатык утуйаатабы, үчүгэй баата бля. Мечтать, мечтать утуйааллым. М. Онтон истэбин эрэ ким эрэ киирдэ. Убайа оһох этим. Убайа аргылыы барбыт этэ. Мгм. Дьэ утуйааттахпына ким эрэ хааман кэллэ. Ок, убайа кэллэ быһыылаах. Да похуй. Утуйа дальше утуйааттым. Хааматлыыр, хааматлыыр, онтон арай биһиэхэ кэллэ. М. Онно Айоо, бля! Кэлэн саайарнаах ытыһынан. Бам, бля! Сырайга. Оттон нахуй следом миигин эмиэ нахуй дии ойон турабын Хайда буолла акаары дии. Акаарыгын хардах нахуй утуйа дьону тыытаҕын дии. Миэхэ хатыы дэ дэ нахуй. Эн убайдарыҥ хэттэ. Миигин хөрүккэ оҕустулар нахуй хотуруктарынан нахуй иннэ да короче. М. Бардыы быһаарсыахха иннэ да короче. Она убайгар булана УАЗиктаах биликтен давай. М. Четырех четырехместная обычно биликен багажнига хох туга крышата таҥас крыша УАЗик. М. О, это бардыбыт бардыбыт дьон буолла короче бардыбыт. Онно короче она били кэнники сиденьеҕа багажнига маннык полочка курдук баар. Ол М. полочка курдук колонкалар тураллар короче. Питти гастына иппити пулла диэбитэ. Гастыы Миһа баран аллара түһэр бар короче. М. Онно гастаабата да О, бля, сен таххабыт нахуй. Сырай баттынан туох баран түһэр мамойга. Колонка нах. Бам, бля, колонка баран адьанар нах. Онтон тиийдибит. Ол товарыһым убай этэр. Ылын монтировката, күлүүстэрдэ илиитигэр ылын уонна бардыбыт. Пиди дохуялар нахуй дии булла. М. Миэхэ ол күлүүс туттарбыта. Били көлүөһэни турар күлүүс баабыта. М. Ну как күлүүс туттарда? Похуй! Кирдибэй. Ол табаарыһым убайа киирэн ман хүтэ алла вообще. М. Табаарыспын кытта кирдибэй. Табаарым киирэн ман биир тутар булла. Тутан баран турар, короче. Мин турарым, бля, кими кырбыбыный заебал. Табаарыһым этэр, сайтла, сайтла, Коля, сайтла дии булла. М. Табаарыһым хаһытыр, арай. Ая, окумары икин абас, ая. Табаарыһым иди сайтла. Амана. Күлэн бара хоотом. Били тутан турар киһитэ эмиэ күлэ турар бэтте. Аны күлүүспүн быраҕааччым, короче. М. Оны быраҕаппын ханыыттан ким эрэ тутта, короче. Бэн эргитэр кимниний нахуй? Абас нахуй тутулуннум нахуй. Бас М. оҕун буллунна кыппар оҕун. Хас оскуола оҕотобун, хэттис тахсысты класс, хэттис класс оҕотобун. Оны М. тутулан туттулар нахуй. Все пиздец кэллэ нахуй. Үттүһүн алар өлөрөллөр нахуй. Бля, мин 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 көлөбүн көлөбүн оҕобун ээн дүүн короче. Э. Тугун хаджааны манна ээн Э у товарыһым ырбыта ээн дүүн. Бар дьиэлэ ээн диэтэ короче. Ону мин тутан турар уол атытыгар кыыс ин турар. Хайа бу уол эн манна тугун хаджааны Хасын үөрэнэ барин оскуолагар бар дьиэлэ ээн Аа М. барды барды таһай тахха бараммын. Үөрэн ырбыта таһай таххан. Ээ, ол төттөрү киирэн бараммын, ол тутан турбут уолу кэнниттэн саайабын. Бай! Ол киирэ барса таһдьа таххан куотар иин короче. Ону табаарыһым убайа көстөн кэлэр короче. Ол ол киһини мен тута һэ маһталлы короче табаарыһым убай. Ол киһи хаһытык Коля, көмөлөөсү дии короче. Оо, бля, монтировкаларын туппутунан бүтүтүрүсүнэ булар. Бай, бик доҕостум. Гиэни хоқ булаллар короче. Бүттэ Уоттар бары куоталлар. Башы иккили киини куоттарбыппыт. Ол бастаан мин крысалана кул киһим сразу куппута, онно ол типа хытар киһини хайдаамны. Киһини. Оны илиигэ таппыт этим короче онно. Илиитэ манан хайа бараабыт этим пиздела онно. Куотаалар булла. Куотан иһэн хаатыр, уолаттар мин куоттум диэбит. Куотан дахар ону хос боҕото бар, короче, үс хос тоҕус бар. Ол хостон бile олох били кутуйахтар куоталлар батта киһини көрдөхтөрүнэ ол курдук би биирди куотта куотнаах абы да куотта оны хоско буокка баҕата баар ини стойдалар онтон олорду буотары онно олана ол товарыһым убай этэр быраатыгар этэр Алеша ол сугу уунар диир короче натуральный сок турар уунар диир ба ону Табаарыһым быраата ол бэйэтин убайыгар кыһыран маһандьар. Туора диэн этиспиттэр быһылаата. Ону кыһыран маһандьар хаҥарбат. Убайа көрдөһө баҕал сугу диир хаҥарбат. Ону убайа эмиэ да, Алеша, нах истибэххин нээн иһин диир короче. Ону хаҥарбат. Убайа кэлэн ман ытыгынан харайга хаайар Ба, нахын истибэххин суга эн хаҥарар короче. Онтон миигин кыбытта сука. Давай нахуй. Олоробун, ошибат олоробун. Боку кутталар короче. Да а ты Коля ты Сугбири А бас ахаргын да сука деймін. Башаға батам нахуй сука. Боку кутталар будун күнү хупту нахуй. Бу бокуну ие олору аңа теңе туох нахуй деймін. Убая короче, давай, мин икиңизир итәгәбәппин нахуй деді. Давай, би-биге таххан хайсаң деді короче. Билин ким кыйбыт ки ол ки прав болар деді. Бля, заебал, нахуй, эми yok. Ча похуй, турдут. Стойка турабын, ону убайетте. Короче, тулабытыгар диваннар тураллар, этим киһилер ити кэннигэр турар устул курдук току улахан хоос устуллар бааллар. Олор короче түгүл талата убайа. Бу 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 устуллартан тахсыбыт киһи хотторор. Это типа үс раундтаах буолаҕыт ин башы ол оонньуу эрэ башы. Типа үс раундтаах буолаат бу например бу кругтан таҕыстаххытына это бурааҥҥа бу киһи хотторор ин диэпэ. Ча похуй турдум. Киһим киирдэ оннук туран эрэн короче оххор ол товар. Илиитэ илиитэ хабын нагара курдук диир. Онно дальше Өйдөөх мөмүнэнна. Ана товарым баш хак бар адам ханжырда. Э, похуй. Да, да, тахай эстим, короче. Онтон, короче, убайат тохтаң, жа, бурааңа бу киге жейин дете. Бля, алып. Онтон де, давай эсик де кийсиң дете. Ол кихилан кухар. Кухан баран ол устулларыттан тахара бу үтэһэр бу, короче. Бан, а, сука, Бүттэн аҕай хоттурдун наахына истибит киисэҕэ деді. Бүтэһик киисэһэҥҥитин Бля, үттүһүннэһэм. Ба, ба, товарыһым короче ытыыр. Манна хытар короче башымны. Устулга, э, ороҥҥо духуна таяна ма хытар. Бу киһи дискрибы дии короче. Уже кырбыр туумох ана истаамы ыты хытар булла. Дискрибы дии. Ана истим онна убая хайыр. Кыбаас, э, башы дүүтээс диир бу. Акаарынна, блин, быраатыҥ дии нахуй нахуй дьаалыйын диир бу. Баш дүүтээс нахуй диир бу. Бля, дийпатаххына нахуй берцинэн барыгыам нахуй. Берцинэн үттүһүн диэн бэйэҕин, короче, берцинэн уһулан баран маннык кыраман туран. Бля, синньэһэн нахуй берцинэн. Брат, брата именин тебүтэйм. Онтон короче, оннук охсустубут хайатыбыт убайа ыҥырар мин. Дьэ, Коля, бүттэ ини, бардыбыт таһырдьа ини. Онон туран заебал, аны бу киэрэ тохсуһабын да диэн. Таһырдьа таҕыстым аны короче. Да, брат, а так кыһырыма хэп ини диэтэ короче. Аҕал илиигин. И тут тустубут, короче, куустайын. Куустайын. Миниим бырдаабытым баарын, а так бу барыт охсуһуну барытын раппын привекилээрибин охсуһунартаатым ини диэтэ короче. Туох диир? Мин быарга охсубутум, эн миигин эмиэ быарга оҕус диир. Саатар буолла. Э, бастаан хайабытым, э, бит эрэ каары, дьаланымар диим булла. Чэ, похуй, э, оҕус оҕус диим. Бля, эми охуотахра миин саайаамын диэтэ короче. Чэ, чэ, заебал дим. Мен кырдык оҕустум короче. Инкунна короче. Дима, да, нормально хуй, бля, диэтэ. Заебал. Пара яһым бартан, бэ, берен тиһэрдим мен аа. Киһим ола тыын нэһиилэ быз, бля. Онтон бүттэ киирдибит. Киирдибит. Быраатын уоскутта, аргылаатыбыт, хайаатыбыт. Быраатын кытта сүрдүк кэпсэттилэр. Онтон дьэ туох буолла. Эн иһэ олордум дими. Оны быраатыгар этэр. Давай, Алеша, таххыҥҥын бураан аһа уотта дии буолла. Бураан аһа уотта биэриэхпит диэтэ. Быраата таһырдьа таххаман хүт короче. Уойа таххан көрдүүр. Быраатын бу бака төттөрү киирэр онно этэр «Да, Коля, ини, туй диир. Алеша, куда быть нахуй?» Ини кырда короче. Нахуй, нахуй ты делал, кэй, пока нахуй. Имитүнэ нахуй. Э, быр дьалма нахуй. Карым Миэхэ инстаҥалыһатыыбын. Э, нахуй. Уолаттар, уолаттар бааллар этэ сонно. Өссө икки уолаттар бааллар этэ онно. Э, чэ бу киһи дьаабаланан ыһыттым нахуй диэн. Сырайыттан үтэ аһаан дьиэлээх буолуох. Асыҥытыар, асыҥытыар, короче, табаарыспар тиийбитим. Онно ыйыта булаха хайдаххыный диибин. Үчүгэйбин диэтэ. Убайыҥ туох диирий диибин. Ээ, дьахта күлдүүм эһэҥэрдэһэн мөҕөтүн мөҕөтүн буолар ини. Аны убайыгар тиийдибит. Бараһартыытын тиийдибит. Убайа туох диир? Нахуй бэһэ куттаабын билээ. Сибити баһаабыс диир. Брат куппутуот мин куппутаҕым нахуй бараан дамыйдаабытым нахуй добровольно диим. Эн истэн турдаххына биһи домойбот бутин пиппит нахуй диим. Хаҥарбата короче. Туох А, илиитэ хайа барбыт этэ манан. Маны хайда эппиттиити нахуй. Бу бэһэ сылла туолтарбыттан барыттан бары бары биэстии тыһыынча барсаатынна миэхэ биэрээт нах. Мантыкайбын тиктэрэбин иһин диэбитэ короче. Бля, боже, нахуй, она Нахуй надо вот так. Бигге агла жыныртан каччыгы диро хайар харапына бля барбытыр тиктэрээри инде. Илиим быстаман балыыһа баран бу илиим быһа барда диэтэхпинэ бэйэлэрэ босхо тигэллэр бу нихуя себе өссө бэйэлэрэ табаарыстартан ну нахуй диэн Один раз кадр бөҕө табаарыта пиздец нах. Мин устудьуоннуу дьон эмиэ короче эти бля урукку ким этэй блядь ким этэй Оһох, Судгородок буолбатах. Ким этэй? Ким эрэ диэн кулууп баар этэ дии. Блин. Гори, Оһох, Сунгари буолбатах. Бодливая коза, Оһох, Европа. оһох. Ханнык баар еще? Чат ханнык баар алта киһи олорор чатка. Отто ханнык клуб баар эти куоркаша? Били, билигин өссө ол клуб ким эрэ диэн этэ. Энджимей диэн да ким эрэ диэн этэ. Э, Вегас, во, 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 во. Вегас, Вегас. Ол онно, короче, однокрупниктар, однокурсницалар, им буламмыт, короче. Бары, давай хаҥа дьыл иннинэн, давай хаҥа дьыллыахха иҥэйин диэтибит заранее, короче. Им биир бары по домам тарҕаһабыт туда-сюда, давай шелухайыҥ диэтэхпит. Ону да похуй бардыбыт давай куоракка шеллуу, хата снимайдыахпыт уонна дискотекалыы дискотекалары кэрийиэхпит диэтибит короче. Ону уолаттартан ыйытыыбыт ханнык дискотека заебиһиин диэтибит. Вегас диэтилэр. А похуй бардыбыт. Бастаан хас буолан барбыппытый? Төрттүү үстүү буолан барбыппыт хөп Вегаска барбыппыт. Дьэ тиийдибит иһин. Хаамый элбэх хаччылаах мин онно эрдэ. Вообще конкретно хаам элбэх хаччылаах мин этэ. Похуй ордуу мин. Онтон дьиэ снимайдааччылар арый улахан групп туохтар этэ группалар этэ. Иккис курстар этэ да үһүс курстар да быһыылаах этэ. Олор бээлэрэ снимайдыахпыт, типа бэҕэт кэлэн мэлийэн ыйыталаһаарыҥ, бэҕэт кэлээриҥ аргыны бэйбээбит дьиэҕэ хайыахпыт диэбиттэр, короче, хаатаны кытта диэбиттэр. Аны главное кыргыттар бааллар, бааллар, баар буолуохтара бүттэ, бэһи бэҕэт кэлээриҥ диэтэхтэрэ. Окей, хорошо диэбит. Биһиги клубка араас гаастаабыппыт. Онтон, ну, короче, мин вообще үҥкүүлүүр санаам суох этэ, короче. Нахуй, бля. Лишь бы, бля, аргылаан баран утуйбут эрэ диэн толкуйдаатым. Аны, бля, Вегаска, бля, дьуаннар бааллар бат. Столиктар, индук. Аны, короче, дьуаннар, хорох сиргэ, короче, дьуаннар, онтон остуоллар кэлэллэр этэ. Дыгы-дыгы хорох сирдэргэ. Ну, биһи, мин буллаҕына туохха олорбутум. Короче, мин ойоҕоспор слева уонна справа ханна эрэ икки чүөчэлэр олороллор этэ. Так. Слева үс түөрт чүөчэ олорор быһыылаах этэ, справа икки чүөчэ олорор быһыылаах этэ. Пох олордум пивка аайа-аайа. Уонна өссө эссе иһэҕин да диэбиттэрэ табаарыстарым. А похуй давай аҕал нахуй любой аргыны барытын иһэбин диэбитим. Короче, иһэ олордум, иһэ олордум, иһэ олордум, иһэ олордум. Короче, Маҕарас уола баар этэ. Ол улахан туох этэ? Туох этэй? Улахан группата, короче. Иккис, үһүс дуу Олору кытта аргылыы сыттыбыт, онтон, короче, какой-то суета, короче, буолбут этэ. Ону, короче, миэхэ биир Маҕарас уола дуу, хуй его знает, куорат уола дуу, ону өйдөөбөтүм, короче. Кэлэн миэхэ, короче, моонньугуттан тутта уонна эттэ, короче, дэ, уолаттаргын мунньаар, если нормальный уол буоллаххына, нормально кэпсэтиэхпит, либо охсуһуохпут диэтэ, короче. Ээ, миэхэ похуй, мин мин туох да сыһыаным суох бэҕэт быһаарсаарыҥ диэтим, короче. Ох, эн эмиэ баар буолаар диэт. Тугуй дорса пушонок диэн? Хуй Пиво, пиво. Ва. Сейчас. Этот вечер сколько я уже выпил? Миэнэ бу баар эптэ. Вообще маарыҥ 12-ттэн бүтэлик билэ. 12 кэнниттэн билэ. Аа, дьити харя олоробун билэ буолу. Онтон, короче, Кулер, пиди хуйня ведь ты, бля. На, вообще и курдук батты билем. Онтон ол кэннэ мач мочугонной батты вообще конкретно. Ииттэр ииттэр олор, бля, ийэм бар. Онтон, короче, оннук иһэ олордум, иһэ олордум, онно кэлэн баатар буолуо. Уолаттарга мунньаар, типа, эн уолаттарыҥ баттайын диэтим. Аа, вообще билэттээппин, миэхэ похуй диэтим, короче. Это похуй, диэн, ээ, эн кинилэргэ кытта кэлбитиҥ баттан, аа, кэлбитим, и чё, ебать, диэтим, короче. Хотя и чё, ебать, нахуй, охсуохпун баҕараҕын диэтим. Һоох, охсуохпун баҕарбаппын, нахуй, мин манна нормально сынньана кэллим диэтим. Мин ол охсууну тугу да баҕарыахпын баҕарбаппын диэтим, короче. Ааһа, бачча уолаттарга мунньаар диэтэ, короче. Ну, окей, хорошо диэтим, короче. Онтон олордум, онтон үс уолаттар, короче, миигин кытта сылдьыбыт уолаттар сүүрэн кэллэр. Хаатаҕа, хаатаҕа бассан баран кэлбит уолаттар кэллилэр, короче. Кэллилэр, кэлэн ба хайа кимий диэтилэр, короче. А хуй его знает, билбэппин диэтим, короче. Туох буолла аны диэтим, билбэппин диэтим, короче. Бастаан ол хас түөрт буолан кэлбиппит, онтон бэһис киһибит биһи кэннибиттэн кэлбит этэ, короче. Ону туох буоллун, я билбэппин диэтим, короче. Ол бэһис киһибит, короче, тугу эрэ дьаабыламмыт этэ, короче. Типа харчы уопсай диэбит курдук, короче, сыһыаҥа бараахпыт диин, короче, ебать, харчы эһиэнэ эрэ буолбатах, барыбыт киэнэ диэбит курдук сыһыаҥа бараахпыт этэ, короче. Ана ана анарааҥҥа ол бэһис киһибит киһи биһини короче защитить гынар ох бля бээлэрэ билэллэр бээлэрэ аргылыыллар наах бээлэрэ туруорбуттара туда-сюда мин билбэппин диир блядь ох бля ол улахан бля курстар короче айдаарсан бараллар уонна ханнык эрэ ол бля хайа эрэ левай уолаттар кэлэн кыттыһан бараллар короче ох бля эһи билбэ эн билбэккин наах биһи эрэ билэбит наах биһи харчы должны наах диэн бараллар Аа, басты, бля, күлүү гымматахтара да, миэхэ ол үс уолаттар кэлэн кэпсииллэр бу бээлэрэ ханнара скрытно дуу, хайдах үҥкүлүү дьон дуу случайно истибиттэр дуу, хайдах быһыылаах короче. Короче, онно киһи тохсуһан эрэ туда-сюда диэтилэр ини, короче, а похуй, давай баран быһаарсабыт да диэтим, короче, давай барыахха нахуй. Онтон ол уолбутун давай кэл бардыбыт нахуй, хаатаҕа нахуй, пизди гыныма нахуй, охсуһум туда-сюда диэбэккин нахуй диэтим, короче. Ох, бля, уол уже нах, бэлэм турар нах, ох, бля, охсуһабын нах, охсуһабын нах. Онтон ол мин кэннибэр турар үс уолаттар ох, бля, биһи охсуспаппыт дии тураллар, короче. Давай бардыбыт охсуһа диир уол, короче, ол таарыспыт, короче. Давай бардыбыт охсуһа нах, ох, бля, охсуспаппыт диэн булла баттан нах. Биһи манна нормально нахуй. Спокойной душой нахуй, аргылыы кэллибит нахуй. Эн, блядь, кэлэн буортулуу сылдьаҕын нахуй диигин. Ох, ми ким да буортулаабата, бэйэлэрэ буортулуу сылдьан, канигыныма нахуй, блядь, диэтим, короче, онтон. Либо хаал нахуй, либо барыс нахуй. Ох, хаалабын нахуй, дальше охсуһа хаалабын, убайым кэлиэҕэ эн диэтэ, короче. Аа, чэ, хаал нахуй, биһи бардыбыт, короче, хаатаҕа диэтим. Быҥ-быҥ таҥынныбыт, короче, таҥнан, таҥнан таххан истэхпитинэ, ровно выходтан таҕыстаххан истибит. Тахааппытын кэннэ на нахуй вообще туох яблоко хаҕа нахуй яблоко хаҕа короче пиздец дохуй уолаттар тураллар. Бары куркалара оһохтор нах а б пизда нам нах диэн такуйдаатым. Онтон миигиттэн ол үс уолаттар миигиттэн ыйытан бардылар. Да хайыбытый, да хайыбытый, да хайыбытый, да хайыбытый. Заебал, блядь, наһаа чукулаамаҥ эрэ нахуй. Спокойно, душой нах, атларынан аһаалыхын. Капюшоҥҥутун кэтиҥ нахуй, похуй, бля. Либо эккирэтиэхтэрэ, либо суох нах. Эккирэттэхтэринэ похуй. Ыһыллан ба хоть куда угодно нахуй газтааҥ нахуй билбэппин нах. Ну, ну, короче, мин вообще охсуһар былааным суох этэ вообще. Мин охсуһартан, блядь, против этим вообще. Ону, аха, хорошо диэтилэр, короче. Биһи эмиэ против иин диэтилэр, короче. Пох, бардут хааман испит. Аны уолаттар раз буолар да, буолар пиздиналар да, диэн бардылар, короче. Уолаттарым сразу биир уол справа сылдьыбыт уол, короче, сразу маннык гынан баран илиитин маннык гынан ба аадьу оккорбатта киһини. Онтон эргиллэн ба блядь, пиздетеллер быһылаахпатта. Индиим, короче. Аны Азербайджан нахуй, нахуй, блядь, кыргыртаҥарабын, блядь. Давай газтанешь нахуй, блядь. Ты газтанешь спокойно, бля, похуй, хааман истибит, похуй, бля, итирикпит нах, похуй, газтаатын. Ах, элэр буолбатах, атыттар иин диэтилэр, короче. Ууй. Онтон Вегастан, бля, маннык туох кэлэр, короче, олбуор кэлэр. Ол онтон дальше кинилэр көрбөттөр, короче. Биһи ол ону ыраах где-то биир метр курдук ааһан баран сразу нах туох автовокзал аттыгар туох турар этэ хаатабыт турар этэ вообще чуп-чугас нах. Ол диэкин Ох, били Вегас аттыгар били заправка бар батта. А, короче, Вегас аттыгар заправка бар этэ. Ол онно ол ону хагала хааман тиийдибит. Хааман тиийэн бараммыт сразу пулей нахуй автовокзалга турар хаатыбыт диэки сразу нахуй газген нахуй дук-дук-дук оттубут нахуй сразу нахуй көрбөттөр похуй нахуй тиийдибит уолаттарбытыгар кэпсиибит ол вообще улахан курстар короче үһүстэр да төрдүстэр да быһыылаах этэ олорго кэпсээтибит бля да нахуй биллэр биллэрбэтэх нахуй туда-сюда диэн пиздигнылар короче бля то биһи эһи нүөмэргит суох этэ бля кыайан эрийэр кыахпыт суох этэ диэтибит короче сразу манна кэллибит Бу блядь тоҕо фокус сүтэ хаалбатый да Миэнэ нормальный да? Миэнэ ханна оннук фокуһа сүтэ хаалар онно заебал ба. А так миэнэ нормальный курдук да? Ши ши Миэнэ ханна кылайа бу Сайба буолара нахуй. Мин аргыйыһыбын кини тирэр курдук тибэ. Уонна уот сыыркайдыырын. Бля, пуля ааһарын курдук. А? Табахтаан кэлиэххэ. Маны пауза курдук оҥорай. Музыкальная пауза, да? Ну да. Так, тахтара. Вообще бадя, бля. Бля, концерт точно биимит концертка? Баща дьо. Тоҕо да? Пиздец заебись. Бля, мин, например, концертка дьоно. Например, мин кими пиздец фанаттыыбын. Николай Новгородов аабытта. А? Миэхэ хоть маннык малейший шанс с ним хотя бы познакомиться, хотя бы пожать руку. Пиздец, вообще мечта нах. У меня, у меня дв... одно, одно из двух меч, мечты, или, не знаю, одно из пары мечты это сбылось где-то месяц назад или в этом месяце. Короче, кролик бро бабыта. А? Оҕо эрдэх бүттэр өйдүүбүн башы. Ырыалаах этэ хаһан эрэ. Туора оҕо туһунан ырыалаах этэ. Туора тапочка сыгынньах дьиэттэн дьиэттэн куотан тахсара, типа туора там дьоннору аргылыыллар, ол иһин оҕо дьиэтиттэн куотан барар. Индия туора в этом тематике помню песня была. Онтон хаҕылаан Сёманы били Инстаграмы кэтиир буолбутум. Онтон бу соторутааҕыта туохха ыҥырбыта Сёма? Кикбоксинг, типа залга ыҥырбыта. Онно тиийэн бараммын кролик брону вживую көрүстаҕын пошел мечта была вообще дьиҥнээх ону мин известный киһини көрсөн илиитин тутан блядь бииргэ дьарыктанан сырайын хараҕын көрөн диэн русские эмоции диибин сука камералааҕым эбитэ буоллар онно влог курдук устуом этэ блядь Шанс баар этэ. Сториһин көрбүтүм. Эрана. Бастакы новичок кэлэн турар эбит дуу. Кракен диэн. Визини кытары тэҥнээтэххинэ швабра дигин Бля, бля, так еще бакин это. Мин эмиэ оннук стримердары кытта хотя бы хаһан эбит куоракка киирдэхпэ хотя бы көрсөн көрбүт киһи баар ини диэн толкуйдаах. Токуйдаатым. Давай, мин төрөөбүт күммэр 23 февраля куоракка баргын дэн. 23-го билбэтим ээ. Давайте буоллар. Мин наһаа мин наһаа часто мин наһаа часто куоракка киирбэппин. Даадаларбар эрэ киирэр. Ну, например, если я стример буллахына, часто бу известный стримердерге жестко талаһа хатыахтаах. Например, Кролик Бро, Индия, он төрдүс регион, Зохан, onun дьоноргутар жестко кэпсэтэ хатыаххына олор олорген үчүгэй зритель эрэ буолбатар курдук товарыс була буола хатыахтааххын. Например, ча буоллун хэн хаҥа киирдиҥ Зохан стримигэр суруйдуҥ «Здорово, мин эйиэхэ хаҥа подписчикпын» ахал суруйдуҥ. Кини аахта «О, махтал, бро, там, үчүгэй, үчүгэй, там, заебись» типа. Ый, ый, ый буолла. Кини стримигэр киирэҕин, постоянно киирэҕин, хуруйаҕын, бля, вообще баай эбит нах. Маннык кэпсэтэҕин стримигэр, чатка хуруйаҕын. Кини иһин замечайдыыр. Онно уже интриһиргиир. Бу киһи үчүгэй баа. Эй, то бу киһи активный, активный зритель эбит. Хэп? Уонна даже стримергэ бэйэтигэр тэбитиэрим киирэр то что типа бу киһини мин эҕэрдэлиэхтээхпин тугу эрэ бэлэхтиибин дуу хайыыбын дуу диye курдук иһин биир например эн баҕардар соҕотох эн буол сөп эн кинини үөһээ тардаҕын наоборот үөһээ тардаҕын эн тупо кини стримигэр киирэҥҥин кини стримигэр киирэн хуруйаргы хуруйаҥҥын кинини үөһээ тардаҕын өрө тардан биэрэҕин например буоллун стример буоллун 5000 киһилээх буоллун стримигэр Эн киирэҕин, хуруйаҕын, хайыын иһин биир эн хайдах да гыммытыҥ иһин үөһэ таһараҕын. Дизлайк даҕаны турар. Киирэҥҥин стримигэр үөх даҕаны чаатыгар эн иһин биир үөһэ таһараҕын киһини. Ол иһин жестканнык стримери кытары жестко кэпсэтиэхтээххин, хайыахтааххын. А так мин Сёманы кытары билсиһэрбэр мин просто тупо киирбитим. Мин ол короче Дейзи хачайдаатым биир күн. Хачайдаатым, табаарыстарым миэнин ыллылар, Дейзини атылы биир күнү, биир эрэ күнү биир күнүгэр биһи бааза оҥостубуппут Дейзига. Массыына булбуппут, бааза оҥостубуппут, онлайнна иһин кыра оста, где-то 15 хаста киһи былаат. Сыҥытыгар Кролик Бро стримныр Дейзины, короче, стримныр. Ханнык серверге киирбит этэ, онно мин хайаабытым, абай, бля, Кролик Бро стримныр Дейзи. О, бля, мин ороҕуна Дейзини оонньуубун, типа, а чё бы не зайти с Кролик Бро тугар серверигар. Стримҥэ киирэммин дорообо диэбитим, там давай мин эмиэ дизилаахпын онньугун диэтим короче. Серверин ыйыппытым, серверин эппитэ, киирбитим, сразу висиспиппит. Пить заистигисиппитим нахуй. Кинилэр кытылы хүрин тиэбин, оны киһим били персонажым ачыктыыр булла, ачыктаан өлөрө сылдьар персонажым. Оны хаһыты-хаһыты, бырах надо, бырах надо, оны Кролик бро, ыйтамыт, Хаха-буутах өлөрөөспүттэрэ миигин онно. Хаха-буутах тутуура быһах эҥин дии эҥин дииллэр. Онон оннук билсиспиппит. Ону ити мин серверим мин бу бэйэм серверим баар дии Discord киэнэ. Онтум өссө хайда сылдьар этэ. Ол ол хаҕана уже үлэлиир этэ. Ону мин бэйэм үлэһиттэрдээх этиим, ол уолаттарга хаччы төлүүр этиим, короче. Онно ол Семаҕа суох этэ Discord сервер и типа там били личканнан эрэ кэпсэтэллэр этэ типа. Ону давай, короче, Сема, миэхэ Discord сервердаахпын. Типа вопрос буолбута, кимиэхэ эрэ Discord сервердаах то диэн типа. Давай миэхэ бар Discord сервер, миэхэ бардыбыт, миэхэ онно условие баар диэбитим, короче. Онно онно биир случай бар. Семалаах киирэллэр, хаҥа дьоннор киирэллэр бу. Ону дьиҥинэ мин сервербэр по правилам дьоннор мээнэ киирбэттэр то есть обязательно хаҥа кэлбит киһи обязательно через правила эҥин киириэхтээх типа там проверка ааһар хайыыр иҥ короче Аны мин уолтабын ол съемалаан ыҥыртаан бараммын барыларыгар роль биэрэбин буолла сразу ону зритель стример туда-сюда типа роль ону съема им буолан олордубут голосовой чатка онно үлэһитим киирэр короче Москваттан дьэр уол Кракен, здорово. Я что-то не понял, что такое, Дима? А почему люди заходят и им сразу выдается какой-то там роль? А, не обращай внимания, типа, это я, это мои друзья, типа. Я пригласил, чтобы там здесь хотя бы был актив, я не было. А, ладно, я понял, понял. Давай, я удачи, не буду мешать, это, короче. Он кролик буро да, ким эти кракен Эти үлэһитим. Нихуя. Жестко хаябыт вообще. Ой, нахуй. Дизиге базалаах, массыыналаах, оружиелардаах, Дискорд сервердаах, өссө үлэһиттэрдээх. Типа туох эрэ бизнесмен им бааты көрөөччүттэр. Онтон ол кэнниттэн где-то пару дней спустя кролик бруга личкатыгар суруйбутум, короче, Инстаграмҥа. Бастаан били бэйэм аккаунт тоһуруйан бу. Бэйэм аккаунум буоллаҕына Николай Данилов диэн этэ. Онно короче хоруйдум. Здорово, Сема. Хайа бүгүн хайыыбыт диэн хоруйбутум. Көрбүт этэ. Это типа көрбүт этэ, но опять тээбэтэх этэ. Это били уже ол сделался быһыла. Ой, короче. Ана толкуйдаатым. А если мин Инстаграм аккаунтум аатын уларыттахпына диэн уларытан баран Кракен Кракен диэн уларыппытым ону Сема уже билэр бу типа Кракен диэни миигин уже биллээ онно Кракен уларыттым онно эмиэ хайа Сема тоҕо эппиэттэбэххин абы эн да бу давай Сема мин совместный стрим оҥоробут эйигин кытары Мин билсиһиэхпин баҕарбытым, стримниэхпин, это типа маннык известный киһи билсиэхпин баҕарбытым ыраатта диэтим. Уол, завоевал, конечно, Оннук пошло-поехало. Семаны кытары билсиһэн, хайаан. Мин бастаан стримныы олордохпуна регион көрбүт этэ короче стримныы олорор. Аны били Мишка диэн подписчигым бар. Айыах эмиэ баара буолуо. Ол кини короче постоянно миэхэ олорор тугу да суруйбат индии курдук олорор да олорор олорор да олорор. Аны били постоянно били туохпун киирэн көрөбүн бу творческая студиябын көрөр арай Мишка подпискалаан да да индии саныыбын. А хуй с ним. Ардардыр нуччалаан ылабын ардардыр хахалаан ылабын индии курдук. Олоробун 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 олоробун. Онтон чэ ол ааста онтон эмискэ чэ ол регион кэлэн хайыыр рейдалаан ааһарба Донааттыыр хайыыр ону мин бile ол хаҕана иккис монитору мин суохпун төлөпүөнүнэн барытын көрөн олорор Онон дьиэбэр буллаҕына кэргэним кэргэним миин суох буллаа Мин уолбунаан бэйэм бээбит соҕотохпут буо улахан кыыспынаан Кэргэним короче балыыһа киирээлэр биир балыыһаттан кэлбиппитин кэннэ где-то икки күн дуу үс күн дуу буолан баран ыалдьан короче балыыһа бараабыт киирэ хаалбыта короче Киирбитэ онтон биһи ол уолум олох кыра буоллаҕа кыһыл оҕо буоллаҕа. Ону көрө Түүн вообще кыайан утуйбат этим. Да похуй стримнир эбиппин диэтим. Стримныы олордум. Ону бу елка турар дикэннибэр. Ол ол онно турар этэ остуолум бастаан. Ол онно олорор мин короче стримнир этим. Аны похуй вообще түүн да буоллун даже бу микрофонум хуота бу, бу, бу микрофон хуота даже ол хаҕана. Аа били вообще китайскай инде сылдьар этэ. Эх, онньаан эттим. Китайскай буолбатах наушник китайскай вообще конкретно не китайскай наушник это. Пиздец хуйня звучаниелаа вообще тыынарым барыта иһиллэн олорор ин. Иин курдук иһиллэр индиэ курдук короче. Ебать здесь хуйня звук тайна это короче. Это пох. Оннук уже стримнаабытым. Ону рейтаратура диэн вообще наадыйбатаҕым вообще билбэт. Били чисто похуй олорор этим. Чааты иһин аахпат этим, вообще чисто похуй олорор этим. Олоробун, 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 олоробун. Төлөпүөммүн били бастаан арыт ардыгар чааты арыт ардыгар көрөбүн. Похуй, ким да суруйбат диэн. А, чэ ладно, ылан блокировкалаабын, уурааһабын. Онтон уолум ровно ытыыр моменыгар ровно төлөпүөммүн разблокировкалаан баран ким эбит суруйар да суох диэн көрөбүн. Чаатым пиздец сүүрэн барарбыт. Листайдаан көрдүм. Рейд от регион, рейд регион. Аа, кинини көрөр буллаам дьэ куоракка сылдьаммын. Абас, хайда да иннетим короче. Кини что ли иннетим. Онтон короче төлөпүөммэр бэйэм стримин арааран баран кининин көрдүм. Аны ол ол момент ровно рейдылар этэ короче стримнылар кини эмиэ стримнылар этэ хайдаҕа да дедим короче ровно хаҥа дьыл күҥҥэ ровно хаҥа дьыл хаҕана этэ онтон хайдаҕа да дедим серьезно что ли нет итэҕэйбэтим короче төлөпүөммүн эмиэ иккистээн холбоотум ютубка холбоотум кини стримигэр киирэн көрдүм онтон знакомай баҕайы тоҕой ровно онно GTA оонньууларбыт Ону урут ханнык этэй Граҥҥа дуу ханнык оонньуур этилэр короче. Көрөбүн хайа эрэ знакомай баҕайы иһириим баттым. Онтон веб хаҥа онно вебкаланнаҕым дьоно. Вебкам эмиэ хайдах эрэ знакомай баҕайы Аны аатар били хабыыс хараҥа маннык уоттаах иин олорбот этим короче. Хабыыс хараҥа олорор этим короче. Бля знакомай баҕайы. Хайдах хайдаҕый диэтим короче. Онтон уолбун уоскуттум онтон камерабар кэллим олордум мин диэби курдук короче. Олордум. Олорон бараммын арай ол же момеҥҥа дьойдөөн көрдүм бэйэм харайбын. Чё? Индия курдук короче. Вообще в шоке олоробун вообще. Но били харайбар кыайан били биллэрбэппин короче. Чё Индия курдук. Серьезно? Абаст, бля, Индия курдук короче олордум. Аба, онтон дьэ рейдалаатылар. Дьэ, дьэ били мэйибэр буһаран бардым. Но, били хырайбар биллэрбэппин, били в шоке олорорбун короче. Олордум. Аба, нихуя, не санаатым испер. Аба, махтаал, махтаал, инди дии олордум. Донат кэллэ, Аба, донат кэллэ. Аба, серьезно, донат кэллэ да, донаты көрдөөн бардым. Онтон көрдүм мин, аба нихуя донаттыыллар ини эбит хата диэтим короче. Аба нихуя ини донат. Бастаан регион ыыппыта да ким эрэ ыыппыта короче. Аба нихуя ини донатым. Аба дальше стримныыр эбиппин диэтим короче. Олордубут. Онтон ол күн оннук ааһар. Онтон сайын бу ааспыт сылга сайын онно уже били Кролик Броуну уонна Зоханы дьэ региону кытта дьэ үчүгэйдик кэпсэтэбит. Бу маннык ровно биһи кэпсэтэ олорорбут курдук ровно ровно совместный курдук мунньах курдук короче стримныыр. Ол ону көрдөрөбүн да онно бля Зохан киһини бля конкретно умаппыта да бля вообще пиздец кыбыстан өлө сыспытым нах. Пиздам кэлэ сыспыта короче ебать нахуй полноценно блин барытын көрдөрүөм эрэ бля вообще жопа уонна умайа сыспыта нахуй. Но били тулуйаммын кыбыстан өлө сыспытым бля сон тулуйум ханна баар эбитэ буоллар. Так булуохха наада блин. Онно өссө ханнык анньаабыппытый тохтора ол саһассыҥҥы күнүгэр ханныгар анньаабыппыт выживалка этэ. Так, бэс күөл киинэ буолбат. Ээ бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Аны хаамый бастыгыттан тахтара маны буоллаҕына маны пока манна көһөрөн эриэм эрэ. Маннык гыныахха гыныахха Лэ да Хакен кэллэ да Күндү доҕоттор, манна киирин, манна хайаан подписываемся, как бы. Били өйдүүгүн били регион уонна ким этэй? Кролик буруулуун короче күрэхтэспиттэрэ дии донатына. Ол момент ровно бу билсе олоробут. Почему у нас 182? Это Хаямары, у тебя за сколько-то минут поллади? За 2 часа. Так, Дьара. Туох диин, тохто тохто хайаабатым, истибэтим. Туох диин? Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр час, биир час иһигэр толордуҥ диэтэ. Биһиэнэ көрүҥүтү хас час стримна олорорбутун сравнил. Иккиттэн тахха час олоробут тиби. Тоҕо мин тоҕо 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 мин маарыҥҥатта олоробун. Мин мин аҕа саҥаартан эһи саҕалыаххыт иннэ хаҕалаабыт. Наушникпын өйдөөн көрүй. Бу наушнигынан же стримнаабытым. Бу же наушнигынан микрофонунан хаҥарбытым. Онно пиздец хуйнят. Бу билигин, бу билигин, бу бу же баар микрофоммунан, короче, стримныыларабын. Бля, мен пиздец хуйня микрофоннаахпын да, ебать, бля. Пиздец говно да, бля, не ебал. Миэнэ, миэнэ үчүгэйинэн, миэнэ үчүгэйинэн үчүгэй, хэп. Но, бля, настройкалыыргар ебать эрэйдээх, бля, аны, бля, зал буолан, бля, шумоподавление вообще не помогает. Туһата короче, хоҕотох стримниргэр. Меня тупо из-за Adobe Audition держится, бля. Миэнэ чисто, бля, ОБС-нан нэһиилэ то настройкалаабыт. Но иһин биир пиздец. Оҕолор хаҥалара, оҕолор ытыыллара, оҕолор хайыылара барыта иһиллэн аларар, короче, абас курдук, короче, неудобно. Онно манна бу стримҥа хайдах эрэ гынан настройкалаабытым заебись баҕайытык. Но иһин биир кырыы баҕайытык оҕолор хаҥараллара, оҕолор ытыыллара иһин барыта иһиллэр этэ, короче. Adobe Audition гыннаххына иинэ вообще топ Хаска букунян туххун микрофон. Хаскатай 15 быһылаата. 15 тыһыынча. Ити бу типа маннык баттатаххына без звука им булалар да? Аха, били микрофоҥун маннык гына арахсаалар бэйэтэ. Билигин буоллаҕына тоҕо эрэ үлэлээбэт буолаабыт. Бу арахсыбат вообще. Тоҕо оннук буолбутун вообще хуй пойми. Да? Мгм. Вообще драйвера не так обнови гына хатаабытым, хайа хатаабытым. Ана обновление тугу да көрдөөбөт этэ, короче. Булбат этэ. Ну, бастаан үлэлиир үчүгэй этэ. Тымдык арахсар хайыыр иин этэ, заебись этэ. Онтон ол кэнтэн вообще үлэлээбэт буолаабыт. Оҕолоруҥ иин олороллор дуу компьютерга? Ол вообще олорбот, вообще чугаһаппаппын. Чугаһаппаппын да бile. Миэннэрэ наоборот оонньуурбун эрэ көрөллөр ба. Чисто. Эмээххиним балтыта баар да. Дьиибэр суох буоллахпына ол кэлэн маннык карточкаҕын чип буолар, наушникпын кэтэн баран. Бля, дьиҥи дьибиндэ бля. О устуулар олох чугаһаатахтарына кытары не видео курдукпун да, бля, пиздец. Мин сразу этабын, чугаһаамаҥ, все. Диэтэхпэр уже чугаһаабаттар. Уже билбэттэр хайдах холбууллар. Мин барытын арааран бараммын сылдьабын, пох. Интернет бар бар, все, нахалан араайым бар. Бу бастаан стримныырбытын кыратык перемокалаан ылабын дуу, полноценно көрөҕүн дуу? Так, Дьэ бастаан билсиһэрбитин холбуом да микрофоммун пока араараһым хөп. Э, да? Да? Да. 19 час ваша. Э, Он набал. Ага. Кимере утуктаабата. Явный буолла дии. Хаддах. Сен гынан биэрбитим, уолга поддавайся гынан биэрбитим. Балыктан бара балык тахар. Вот, Меха вот. А, тума того это. Биһи атын атын бастаан Юпитер онно туох сүүрүктээх баата жестко сүүрүк. Алта тыһыынча уну саҥар да. Фен хо. Ээ, чэ фен. Ирина Что? Балта. А, туох оонньууларын ньугуну? Ата Егора сен бэппин Егор а туох оонньууларын ньугуну? Раһанай? Букка сонньу. А? Букка сонньу. Сапер. А, ссылкатын тыгытын меха манна меха картык подпискалны нен ден кайым батарым. Отан стримга таҕыста да бу Такка. Косынка дигин да. Эс косынканы Косынкалы. стрим гылдыр. Шахмат тоқта тевле урут бар була чөтө хөйнәк чөчүләрдә. Деген спортсмен, спортсмен ол индилер. Ажакан мастер кымыз инден. На раздевание, Нюр, на раздевание. Раздевание шахмат. Сапер инди күдүк да. Саперист. Саперист. Ата ким телефон ятыгы? Ата бүгүн туон ятыгы. Би Тетрис татут. Бе атын көрсөм олар атта. О, Тетрис татут. Тетрис. Бир линияга бар да, бил кубиктер мын ятыр. Атыр неге Тетрис терин билбеп. Э, зачем? Разы. Тугу ялаты. Хм. Зоханга мустан Атон, атон, ону кабелин просто ыламмын интернет. Бар хокан тем. Хо, аны тура. Да, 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 да. Лусе танк. Терете тере хамар бакын Да, Да, итин ити стримга кирер. Аяга аяга тохта тохта хатта вентилятор интурар до. Тоғуын үстің чыгытылар. Эй, я вентилятор ылынын ден ытылар бу. Ән хәттемәс та бар. Позвони мне. Кел ба. HyperX микрофон. Ага. А? Ага. Нихуя себе, бля. На нахуй. Ой, коноко. Да ну нахуй, бля. Тихо, момыти. Бля. Ол иннан ол бат эбит. Ити микрофонун кырстан. Ахыр үчө микрофоннан. Да, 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 да. Ол атта би китайский микрофон нахолор вот бол бут HyperX тахолор онна. Бетте. Хо, хо, маннык кыныр эбит. Маннык кыныр эбит. Маннык кыныр эбит. Эй, тики, эй, тики хаятын. Эй, ити бу бу жоннор хаңардындар микрофоннарга. Хилля хилля бололар. Мен микрофонум HyperX негенен карыстыбын. Сахалаппаан инге дедик. Сахалаппаан инге дедик дедик. Маны кына хаки грубой ба хаңалан аңалар демантыка тахух. А, Я на вакында сем. А, ребята, это Да, звук ерде мех. У меня вообще по фильтр, у меня реки Раз, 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 два, три. Резко саңраханнарын. Резко хаңараханнар. Раз, два, три. А, Улар ибат. Биз улар ибат гынан барам просто. А, дана пыты ахүт аңалла до той. Я я КТ самурай челлендж бара турар, да, здорово. Здорово, бара турар. Ага, бир час калла. Ката кутуралын, ката канаттан. Нин таралын, кирин түгенник. Бля, бу хэт тонналар ки бары по 100 рублей гитиң ар вообще. Кимең ити киһине вообще. Интернетим әлтак. Пиздец крутой микрофон нахуй. Пиздец, бас баста еще. Эх, нигәтәй. Кара көрөм AMD Ryzen 5 3600X. Видеокарта была GTX 1070 Ti. Это там, ау. Азу 4 гигабайт. Обоз нахуй. Вебкам была 4Т. Би яһэр хор доктор 16-тан нэһиилэ пердениген олору. Бля. 1070 Ti. Это Зохан там Ага. А, Зохан, у тебя 30 поколение, да? Эти 28 Ti да олору быки вообще. Ti. Қаш те, қаш, қаш, видео картын қаш те? Э, қаш А, 28 Ti. Ti. А, А, я думал, у тебя вообще 30 Эй, бля. А то он куплю деньги. Меха донат. 500. Бля, жестко Зохан. Бля, хаңа видеокарта 3070 ханнык быһылаат, блядь. 390. Ага, блядь. Башен, куда нахуй? Танки нахуй надо 300, 390 в танки, нахуй надо, блядь. Вот это. Зачем? А тебе лет... Давай обменяем. Эти били Doom диэн оонньуулар баалар батта. Ол 30-й версиялар, короче, видеокарталарын ломает дииллэр. А, все жестко ломает. Дай мне видеокарту свою, блядь. Я Warzone там, блядь, Tarkov Это, блядь, это для меня актуальная версия, но для тебя 1050 хватает похую, бля. Я на 1050 стримлю Warzone, блядь, алло. Зачем тебе 3090, блядь, чтобы стримить танки, ебать, ё. Зачем? Зачем? У меня такой же вопрос. У меня 1070 Ti. Бля, пиздец, там, там максимум в танке, блядь, где-то 20-70 максимум. Зачем 30-90, блядь, блядь, там... Ну, типа, блядь, для меня это, блядь, мечта, которую никогда я не исполню, блядь. Я играю, блядь, в те игры, которые, блядь, требовательные. Такие, как Warzone, забыл, Тарков, блядь. Пиздец, я ебу. А, блядь, эти CSGO, блядь, тот же PUBG, нахуй, тот, тот же в танки, блядь. Там нихуя не надо видеокарты, блядь. Видеокарту возьми, блядь, выкинь нахуй. Все равно потянет. По воздуху просто стримли, да, все. Я, блядь, видео... без видеокарты стримил, блядь. Я помню, как без видеокарты играл CSGO, сука. У меня FPS было больше 50, ебать, около 60, блядь, FPS, пиздец, куда 3090, танки? Ебать. Еще 12 гигабайтов у него, блядь. Зачем, бля, куда? Ну, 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 типа, можно понять то, что если у тебя там в первом мониторе, например, танки, в втором мониторе там у тебя стрим, в третьем мониторе у тебя там, блядь, я не знаю, какой-то там, блядь, подожди, как... Киберпанк какой-то, блядь, в третьем мониторе у тебя, там, блядь, Warzone, блядь, ебать. Ну, сука, в танках, нахуй, зачем ты? Бля, Зохан Ну, манда. типа, если, если, если даже человек хочет максимального качества стрима, блядь, в танках, в танках можно 2070, блядь, бля, идеально будет. 2070 идеально. Поверь, блядь, тебе не понадобится 3090 да, видеокарта, потому что ты не стримишь в 3D, ой, блядь, в, как там, виртуальной реальности. Не бывает такой игры, которой в виртуальной реальности ты можешь играть в танки, блядь. Нету игры, которой, блядь, виртуальный тан... виртуальных танк нету, короче. Попробуй одеть, блядь, ведь, эти очки виртуальной реальности. Включи, попробуй. Попробуй как-нибудь включить эти танки, блядь. Не получится, братан. Я не знаю, ну, Лучше хоррор играй. Типа, да, я понимаю то, что ты потратил много денег, но получается это впустую, то, что 3090 потратить на видеокарту, если ты, у тебя основная игра это танки. Уонна сатугун уларпыта батта. Просто онна материнкатын уларпыта балаат. Компьютера компьютер офсет налам бля. Блять, я знаю то, что где, ну, я примерно догадываюсь, где-то около 500 тысяч. Ровно, ровно. 540 нахуй тысяч. Не, ну, типа, я уже для себя понял, то, что если я, блядь, играю в Warzone или, блядь, там, блядь, я не знаю, какую-нибудь еще хуже требовательную игру, RDR 2, блядь, RDR Online, я бы понял, ну, танки зачем? Танки столько вкладывать, сука. Вот так я типа танкистар роллер были. Короллер. Ну, Это можно понять, если ты типа для М. понтов все это взял. Ну. Все, ну типа, у меня на заебись И все идите нахуй, да? Арта для моей видеокарты это говно. Если, если так судить все это, то это нормально. да. На Микрофон это хуйня. Да-да. Можно из, из улицы принести, блядь, палку нахуй. Пиздец. Бля, манна бу бу стримҥа бля киһини пиздец түһэрбитэ да суох. Бля пиздец. Эбээм уойа ыспыта сука, сон тулуйан олорбутум бля. Өйчүөнү күлэ-күлэ олорбутум бля. Дальше көрөҕүн да хайдах күлүүгүммүтүн. Хайан надо, хуннянан не надо. Бу тортаатын отторбук биэрин. Хороҕон маннык примуккалаа химера. А, вот. Эһиэхэ ньыгын кыһуох бутты дана. Мут мин көрүмэр. Вот. Эти ол стример ол. Манна Бергин нэмэтэ. Лучше үс горка мактал бирмэ. А чакада мия ыппати. Братуха, спасибо. От души. Бара көрөр идибин. Ооларабын бу куораттан хаҥа балыһаттан таххан кэллим. Балыһа ырбааһы таһырт. Э, кстати, откуда у тебя такая, такой микрофон? А? Откуда у тебя такой микрофон? Он Сколько оперативки, он у тебя какая видеокарта? Ой, блядь, процессор. AMD 5 3600. Ага, за какие деньги? За какие деньги? Жена поддерживает. Понял. У меня, у меня Бля. микрофон, клавиатура, мы... а, хотя мышка нет. Что еще? Ведь, э, материнская плата он на процессор. Миэнэ бастаан бэйэм хаччыгынан ыллаҕым дии, онно ол саҕана 10 ханнык этэй 10,50 этэ дуу, 10,60 этэ дуу. Я, я тоже на, на первую свою зарплату купил, короче, свой комп за 20 косарей. У меня там Pentium 500-400 К. Оперативки 8 гигабайт было, э? Блять. Видеокарта 1050 Ti, нахуй. Миэхэ Микрофона нихуя не было, бля. миэхэ ол ур- урукку материнкам баар ха уонна урукку процессорым баар. Ол AMD 3 третий 1600 быһыылаата дуу, хайдаҕар этэ дуу. Ону курдук быһыылаата примерно. Ол он ол оннук тугунан хайыыр этим стримниир этим. Бля здесь Java это вообще. Тобук этим. Аны били майнингнаабыттар дуу хайдах да быһыылаата ускуойу гыммыттар дуу бля хуйня это короче видеокарта мин хуйня это бытааран ылар иннер ардарды короче хайаан ылар иннер компьютерым пиздец бытааран ылар иннер Антон, короче, биир товарым эппитэ давай поменяемся на видеокарту, короче, 9. На 1079, а? Давай похуй 9. Ну, уже отстан, ну, а, дьэ сайыннаран барбыт. Компьютербын. Тугу тастаһына бүгүн 1050 эйиэхэ кини 1050 биэрэр Ох, мин, мин, мин наоборот 1050 биэрэбин, кини миэхэ 1070 биэрэр. Блять, что за... Он типа, блядь, ушел в минус, получается. Бастан, эх, онятым, бастан 1050 1060 кытта таспыта, короче. Онтон ол ол 60-ын төптөрү ылан баран 1070 миэхэ биэрэр, короче. Где ты берешь таких друзей, блядь? Скажи, мне тоже хочется. блядь. Я меняю свои 1050 на 3090. Онтон онтон короче хаан этэй Иһинтээпкэ этэ дуу, Октябка этэ дуу. Ааспыт сылга короче, да? Бу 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 ааспыт сылга короче. Миэхэ короче 30-60 бар диэн саайбыта короче. На 12 гигабайтов, короче, 9. Давай поменяемся на 1070 тир, короче. Ага. Ну, истама. Чё? Серьезно, 9? Ага, серьезно, давай, go in 9. Ну, с доплатой, короче, 30 тысяч 9. Она, она как раз ровно балыһаттан хаҥа кэллэҕим диибин. Аны, бля, братан, бырастыы хаччым суох туда-сюда диэн ламайся гынан барбытым короче. Хаччым суох, ол аны хаччым суох это вообще конкретно, вообще. Хайдах да төлүүр кыаҕым буолуо бля. Аны эппитим, давай по-братски, давай астаһай хары по-братски хандар гынан өйдөһү харыйын диэбитим, короче, тоһута хатаабытым мин. А, ону хатаммат ин диэбитим, хас доплата и надо, иди нахуй диэбитим, короче. Послай дальше. Познакомь меня со своими друзьями, нахуй. Похуй. 30 тысяч с доплатой, это, блядь, все равно купить мне, блядь, 1060 супер, блядь. Но это 3060, это не 1016, блядь. Ой, 1060. Это, бля, выше, нахуй. Пиздец. Я... Өссө ол ол кинини өссө 12 гигабайта это сонно. Более, блядь. На 1660 максимум гигабайта, по-моему, там 8 гигабайта было. Она стоит 30, даже, даже дешево, что ли. Я А, ох. в DNS, короче, стоит 1660, просто 1660. А. Она стоила 30, а 30 косарей. Этим летом она стоила 30 косарей. Блядь, я в туалет отойду. Ага. Пиздец, мне и плохо, ебать. Так, чат, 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 чат. Пахай, пахай. Э, бар өлөттөр аттахтар диин диин. Еба. Утуйун эрэ, утуйун эрэ диэт. Новый год, бро. Что-то не хочется спать. Такой год, блядь. Ну, не говори. Надо же, надо же как, хоть какое-то воспоминание оставить в Да. Пиздец. Бля, ребят, короче, выпил, сейчас посчитаю, раз, два, три, шесть, семь, восемь, девять, 10 кулеров. Выпил 10 кулеров, а? А мне похуй. Воды, 10 воды, блядь, 10. 10 на 0,5, это получается где-то 5 литров воды, что ли, получается, выпил, да? Ну, курдугай. Пиздец. Мин это бокабыттан хеп бокалар не марыңаттан заебал. Биир бокаттан, бля. Иһэбин иһэбин уонна иһэбин уонна түргэн баайдык бля хайаалабыт. Уже аажу постепенно итерен барабын аажу өйдөнөн барабын. Я что-то хочу пиздец нахуяриться, он на поспать, блядь. У меня такой же план. Я хочу, чтобы, блядь, Новый год так тускло, блядь, то, что, типа, я попил, блядь, пиво, нахуй. Это же хуёво, нахуй. Я только у меня в уме то, что я выпил пиво, но, блядь, как бы ощущение, как будто я выпил воды, блядь. А то дискотекалыы барыс. Баа уолаттар биир однокурснигым таала ымсыырдыы баҕата дьимаар. Та Нет, ну, диско. типа, я женатый человек, у меня двое детей, и А. меня жена не любит, когда я гуляю там по клубам. И, соответственно, я не хочу расстраивать свою жену. Типа. Ну-ну. Я с ней вместе уже, по-моему, 7 лет. С восьмого класса. У нас Охуеть. первый малыш был, блядь, появился, когда мне исполнилось 16 лет, блядь. Ебать, серьезно? Да, бля, У меня сейчас двое детей, блядь. Одному 4 года, а второму год и 8 месяцев. Хайыбыт дальше көрөбүт туох. Көрүөххэ. Зохана. Давай без Вот перемотки таким, посмотрим. Без перемоток-то. Зохан, у Мгм. тебя там шумоизоляция стоит, да? Да, стоит, конечно. Вообще Хуенная конкретно. вот Егена, Да. тиен кора. Көрүй, бля, звукоизоляциятын көрүй, бля, справа нах. Пиздец жигейди. Поставь на паузу, поставь на паузу. За 1000? У тебя есть звуковая карта? Вообще. Вот, например, у региона, у того же Зохана и у Кролика Бро есть, блядь, звуковая карта. Мгм. У меня тоже была, но она у меня, блядь, китайская была. Она ёбнулась, нахуй. Одна была вообще конкретно. Мгм. Микрофон хабут, ля-ля. Так, первое где-то месяц, видите, куда ля она была нормальная. Здорово, заебал. У, Джазала, здорово, добро... Блять, сказать доброе утро по московскому времени, это как-то стрёмно получается. Доброе утро, Джазала. Я рад тебя видеть здесь у меня на стриме, бро. Кола? Не. Блять, ну типа, у этих троих есть звуковая карта. Она пиздец помогает. Вот это говно. Вот, например, у меня будет нормальная видеокарта, которая не китайская. Ну, типа, блять, это пиздец помогает, как вот этой хуйне, блять. У меня говно, которое стоит 4 косаря всего лишь. Я пытался продать на Юле, ну, типа, были люди, которые хотели купить, но у меня что-то продать желание пропало, потому что, типа, у меня больше нету микрофона. Красава, люблю и уважаю. Блять, как ты знаешь, Жазала, ты начинаешь мне пиздец как нравится, ну, блядь, по-дружески имею в виду. Спасибо тебе, что ты со мной все еще. Спасибо, что ты со мной дружишь. Блять, это уважение, пиздец. Спасибо, бро, спасибо, спасибо. Спасибо. Гадала, подскажи, у тебя какое время сейчас будет? Если у меня 10 часов, это получается у тебя там 4 часа ночи, что ли, по МСК будет. Хас чаас разницалаах? Ну, по МСК получается 6 часов. М. Хайа, дальше көрөбүт да? 04.33 у них. Ага. Мгм. Да, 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 да. Блять, ну, типа, поверь, ну, блять. Давай залетай почаще к нам. Да, да. Ну, типа, знаешь, Жазала, у меня сейчас меняется контент, ну, типа, то есть я меняю же игры, то есть, извини, пожалуйста, может, это тебе будет обидно, то, что я играю в другие игры, то есть Warzone после слияния это уже не Warzone, то есть я захожу в Warzone, это уже, блядь, как будто другая игра, нахуй, какая-то. Battlefield какой-то, блядь. Battlefield 1, нахуй, какой-то. Из-за этого я что-то... Мне что-то не понравилось, бро. Вот поэтому у меня другие игры. Извини, если тебе эти слова не понравятся, но вот так, бро. Буду заходить чаще, как бы. Я каждый день залетаю. Смотрю, есть ли ты в сети. Ну, бывает, ты сидишь с телефона, я не хочу тревожить. А вдруг ты, типа, в сети, ну, типа, показывает в сети, а там ты занят в сети с телефона, получается. Спасибо, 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 спасибо за поддержку, бро. Тя, давай, газуем. Или который поддержанный, да, крутой. Туми интернетим да. Ага. Он таком жестко был. Тариф игровой, РТК, Ростелеком. Да. 2006 мэхэ тухайдах тулаллар ыйга. Да тут үгге. А я хамус үс стример был. Отон устуқпут, ото бастан бастан кайыккын ады, то именно onun уруккын ады. UFC-ге жестко чөй, а с каким стионе опыты жестко чөй, вот даже стрима да даже стрима да каддары жестко адреналин раш инде энергетика бәрі. Раш болмак. Әт раш инде адреналин раштырга еккан ады башы. Алло, адреналин раш тойын оғымда. Да, да. Да, конечно. Зоханга бар иди. Я всегда, блядь, думаю. Ну, типа, захожу всегда вот, смотри. Вот, поменять. Сразу от Джазала. Ну, типа, далеко не иду, сразу Джазала. Захожу всегда, каждый день. Не подумаю то, что вот эту вот ссылку кидает бот. Я, блядь, нет. Я сам кидаю все эти вот. Копировать, ставить. Вот, я сам все это кидаю, братан. Я захожу, смотрю то, что ты сидишь здесь, бывает, с телефона. Ну, типа, я не хочу мешать, если ты там занят. Не хочу брать у тебя времени. Как бы жизнь у нас одна. Джаггер, с Новым годом, дружище. Пойдешь играть с нами? Блядь. А, понял, ой, понял, ну почти угадал. Там где-то рядом Калининград. Ну да, почти, почти рядом. Нормально, да. Ой, на тебя время не жалко. Блядь, я сейчас расплачусь, блядь. Хорошо, когда у тебя есть такие друзья, как Шок, Джазал, которые заходят к тебе на стрим, пишут что-то хорошее, что помогает тебе, ну, это как бы мотивация, которой не хватает в целом у человека. Я, блядь, у меня двое детей, нахуй. У меня есть любимая жена, но она и то, блядь, у меня не помогает стримить. Ну, типа, бывает, когда мне очень сложно, типа, она поддерживает, но не всегда это бывает, ребят. Лучше иметь друзей, ну, блядь, что я говорю, ёбаный. Нету лучших мотиваторов, как друзья, ребят. Цените всех своих друзей, не обижайте их, ребят. Цените всех. Родных, близких, друзей. Они очень-очень сильно влияют на всю жизнь. На всю жизнь, ребят. Именно хорошие ребята, которые, как, например, Шок, там, Жазала, Фотообработкин. Вообще, блядь. Нету слов, которых можно привести к примеру, как сейчас. CSGO уже получил медаль за службой 2022. Нихуя себе. Плюс приватный ранг уже устанул на 14 level. Блять, получается, ты за один день апнул медальку, блять. Это пиздец. Это как ты это сделал? Блять, или это баг, или это читы. Ну, я думаю, что это как-то какой-то, блядь, читы в руках, получается. Ну, типа, блядь, за один день это, блядь, получить звездочку от 2002 года, это пиздец, нахуй. Ёбаный хуй баный. Да, и 14 приватный ранг. Подожди, приватный ранг, это как понять приватный ранг? Ну, типа, да, получается то, что, типа, ты, типа, апнул, какой там, 40-й, да, level, и тебе дают звездочку, ну, типа, эту хуйню, медальку. И за ним сразу у тебя уже 14 level, получается. Я что-то не понимаю, получается. Да давай продолжаем просмотр. Да. Да. М-нам-нам-нам-нам. Так. Хорошо, ребят. Да. Сайсарга Афанасий де. типа махтал бро. Дигна сайсарга Биир чүгүттэ. мээххар. Егор иһиллэр иһиллэр просто хаҥарбат бэйэтэ. Егор хаҥатылаатынар иһиллэр Ой, Егор микрофонун харыстыыр ити. Микрофону харсы. Хайп хайп микрофон. А, хайп Приватного ранга. А, О, ясно. нют алалар. Да, а тэн тугун ханныгы ким? Жулсан. Тугун? Наушнигин? Билбэтим. Акш. Үһэ бар, бу манан Хайп, сурук HyperX, HyperX. Серьезно? Конечно. Блядь, HyperX HyperX, у людей HyperX, ну, типа, ну, блядь, это понятно. У меня Как бы вот мышкамка, эти мышкам наушники уже HyperX. третий год, сука, третий год, нахуй. Аба мени Есть курдук дела. Это наушники от PlayStation. Ты Ну, меня они не трогай. заебатые, блядь. Они заебатые, пиздец. Ну, типа, блядь, если я захочу поменять микрофон, но у меня не будет хватать метров, блядь, в этом микрофоне, я тупо могу вот здесь отсоединить и сюда же прикрепить капли. Ну, типа, блядь, наушники от телефона, которые капли, блядь. Они такие большие, чтобы, блядь, здесь постелить, блядь, кровать, поставить здесь, ну, типа, капли вот эти, нахуй. Буду спать, ложиться, ну, типа, блядь, слушать АСМР, пиздец, заебатая хуйня. И еще, кстати, ну, попробуем сделать какую-то рекламу. Кстати, типа, вот есть вот такая хуйня, вот. Ну, у всех, наверное, вот эта штука, она резиновая, блядь. Резиновая. Да? Эта хуйня пиздец мешает ушам. Ну, типа, блядь, сидишь там где-то 3-4 часа, блядь, играешь, сидишь там такой, да, пиздец. Блядь, потом снимаешь наушники, и у тебя болеют уши, блядь. Болеют уши, типа, блядь, больно здесь, пиздец. Ну, типа, как-то, блядь, как будто у тебя там... Я хуево, как это объяснить, но болеют уши. И у меня такой опыт был. У меня, короче, были наушники, которые, я не помню, как это, Свен, по-моему, как-то у них. Называлось Свен или что-то Севен. У него, короче, вот эти вот мягкие штуки, они были из кожи или из резины, или из кожи, короче. Оно пиздец, мне, моим ушам было больно, нахуй. Сижу на протяжении около 10 часов. Просто просыпаюсь сразу в комнате, нахуй, сижу, снимаю наушники, такие, блядь, как будто я ебал, блядь. Больно, нахуй. А сейчас вот эти наушники, блядь, они... Тут ткань, нахуй, ткань, просто тупо ткань. Здесь как будто, блядь, одежда, как будто я свои носки постелил здесь. Они мягкие, мне вообще похуй. Я даже просижу в этих тысячи часов, нахуй. Я сниму, мне не будет больно, мне заебись вообще, блядь. Миэнэ HyperX наушник. Ну, заебатые тоже. У меня эти, кстати, наушники от PlayStation. У! PS4, по-моему. Ну, типа они, да, из фирмы PS4. Я не знаю, можно ли как-то показать, вот это видно. Нигде нету видно зоны. А, форматынан биллэр. А. PS4. Миэнэ беспроводной он. Заебись. За 40 LV дают медальку, ага. А я 40 LV сделал еще в начале декабря и только сегодня открыл. Если в начале декабря открыть, то просто медаль за... А, кстати, да, типа, если я, например, сделаю 40 уровень, типа, где-то в ноябре, типа, я же не могу, ну, типа, у меня есть выбор открыть сейчас или потом, типа, да? Да, да, я понял твои фишку, я понял, я понял. Обманул систему. Понял, понял. Давай дальше, погнали, посмотрим. Миэнэ ордук, ордук миэнэ. Заводка, үтүктэһэм ота заводка специально миэхэ анаан оҥорбуттар. Бу специально. Special for Зохан диэн суруктаах манна көстүбэт. Бу ааҕар көрөр. Хап хап. Иди көрдүн да Special for Зохан диэн суруктаах. Нуб, нуб Зохан диэн да. Special for Зохан. Вот. Специал, да. Мен да, я мышку реально G102 барым было мен это. Та эйнэ ханнык Вот он, У меня вот, ой. MSI Clutch Блядь. Dream 11. Это Чоккай ботахта да. О, ровно то курдук ме. G102 курдук туга гынан бар. Вот Принц на он, тен же G102. бар. Она 1700 продается. G102. Уже Егор, эйнэ ханнык. Миэнэ китайскай. О, вот. Миэнэ маннык же. Э, Ота паутина Сих бу. пор да. Дети быылын хото хаджакын паутина бу. Барта Илигинен иин маннык паук ин таккан бар деди. Көр көр. Паук, а, он микроптер РГБ-тардан дискотекалы Аа, жолдар. Талын. Илигите макин инде. Илиге кухан бу маннык. Барта маннык паук бу алланы жабу хинник. Ол хим бу манныктары лыкынады. Бу паутина им бу бах. Бу шуге. Оны күнә айын юккынады. Хити күнә айын ябаккын олин хити барта паутина болады. Былыян кирен барар диэн туран. Былыян кирен барар. Аа, уя тарыгы жеккынады. Күнә ай кэлэн. Я вообще мускан HyperX бараккан инне. О, HyperX куян бараккан хакалы вообще инаттан ничего не бит. продаю. Акалы Энна эн бире мяган бартын ми бир микрофонгор урая хаган быгыла. И то настолько микрофонгор бире мяган ураган сто хаңар баккын даган даже куттанан өк ажанал деди. Ай, Да, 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 да. Джонни ники роботеса, они деди. Ким? Ото Буквально 5 минут назад Джонни. А, Гелик Макс. Аска. А. Гелик Макс. Э, горный бар. Грингер. Гелик Макс. Грингер. Грингер. Но. Бля, диски, алта чағынан тибиттер, да? Я, по-моему, так же сказал. Америкада бар эсеп быһылаах бытты. Ото бile атынан бар Дьоннор- дьоннор бу паалар деди. Ол дьоннор бу кайсылар. Атынан ханнар аан бар дьоннор. Асы бар бытты дитон. Стримердер болан мафия ойнук дер. Да, жигинен Джон Хомаян мафия ойнян көрек кагар. Кичиктаганы бытты. Манна бараларын Хомаян баран бу. Бар маннык костюмнор ары. Дискордта дьоннор бир спокойно бу Дискорд кыныр галбакин хомает. Она бир ведущий дәкына хәб. Ага, во, Онда их убийца на. Чё, кэтем бар, да. Ото мен хо хо мен билген ары якын Стингер. Явно ныр галбаки кире. Стингер. Орар бар камералар болуктакыт обязательно, хәб. Жигинен ойнян көрек Написал хәб. на английском. Да, да. Мафия хаддаты били Били, город засыпает. Город засыпает. Оны үчүгэйдик билэр киһи надо. Мафия үчүгэйдик билэр. Ата, А так мен билбэппин же. явно спойлер им бар. По-любому бар. Да, от эти Модератор оньохтору надо на конкретно. От эти били туохтен онню бар dedi. Били били хотортаата атыр хыдьыбыт онню ким диннети атына. Аманаста. А, о хаддагай. Маннык экраннах. Ага. Бары маннык вебка уурайстахпытына хаддара. Оны хатаматахпыт гежиктан. Хатта оны ура хатабатахпыт. Оны хатамнар болған. Короче, барыбытыгар көстөн турар бытын курдук мандык. Бу бу инне бу кэнниттэн кимите кимете Леркиштен бар батта. Ол кини хаябыт этабатта мафия диэн эмиэ хаябыт этабат. Бувалар эппиттерин кэннэ дьэ хаябыттар этабат. Тык-тык-тык она аманас. Сюма явно хатыга. Сюма хатабат эти хок болакпыт. Диба донна уун саты олор бутон кунун. Нахана чуй болар. А хуй его знает. Вот тот захват экрана отдельное окно курдук оҥорон баран Это хотя хуй знает. Хотя хуй. А то пока капсал рунер бана оҥорон көрөм. Зохан какой компьютер да Он компьютер. Так, Егор Геймс тоқын ытара меха. Ссылкаған тоққа. А, мен стример кире ытара мен стример. Паузалыгын да? Доктор, бу тугынным, тугыргынным. Да. Короче, тох. Я вообще не говорю то, что у Зохана плохой компьютер. У него вообще заебатый компьютер. Наоборот, пушечный был. Ага, у него слишком заебатый компьютер для егошнего контента. То есть, например, блядь, 3090, чтобы стримить танки или тот же, блядь, PUBG. Похуй, GTA-шку, блядь, стримить, чтобы... Зачем, нахуй? Ну, типа, хватало бы 2070 по душе, блядь. Куда угодно, блядь, танки, похуй, пиздец, плюс 200 кадров, нахуй, танки, блядь. PUBG, где-то 200 кадров в секунду, блядь. Ну, типа, если бы он сэкономил, да, и он мог бы сделать другой контент на сэкономленные деньги. Например, типа там он купил 3090 за 300 косарей, да, и если бы он купил 200, ой, 2070, я не знаю, сколько она стоит, вообще не знаю. Ну, у него бы около сотки, типа, или даже больше, типа, денег осталось бы. Он бы мог сделать, типа, какой-то контент, который стоит много денег, ну, около 140 тысяч рублей, например. У него бы добавилось еще контент, ну, типа, еще аудитория бы добавилась, типа. Я вообще не готов тратить такую большую сумму, типа, чтобы купить себе видео... Ну, блядь, я-то... Мне-то можно. Ну, типа, я стримлю Warzone, блядь. Warzone стримлю. 3090 у меня, если бы было бы 3090, да, у меня в Warzone было бы плюс 200 всего лишь, плюс 200. А у этого человека сейчас он играет в танки, у него плюс где-то, наверное, 500 нахуй, блядь. Если он не настроил, ну, если он настроил, конечно, типа, это плюс 2, ой, плюс 500 будет. А если он не настроил, то егошняя видеокарта будет идти куда он захочет, то есть, блядь, распространить всю свою силу везде. В любую открытую карту, блядь, папку, нахуй. Например, я открою папку, нахуй, и эта видеокарта будет сконцентрирована на эту, блядь, папку, блядь. Ну, например, смотрите, у меня тут, блядь, Chrome, Audio Edition, Discord и OBS. Это все можно контролить, то есть настроить видеокарту под игру, например, блядь. Это все easy делается. Например, ну, типа, подумайте. Не любой человек сможет настроить видеокарту, чтобы стримить Warzone. Плюс где-то 50 FPS. Но я это сделал, блядь. Я убрал все лишнее, чтобы, блядь, не мешало мне стримить Warzone. Просто попробуйте, блядь, сравнить габариты. У меня 1050 Ti, у этого человека 3090. Это какое, блядь, большое число и какое большое, блядь, ассортимент, нахуй, пиздец. Блядь. Если бы у меня такая видеокарта была, бля, я бы вот эту карту, бля, пиздец. У меня бы в Warzone где-то было около 400, наверное, FPS. А в танках у меня было бы больше 1000 FPS, наверное. Поверьте, ребят, поверьте. Слишком заебала. Кини не только стрим. Ой. А, на музыку видеокарта не этого. Нет, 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 нет. Ну, типа, например, вот человек сейчас стримит, э? У него время стрима он никак не сможет, например, там, монтировать. Э? Похуй, человек, если будет, если добавить человек музыку во время стрима, э? Это нихуя, а у человека нихуя не возьмет, то есть, блядь, это даже я делаю, блядь, на 1050 Ti. У меня идет нормально, блядь, можно практически вообще смотреть стрим, типа. Ол музыка оҥороргор ол видеокарта онно туһата суох. Бэйэҥ звука тугун ордук. Например, если человек делает музыку, да, типа, с помощью видеокарты, он сейчас стримит, а не делает видео, ну, блядь, музыку. Если он стримит и делает музыку, да, то у него не будет игры, то есть видеокарта не будет нагружаться сильно из-за того, что у него не включена игра. Видео... Если включена стрим, игра и аудио, там, блядь, то, что делает музыка, то уже может загрузиться, но, блядь, но в игре будет больше 100 FPS все равно. Это, ну, кому это надо, блядь, стримить игру, на втором мониторе делать музыку, бля, ну что вы сможете сделать? Нихуя не сможете сделать, блядь. Лучше, блядь, найти время, спокойное время, чтобы сделать себе спокойную музыку, которая тебя будет удовлетворять, блядь. И ничего не мешать. Да, и чтобы ничего не мешать. Я не знаю. Ну, типа, если человек может себе позволить, то почему бы и нет? Хоть даже три видеокарты поставить, какая нам и время разница. Ну да, да, да. Ну типа, да, чел, я не говорю то, что типа ему нельзя покупать, ему нельзя, типа там, он плохо сделал, я не говорю. Я говорю то, что типа он, чтобы он мог бы, типа, сделать то, что типа, понимаете? Если, вот, например, что я бы сделал я, да, например? Я бы, ну, я сейчас в новый, ой, блядь, себе на днюх, например, накоплю максимум где-то, я не знаю, около 30 косарей, блядь, накоплю. Или если даже больше будет, то я куплю видеокарту на бюджете там 30 косарей или около 40 косарей, типа. Оставшиеся деньги я попробую, ну, типа, я буду максимум тратиться на контент или, блядь, на рекламу, чтобы выйти на СНГ. А, Газгенда. Дальше. Давай, давай. Егор Геймс киирэн подпискаланыҥ ыыттым тугун. Волга. Мен көстөбүн. Ну, получается то, что человек, типа, он, Отон, тоқтар он бары уже доволен тем, Хайдах что туурга он настым имеет. мин. Миэхэ помощь Доволен нужна. тем, что он Имчик имеет. чат ааҕый. Это везде Во-во-во-во. бывает, то, что, типа, например, ты достиг Мгм. чего-то, да? И ты думаешь, что все, Так, миэхэ сүүс онлайн буолла. я, Лайкытын я баттаа. сделал то, что я Лайк хотел, Нихуя и я больше не Ыыттым. хочу. Хуя онлайн Какая разница, хайдах олорор да киһи буоллун, киһиэхэ главное танка диэбиттэр. Аха, аха, аха. Такое бывает тоже. А, А, Анжела Егор Геймс, ты Антоновна, где? Бу киирбэт манна дии хуриер буолла. мин стриммэр киирэн. Ыыттым, Мин ыыттым. стриммэр киирэн туруй. Ыыттыҥ да? Мгм. Кэлэлик пока что. А, у меня, как, кстати, задержка. Да, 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 да. Чат аахпат Такое. буолла. Забанили, да? У Зохана же Ханнык банят. мафия диэн ити, били мафия диэн оонньуу баар дии доҕоттор били. Город Хотя засыпает, меня, кто-то убийца. у, слава богу, не Засыпается забанили. мафия инде. Хотя была возможность. Тоҕо хатар нуучча Дьигинэ хатаннара нууччалар хатар хайан бэһэллэр батта. Как-то же делают. Вот Как делают, как-то делают, ага. Ну, ну, хайа, үөрэтиэххэ наада. Там надо посмотреть, покопаться в интернете еще и надо. Отоннук а бу маннык олорон хайабаккам өлбөхтүк хаятыкканам. Абиев, здорово, здорово, Да, Абиев. Зохан. Привет. Да, А? оттар. Бара Нет, улахан еще пабыга барабытта. А, думаешь, Тоқта что мин типа, мин танкылы олоробун бадаҕан. У меня челлендж идет. Да. Хаһан толорон бүтээн челленджкын? Отоһон бүттэхпинэ сразу эрийиэм эһиэхэ. Вы пока эрчиллэ олорун. Мин курдук хотя бы закатку отуттуу килиин оҥорорго үөрэнним. Онтон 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 биллэрин. Да, Корягынан биир ытыынан үстүү киһини били хоһутан ытарга үөрэннэххитинэ биирдэ миэхэ биллэҕит. Эһиги пока что пока эрчиллиэххэ О, Алексей Гаврильев, махтал. Подписка. Дьэ кэлэр донат манат. Тохтор мафия ойнургутугар биир киһи стрим холбуур, типа по дням баһарсаҕыт. А, короче, онну хатан эрэбит. Биир киһи стрим холбуур ди. Дана онно биһиитин барыбыт маны тарҕатылы олоро. Биз биз стрима ойнуохпутун наада эбит оччоҕуна. А, да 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 да. Биир биир эрэ стример стримнен надо. Биир Оччоҕо мин эрэ стримнүүр что ли? Типа такого, короче. Э, вот, тоҕо, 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 хити кимнээх Левшалаах, ити Джофтайн өлбөх пабуонна ньоччулар ди бары. Барыларыгар стрим бара турар. стрим Эс, серьезно? Барыларыгар стрим, да. Барыларыгар стрим бара турар, мафиялыы олороллор уонна бары маннык бу курдук общение барыта баар. Экран, не экран и так далее. Ну да ладно, оны потом покопаемся, посмотрим. Антон, Стример техар надо, главное. прошлый стрим. Кая Волга под бартыбыт по ВГ. Доктора, оччоҕуна маннык Егор Геймс, давайте, ребята, Махтал, всем махтал. человек, 7 человек надо Здорово, подписаться. здорово, здорово. Киран подпискаланың. Ссылкатын ыттым, доҕоттор. Киран подпискаланың хайаан даҕаны. Тоҕо тэрген киһи түрө стримин саҕалаабыт, стримин кирен көрүөххүтүн сөп. Егор Эн дигун да, Егор. Бар, аха. Хорош. Чэ, биһиги кытта билим Билетни кытары бараҕан бачча. Ол иһин, вот ссылка кирин подпискаланың хайаан даҕаны. Стрим Хатта был, киин что надо. как, Хатта ки. О, донат! как Егор Донат. познакомился Бара. с Да, Егор Геймс бу да, роликом 20 с подписчиков, который, да? регионом. Алло. Ох, тоҕо 20. Э, атын Тайах. киһи. О, атын киһи Зохан. подпискаланаларың быты елка. Киран подпискаланың народ. Таяқ ойула. Скажи про выигрыш. Кому не А сложно, я, а я не ребята, выиграл. давайте, давайте. Тайах ойуулаах да. Мгм. Вот именно момент, то, что типа как они Так, познакомились. канал. Геймс. Так, Попало обновляем. Егор Геймс. Что у вас? Обновляем О, 200 тоҕон подписчиков. Тоҕон сэтте, тоҕон Тоҕон сэтте тоҕус болла. Тоҕон тоҕус болла. Ча, кыл пыпын көрбүтүң да? Да. Ох, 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 мехы пока дьаҕана. 200, да, 200, 200, жестко. Тара, сөйдө ытым бараччоҕуна. Билин өссө билет явно А? көрөр. Билин өссө видео ытым. Сейчас мы в PUBG погнали. Ага. Да, у тебя статистика растет как в паблике GK, наверное. Чэ, короче, А, хайык. я- А, Все, вырубаем Чэ. видео. Сөп, чэ, бардылар. Чэ, Давай, биһиэм давай, давай. Чэ, давай, дарын. Айка, киини бете Давай. киирмэн. Мэрэлэн Оонньоҥ. бүттэн киби. Эрчиллиҥ. Онтон Давай, Я сам отключаю. Меня никто не кикает, я сам кикаю. Махтал, махтал, донат. Махтал. Так, от, от, вот это вот сюда. PUBG, PUBG. PUBG, бля, ну привет, бля. Тут неинтересно. Онтон таашхайдах кэпсэп пиппин көрдөрөбүн да. Тара. Так, оню, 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 оню. Ебать, ороньооппут, ё-моё. Икки час. Ага, да, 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 как познакомился Егор Геймс с ними, да, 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 да. Да, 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 да. Активировать. Deactivation, activation. Апа. Ну, это кто? Антон? Так, Discord. Видео, да, включить камеру. Не, не, YouTube. Во. YouTube. Ага. А, а так, а так, бүгүн базара нет, чөккө стрим болла. А я жестко была. Да. Мен разы конкурска кыттаспаккын, елка. Та иннигинен Эн, Муну камера, хастылар. камераң ханна дейді, же? М? Камераң ханна Кам... Digital Immersion HB Mega Pro Camera and the best of the best. Best. Ай, когда тоже. Да. Я стрим снайпер, хуеплет ебаный, сука, съебался с моего канала, уебище ебаный. Туох тиэргин нэмэтэ? Бля. Эманна туох тиэн. Я стрим снайпер съебался тут Не нахуй. говори. Там стрим снайпер. Жестко, нагло. да? Я думаю, что там будет менее интересно. Да, Зох. М? Очоҕуна? Оччоҕуна билигин тиийиэм. Тохторо, бастаан, бастаан, бастаан кимчиккэ бар дии. Онтон кэлэн иһэн, онтон Та мин кимчиккэ дьиэтин иһэн билэбин. Э, тэйэн эмиэ билэҕин. Ой. Ага, то хим бир Жулстан кэлэн дылы би сёмалын пока время атаара олороппа маны стримҥа. Зохан чугаһаатым диэн эттиҥнаан арааран баран таххамараан. Аа. Вот. Да, Егор, а их оттолот. Мадьыстаахтан. Бэстээхтэн кэлэн ылыҥы Да, Егор, хас Үрбалта. Балта да. А, а хаһан стримнигини? Тыынча он тоҕустан. Ваша старый помню, брат, киһи Жестко киһи киммитин. Ол иһин даҕаны HyperX Би хордоохтор. Киһи кимчик тор диир. Би хордоохтор отта. Зеликин да оҕу зелик. Yes, меним үчүгэй он тыынчалах. Меним 12 тыынчалах дьигинен. Оны бля хатаабатааммын. О, мин Получается, мин галяк микрофон алар Он на мехову провода бар Настроить, да, да, да. Вот это вот про, вот это вот провод, она у меня 3 метра, 4 метра курдук. Ебать. А? Менеме пиздец уһун бу. Мостабар халлыбыры хытарм. Миэнэ үс метр. И то барыта эриллэн баайдыр уонна туох бар стойка бар. Миэхэ мен икки барыта биирин хитер әсмиппин бile. Да кимчик отаһасын кисиэппит таһасын кисиэппит да. UFC да. Уох UFC бутах туохха отон донат. Донатка да. Это. Дьоннор мин донат таутын кene явно хот. Заебись звук. Нормально. Ай, как Это мен хуй тема кисехпин по по идее. Тоҕо үһүөн кисиэти кисиэхтээтибит сразу. Эмбат ханна жүк э ух индиэбитиң. Кино барабын индиэбитиң. Кино. А? Кино до завтра. Завтра, завтра. Вы завтра ча долган тохтяныгыт. Кисебит туохтаһасын зоханнан бу чаас Долган мин иттин иттим. Долгантан икпатым. Мин долганның кисебне иңгити кисебне. Сразу долган киедиңин инне кире кире то то войдан атидерин сразу хуннардан. Мин кими хуннар баппын, мин кими әдеп баппын. Ата игин истен олор блин. Каябат. Истибет. Микрофоным арахсан турur. Микрофон выключен. Это мен хуй тибин. Кисем привычка там арахсан. Кисехпит. Кисехпит. Хуй с ним. Будем. Я согласен. Я за нах. Кисек Ой, кою. Спокойно, на язычах. Бар Ага, нет. Да. Стрим, тухтаргын, подписчиктерге мне патиннигин арарами. Да, он эн хөбүлүр онньугун онньооппут. Сразу это танк. Да, PUBG, вот PUBG. Что-то другое. Бу оонньоон бүттүбүт. А, оонньуу иликпит пока. GTA стрим снайпердер онно буолла хаамый. Туга чана пираттаға бар бітті. Пираты можно. Или DayZ, пираты можно. DayZ в жопу нахуй. Пираты. Ебать, лутаным, лутаным, бро. Аля, ладно, Warzone тоҕонньо бакыт дииллэр. Warzone диэн үчүгэй да. Э, галяк, в жопу. Бағана Тун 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 тун. Э, маннык гыныка, истэҕин? Не тебе, не мне. ДБД бар. ДБД ди. Dead by Daylight. Dead Генератор by бар. Daylight. А, ол интэриэһинэй Просто генератор оҥоробут уонна маньяк кыса. Күрүчэк өлө онтон буола күрүчэктэн ойутан таһаараллар онтукаларын киинтиннэн хайылларын. Хорош, пап. Элбэппин Dead by отон онньон көрүк хэп аха. Да, отон Онон баран превьюшка оҥороҕун да реклама эгин хассыҥыга. Ата фотообработка хохта. Бар. Фотообработкин бар бу. Раз стримнаң диэбиттэр. Эй, да Уолтер. Хайа кырый, стимтен тугулыкка. Били били выживалка бар ди, оннон yok кырый. Выживалка. Форест. Ким этэй? Били ким Грехив. Ух, джунгли. Это как там? Чего? Green Hell, Green Hell. Ол үчүгэй баҕайы. Green Hell, это про зомби, да? Зомбилах они, да? Ага, гынан ми хуох кимчик миэхэ хуох ол тоҕо диэтэххэ миэним буоллаҕына били туох дии били пиратскай онлайн оонньоммот именно Steamтан ылыахпытын наада оччо биирдэр оонньуубут миэним буоллаҕына били соҕотох эрэ оонньуубун онно буоллаҕына дьиин тутабыт хайыыбыт выживайдыыбыт балыктыыбыт бултуубут алтанабыт аһыыбыт үһүөн хайдах биир дьиэ хайдах олорбутун хайдах выживайдыыбыт джунгли быһыыгар хайдах үчүгэй буолбатахтын бары поддержкалаан чааттар Green Hell Амазонка, джунгли, там аллигаторы, крокодилы, бегемоты и так далее, и так далее. Мамонты, не мамонты, Годзилла, Мадзилла, Кинг-Конг, и так далее. The Forest бар вот. Ол вообще обжориктер им баалар. Унитаз инде. Унитаз суох, унитазтан макыт, он туалетнай гыттого. Хебит Green Hell диэн, көрүн. Вот мин чаттарым сразу плюс. Плюсики ставим. А, Егор каналгын берер, Егор каналын бериңер диэбиттэр. Егорга подпискалны кар маарыңыттаһаҥа бакка олорор. Егор эти эн миэхэ подпискалның киириҥ. Туох тиһэннэгити буонньуну хассын стримнатахпытна. Мин көрөн эрөм бу. Миэхэ подпискаладың, лайкта туруруҥ. Анааттаҥ. Вот. Уонна туохха да этэр. Силайды. Абас, да, индейстер им баалар будто. Да, индейстер. Во, үчүгэй баанньу, чөккөйнү, Green Hell. Үчүгэй бытты, мин мин дьоннорум билэллэр, мие манна оонньообуппут, ынырык үчүгэй, интэриэһинэй баанньу. Айылҕата үчүгэй бо, ардах түһэр, хайыыр, били илиигэр иҥэн ас бил стаалар таххаллар хайыылар, ону эмтэниэхпитин наада, ону туор. Во, үчүгэй ба, киһи баша таскай, били таска буотах. Акара ба выживалка буотах үчүгэй ба, дьиннээх баҕайы. Дьоннор жестко көрөллөр, онлайн конкретно элби. Потом онлайн будет. Тимҥа хынатын бэтимэ. Повтор көрөлөр А, повтор көрөлөр обут Кэлэн түстэҕин аһыы билигин атыылаһабын буонньуну. Кракендын повтор көрөлөр обут. Онна хассан стримныбыт. Туох тиһэннигити? Green Hall, Green Hall. Ага, Егор габарды, Егор эме хасан битинги тоньхан. Онно как раз түөт буолан. Миха Green Hill. Отон Это вызов я хаямрин. Не-не, можешь же купить. Соревнование. Ханна бар, тоқтар билигин хайым эрэ. Меня захват экрана көстөн тур, көстөн тур. Green Hill нашел 325 рублей. По скидке сейчас. 325 рублей. Эн ыллыҥ да, Зохан? Да, Егор, ыытар үһүгүн. Ыыттым де. Так, русский язык. Зохан, ыытар үһүгүн, ыытар үһүгүн. Баннана да хотурлу турар булда. Со временем одиночцы начинают все сильнее Дана эй, тук модератордар ыыталлар Олин көстүбэтэ булу. И ваша молитва за жизнь. Ол киниэнэ туохтаах ата Задержкалаата. Олин хорох туохтарын уруктарын көтүтэ. Үс мөһө хүббе бес окуой. Булдум булдум. Үс мөһө хүббе бес баары буола. Отуп бырыгын скидка бол турар. Эһиэхэ анаан бу специально стимнаргар иеммин. Э, Вася, то хон нуаккалар они да вообще да. Ота мин данаппын ары ДБД сөбүлэһимэ таска это аспыкка Форест бардың или Green Hell. Ага, Green Hell, Green Hell. Точно Green Hell. Махтал Михаила. Давайте тогда Green Hell. Эпа, үш сүрбе бес окой, үш сүрбе бес, ага. Ларион Завтра потом старался хорошо. Да. Так. Пока Төһө хаҥа дьыла тардыгыт, хаҥа дьылынан, кстати, уонна туотай хаҥа дьоллуу, дьоллоох буолуу, үлэҕитигэр ситиһиини, элбэх харчыны сонук Принудительная добровольная подписка и лайк. На. Бля, вообще я утелик, прикиньте вообще. Вообще заебакалар вот. Вообще. Хараҕым кыайанар. Ээ, маны маннык гынаайабын бо дии. Маннык гынаайахха. Да. Уонна ким тугу кэпсиир кэпсээн. Дьэ, бүтэр. Драба тугу эрэ оонньуугут да? Аа, тобу кэнтэн билбэтим ата оонньуур инибит тугу эрэ. Кракентан ыйыталаһан баран. Бля. Оннугутта просто кэпсэтии диэбиттэр. Пока кэштэрбит боло. А, продолжаем, да? Поехали. По донатам маннык челленджтаах анньан көрүҥүтүн диэбиттэр на испытание. В смысле? Это типа... А, втроем завтра? Втроем, четвером, не курдук, а маннык Так, донат кэлэр кимиэхэ, типа кими кимэрэ хайыы. Бля, киһини соһутта ди донатный, елка. Тохтор. Бэйэм курдук Саҥа дьылга стримнир дьоннор бааллар эбит дии. Деревня ты чё? Стример, что ли, тоже? Стримнан ран, что ли? Шо? Каналгын ыытаарара? Каналың аатын ыытаарара? Задание диэбиттэр. Бля. Green Hellга хас киһи өннүүр диэбит Джонни. Билбэтим хас киһи өннүүр эбит оллар. Мин хаһан эрэ көрбөр түөрт киһи өннүүр оонньуулар хаһан эрэ туохха Вообще похуй. Ой, үчүгэй ба, мин оонньообутум диибин. Бары биир атын сиргэ үөскээн бары бииргэ мустарбыт диэн буолуо. Ох, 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 бары тэҥҥэ хаҕылыыбыт. Уонна буоллаҕына онно аха. Уонна буоллаҕына броня оҥостобут черепахалары өлөртөөмүт черепаха туохтарын кожаты таайык туочаха. Били панцирдарынан иин маннык бол ханныбытыгар иин маннык туох оҥостобут хайыбыт. Интэриэнэй баҕайы бine. Ардах түһэр. Аны туран биги гуардар иин кэлиннэр атаакалыыллар иин. Ону буоллаҕына Ону кимчик помогите, помогите, помогите. Аа, миигин этэҕин. Аа. Миигин хаҥарар да Сёма этер, Сёма диэтим, Сёма диэтим. Джонни каналын Джонни каналын удалил да. А ох. Ну Сёма, что покупаем, да, что она, попробуем. Торботоҕом бар. Не, я сейчас это... Зохан точно атылахан блин. Атыылаһыам аа. Ото билигин да буолбата хасын ылыам дии таһасыарда. О, ыйааһын нахпаа буола баар кнопкаланарга. Хаса Э, хастан һуох, хаҕалыы ыйааһына быһааран аҕайах этэ. эбиэххэ бары подписчиктаах э бу под ки дьон бэйэ көрөн олордаҕына хаска хаҕалыы как сегодня? В 9 им болуттун аха. Завтра А, вечером. завтра Ай, Каныйда. Хайдах буола тураллар? Зохан. А? Зохан. Оу. Эти Егор Гейм туран барбытыгар жестко күллүн да? Диэбиттэр. Вот Егор ссылкаҕын тоҕо ыппаккын? А, бу Ыыппытым. Егор Геймс. А, бу а. Хайа өйдөөбөтүм. Туох туох диэтэ? Баррикада хоруйан аахпакка олоробун специально эти. Заданиялардааххын эҥин дииллэрин. Конечно эле Зохан хасын кыайан астаана пиздец кэлэр блин. 200, а, бу, вот, я нашел. Егор Геймс. Вот, ребята, показываю вам. Вот, Егор Геймс, Буба. 235 подписчиков. Ага. Много. Чё я взял? Олга болланы хайыққа. Мен хасын по-любому хоттараалыкпын, потому что бүгүн оҥордубут челлендж. Хао, Егор Геймс, вот ото, 237 подписчиков болбатта. Жестко Махтал. отбэппэтэ. А қас әтэй билигин Махтал. сүрбөхтөрө. Дәрә, дәрә. Аманна подпискаланар бу ссылканан кереңе подпискаланар Дәрә, доғыттар. Дәрә, 200 беңгелі ребята зохон көрөк қара. Оны чисто бары суруйун. Дәрә көрүөхпүт А, билигин. туох теңит. А, подписка от Зохана ден хуруйун. Дәрә, дәрә, Э, дәрә, туох дәрә, тен. дәрә. Поддержка поддержка от а, от Зохана инден хуруйун. Дәрә. Типа мы команда. Мы бу- Подпискаланың, Ай, онлайн. подпискаланың. Мы команда, оны биһи команда бытыттан. Да, А, команда 250 бытаттан. вообще изи болар бу, вообще изи. Поддержка Э, от маны кек. самого Били. поддержка от самого эстрадного певца Республики Саха-Якутия А, всех ча-ча, времен. эстрадный певец. Не надо вот этого, не надо вот этого. Кыбыстанары, кыбыстанары. Саҥа Дұрыс ырыа сұрақ. 2020 Де, қасын, Туох ән- тек қана. номинант ең бола бюджет мытайханнары явно. Народный певец Московского региона Российской Федерации, инди конкретно. Нарын намчы коласта, Жулстан Чорочан, Үхай, юбилей свайба ылыр кинетте. Киран Ертең келді. подпискаланың бар. Подпискаланды. 200 хеттона хаябыт блин. Пошел нахуй, 200. 200 миллион раз болуты сразу, көрей. Де бар, от Зохана кийдилер. Мийтен бітті. Раз от Зохана. Всегда заходите тоже, подписывайтесь. Бля, Дәрә, мен- дәрә. Бля, реклама, реклама. Ладно. Поддержка от Махтал. региона. Манна От бар Зохана, от регион Зохана. инден От хуруйун, Зохана. регион инден хуруйун манна. От Зохана кирин бары. От Подписка от Зохана индеме. Зохана. Вообще молчать. Подписка от Зохана. Ну. Это мен жоннор от Зохана дейлер бу хада. От региона. 22, это, 12 лайк тақпатты, о. Ого, 12 лайк таху. Лайки тоже добиваем. Мен эме бу. Лично отой мен Киран агон от лайк региона баттадым. Регион топ инде битти. Көрдүң да. Зох, от Зохана ден. От Зохана от региона. Э, барда регион бола алды хада. От самого крутого певца России Жулсан Чуру. Хити кролик броги именно бәте или бәтинен көрү бу. Көрү, эн жоннорун икки станин хуруялларды көрү. Это нечестно. Это нечестно. Знаешь, от региона дохуя я говорю, вот, от Зохана, от Зохана. От региона нахно. Нахно Зохан, Зох, Зохантан давай кытатын болтыр. Кирин ити Дәрә, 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 төһө болду. От региона. Абу, бля, От лайк кролика. тоже. Зохан. Продаю брата. Всё Сразу. было, Да, да. Соток, Э, кролик. три сотки нахуй подписчиков нахуй. Давайте, ребята. Явно Тух ты не от от Баски и не вот. 300 подписчиков. Регион. Жестко. Зохан, Зохана, от Зохан, кролика. Зохан, Зохан, от региона. Кролика, а 279, кролика. аны 279. кроликтер кийдилер. От Кролик. Зохан и не вот. Покупаю Витю дептер. Зохан. Витяны тыла, атылыр. Регион зверюга сунтарга хылтар бродяга. Бир ол башы баскаттан келбиди. Не шутите с регионом, ребята. От региона. Так, От Зохана. 279. Дара, ребята, давайте 20 человек Регион. подпишитесь. Сколько, 20 сколько, человек сколько еще. уже Үш оңорон бар. 19 19 человек. бар, 19 211. человек. Дәрә, Продаю штаны региону. Бля, олох. Сүүстэн тахса подписчик айдын. А, а. Да, а так, тоқта, ты 2019 Продаю штаны региона дептер. Стаңын, стаңын тоқалыр эжа. Аннар проебала. Штаны от региона. Да, мен қайын хүрен әрелерде от Зохана инден, не в тему. Я же не... это- Махтал, махтал. Мактан Михаила. Дәрә. Но есть такое. Бие Тунис бит. Тунис онлайн бары подпискалны гитене. Ох, подпискаланыр. Дәрә. Донаттан, донаттан. Давайте. Ну, на подписка, лайк Вот, то вот. Кытаатын не О, впадлу о. дептер. Что происходит? Пусть знакомь на следующей неделе давай играть на донат где. Т-т-т-т. Завтра, завтра будет. Завтра. Завтра все будет, ребята. Асын. Раз бы гарай надо. Да. Пиздец уверенный инолар баттына. Тохон орон көрөк. Уверенный не мере. Пиздец уверенный. Раз бы Уверенный не мере. Ход, ход, ход барс. От бы гарай пынникенне. Правильно же говорю, правильно? Да, а ты а час. Что ты начинаешь-то? Стримнер болут, да? Стримны упа бара. Аниме, аниме. Да, бір миллион только бітті. А, Николай, Николай, Николай. Гринхилл анюта. Дәрі 12 халла, 12 халла. Гринхилл. Ол тағы барларға рағарды дебіттер, Константин Клепцов. Баргытер рағарды. Константин, Константин Слепцовтан. Кролик топ. Иу диэбиттэр. Сколько во сколько? Оля, 123 Егор Пальто. лайк там уол оҕото. Амахта, 123 лайка, 124. Чара, 124, хорош. Ча, Так, а 300 потом набиваем. Ча, он кихала, 10 Он человек, кихала, и он все. кихала. И мы заканчиваем стрим, ребят. Дьар, дьар. Хада буолла? 9 человек. 124 лайк буолбут. Егору поддержкалык диин диэбиттэр. Егор, Егор, а маны такая же статистика. Ах, Опа. Үчүгэй да? Ши. Нормально. Махтал, махтал. Оттон ыйдар көлүктэ. Шеда. Чара, народ. Сколько стрим? Ссылка Хасан хаска стрим дыют чаана мен то алып Грин Хилл алып. Ага, хасын ки хасын ки Толя. 3000 гынабытта. Донат под шоколадом. 3000. Хасан жиге Будет стрим болар. жестко. Хасан баа жестко болар. Асан Да. жесткий стрим болар. А то бин чоккай Хасан аговай видео стрим бутын. аста. Хөбүләтигит народ стримы. Ага, чем мен бардым эһиэхэ тохто эһи олорун, ото кыратык. А, чалакар. Кем регион? Мен эһиэхэ бардым. Мин дьоннорбун үтүчүө батып бакалыһым. Э, чугас. А, дьоннорбор барыгытыгар улахан улахан махтал. Егор, уи, дерево. Всем спасибо за лайки. Бу. Завтра вечером будьте, завтра вечером будет. А, кому-то мы заткнем. а, Кому-то именно шакал, бля. Шакал и есть А, шакал. Ну, туготы. А, его имя назвать не будем. Цифры 14 называется. Он сидит сейчас где-то рядом, где? Так что завтра будет, завтра будет бомбезно, завтра Хасан будет бардак огонь. Хасан көстөр хып. Завтра кто-то будет плакать. Собственно говоря, не я. Бля, ты а ты. Абба донат керлер. Да ладно. Мактал мактал. А, бары Егорга бар деп келиптер. А, Егорга барын. А, Егорун онлайнын бу хеттон бики бары Егорга көрүн, Егору көрүн. Оны хаңардын делбейтин. Егор чакын ах. Блин, мен онлайным барда яга барар. Онлайным барда я белек тибин табарыспа. Егорга. Отзо хана тиектері билин бары. Ну все. Всем спасибо. До свидания. Все, давай, бро. Регион. Угу. Я, блин, тиек. 2019 стрим буллака регион не отец стрима 9. Бо 9. Донаты пыт. Эс мен 19 сыллах эрде сагалат а мне. Ты чё? Ты чё, ребят? Во, хайда. Ол бұл көтер тишина да қада. О, бля, не на тебе қане. Сақана. Ныралар, ныралар. Хылая барда да. А, блин, нормально тиен кофе, шоколад деген. Кибитте. На, 313 лайков. Хрена себе, хранить, хранить. Зохан здесь 7 конец 9. Засын жеке стрим болар еді чоға 9-тер. Кейден да 9 бай бу. Ох, о, мы проиграли. Тишина. Асы мен хоттором явно. Аны кырды. Хоттор баппут народ. Учим по 9. Здорово, здорово. Ха, Джонни Гейнер. Э, здорово. Здорово. Камеру, камеру, камеру. Камеру, камеру, Джонни. камеру. Я в телефоне сижу. А в телефоне В камера. телефоне сижу. Но. Нет, тут телефон на Харангаин, короче. Туодай, Ровно Ларьон куртку оставьте. туодай, Ларион бу да. а когда этот? Кролик. Ах, Ларион был так, Джонни. А, короче, Ларион куртку Он оставьте. примерно как, как, каким именно Ларион брата контентом? был. Это контекст Убая, не вышло. наоборот. Был- Да, был блин, правильно. Да, да? Ага. Близнец? А, хоп, хоп, спойлер был. Близнец. Близнец был батагын билбедим. Жесткая ролик была зерноконожа. Убайды братым. Билбэппин эми кандай кыйга хагалаабытым болор. Не помню, 2019 сылга где-то не помню. В начале ду или ортотугар да хагалаабытым, не помню. Сейчас спать. И сбор индивидтер. Да, Джонни, Хасан анюр был, анюга кирят, э. Киреппинэ, ол каски ол бир сессия кире болойын рангонига. То, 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 аны баар, шүтүк агам бар кыйккана, то терген. Багар дейзи курдук болу жолактаганы. О, Табакты олором Дөрө калранда. Да? Валяжно, да. Я сегодня не добрый диэн эстиҥ да. Вот. Потом материал гытын түргөн түргү зохан меги тәрәжә Материалы бүгүн хасын өрөбүлүм как раз. Тугуй да киһи тугара звуковой продюсер депа да. Ата превьюшка ҥараар индии бэйэтэ. Ата бэйэтэ эмиэ стример. Баҕар нам не залетите туох диэн игры. Ити били туохтар бааллар быт били автоматтар бааллар да. Ол оннугу аратар стримныырин. Примерно. Топ играет, а так тугу үчүгэй отзывтара. Улахан аҥаар барыта пальцы вверх. Бля пиздехим кэллим видео туктаатым нах миимир Ранис буола механика тэлбэҕэ дьонньуга. Нам сложновато. Так канал от, открыт. Мен 2016 сыллаахха каналбын арыйбытым, кстати. Хаан дии? Открыл канал. Мен эмиэ он олса да он этте да Сөп, сөп, сөп. Гринки это отличная борьба за выживание. Бу киин А, это, блядь, баҕар нам не залетите, туох диэн игры. Стримнаабат буолан. Нормально баанньу дии. Аа, арытар стримныыра. Хас количество игрок ойнуур Ким бар десе Мичелек ким бар дии. А. Ол мехи таабыт. Арытар стримныыр окей. Ким Мичелек да? Аха. Наһаа били биһи биһи урдук наһаа часто били стримнаабат. Арыытардыыр. Редко редко стрим. Билим ратта Дуо. Бүтэһигин хаан эрэ бүтэһигин хаан эрэ стримныы дьарын көрбүтүм. Хаҥа дьыл иннинэ быһылаат. Ол иһин каналын ханна гыммытый Ол иһин каналын ханна гыммытый диэбитим. Ким диэн Якут Плей диэн что ли? Ким? Мичелек туга? Ол просто Мичелек диэн Улахантан Мичелек диэн буолуохтаах. Человек мыс. Ону көрдүлэр онно. Мин хаманна баар этэ. Мин манна көрүм эрэ миэхэ баар этэ. Бу кэллэ. Бу сылдьар. О, бас. Прекратить просмотр действий макака. Холбо мясо диэн да. А, бу просто видео. Бүтэһик стрима хаһаный? Стрима стрима уо эбит барыта видео. Хотторон иһэр быһыылаах Буолуо даҕаны. Оннук эбит, хоттортоон иһэр эбит. Барыта видео. Бу уонна кыыһын кытта оонньуура баар. Кэргэнин кытта оонньуур. Пиздец, утуктаатым да ебать. Мин мин буоккабын хаһан бүтэриэхпэр олоробут нахуй. Пиздуй. Так, надо прекратить генеративный. Эми баран утуйуом. Аа, утуйдуҥ да? Да, давай. Час булан Аа. Чэ, давай. Эйиэхэ эмиэ махтал. Сүүйдэ. Эйигин эмиэ Саҥа дьылынан. Чэ, давай. Мгм. Сөбүсээх диэхпит. Мгм, давай. Как-то так, где? Ебать, тыгас буолун. Бля, бу үсүһүн оонньообутум да оонньообатаҕым. Үсүһүн оонньоон көрбүтүм. Хас сыллааҥҥыный? Тыһыынча тыһыынча уон алта сыллаах. Ээ, оонньообатах эбиппин. Не, пока бу хаһааҥҥыный? 2018 Оччоҕуна быһыйдьар үчүгэй. 2018 бу ханныгый? Аһаа, 2013 маны оонньообут эбиппин мин. Мин маны оонньообут эбиппин. Маны оонньоон баран, оччоон рангын оонньуохха наада. 07 01. Так, кыратык музыкальная пауза ылбыта. Ким баарый? Ким көрө олороруй? Кыратык эмиһэбин быһа олороорубун. Бу маны көрүө этиит да Том Райдеры. Том Райдер. Дата выхода 21 года да. Тохто, оччоҕуна 21 тахсыбыт буоллаҕына, мин маны оонньуохпун наада оччоҕуна да. Бу эмиэ дата выхода 31 декабря. 21 декабря, 30 дата выхода. Тохто, ол это бэһэ тахсыбыт что ли, алло? Оннук эбит Вот эта игра вчера вышла. Эп, оччоҕуна бу хаан тахсыбытый? Октябрь. Маны оонньоон баран, бүтэһигэр маны оонньуубут да. Хайа диити көрүө диити? Хото за. Хото тут. Я вижу, что два человека сидят. А пока хайыыларын араһап чаакка эппиэттиилэрин плюс нажмите, если хотите смотреть. Ебать, вообще ты Так. Маны маннык гынайык. Дьара. Так, музыка. Стоп. Ох, Оля, пиздец, слайдом, ё-моё. Хайбытый, что будем делать? Что хотите видеть? Аминола не хачайдыыр эбиппин всё-таки. Санаам буолбата. Так, бу буоллаҕына Так, оччоҕо арааҥҥыны хачайдыыбын да бастаан. Буһуйдарда. Буһуйдар. Получить. Получить. Библиотека онно сразу установкалаах. Ебать, бля. Без остановки стримнирден бу баар дии, ё-моё. Вообще кыра перерывтаах буолан нормально. Можно терпеть. 33 гигабайт, что ли, ё-моё. 33 гигабайт хачайты туруордулар хайыхха туруонньукка уһукта таарыйа. Ыарахан. Ой. Тугу оонньуохха сөбүй, ким баарый? Хата маладьыаһын битрейты билигин тулуйан сылдьар Ай. Эй, бля, башка Эй! Кыра-кыра в шоке олоробун. Баарыҥҥаттан оннук бытаан баай дии олоробун. Өссө маарын хаалбыппар бааччы түргэн баайда хаалаабыт. Табахтахам бүтэйэр. Этим онтон. Аа, ну нах, кыратык бытаарых. Бытаан баайда хаалаабыт. Ха, чаат уучум. Кто тут? Кто тут? Кто что хочет посмотреть? Дэй, битрейт ёкаланер, елка. Эх, дешевый был. Thank you. Без остановки ыарахан оннооҕор күн аайы да стримниир ыарахан баттан. Ну вообще жестко ыарахан, бля вообще. Например, үлэҥ кэнниттэн стримныыгын пиздец лайаалымма кэлэн стримныыгын оонньуугун. Ебать это как сложно, бля, вообще пиздец. Ол иһин мин арытар стримнарбын үс, түөрт либо неделя иһин курдук буолан баран биирдэ стримныыбын дии. Стримтан эмиэ кыратык сынньаныахха наада. Бля, муннум кыһыйар. Муннум кыһыйар диибин уонна өссө да баарбат. Надеюсь, если дальше барбат не Нах, дальше барбаппын бля. Чисто на расслабоне олорон стримнер үчүгэй эбит. Токуйдаан беспалево олорон. Оннук. Өссө Ричарды хаалаабытым этэ буоллар еба. Пиздам кэлиэ Аҥардас аҥараргар, оонньуургар психикаҥ пиздец дьаабыланарнаах. Үлэҕиттэн кэлэн һуу сынньана таайа оонньообутара киһи Оннооҕор мин бэҕэһээ бэҕэһээ түүн үс утуйан баран Ол иһин билигин тугу оонньообут киһи оонньообут киһи дуу стримын пока тохтотооһубун диэн толкуйдууллар стримин бүтэрээһэбин диэн толкуйдууллар билигин вообще до 2 часов дылы оонньоотохпут түүн икки дылы оонньоотохпун түүн икки дылы явно тулуйан олоруом явно утуйабын явно утуйабын бля стопудово. Фугази ким этэй? Слепцов саха бүтэһигэр баша холуочуйаалла. Нахуй диэбит Уол зато маладьыаһын фепкаламмыт дии. Утуйаҕын бо сарсын эмиэ стримныан этэ дии. Сарсын Ото бу билигин хачайдыы турар оонньуубун сарсын көрүө көрүө да көрүөхтэрэ да сарсын. А то меня тоска баҕайы GTA оонньоо по-любому. Бокуун бүтэрэммин биирдэ утуйабын мин нах. Даттаалаайдаммын биирдэ утуйуллуннах. До безотказности блядь буолуохпар. Бля, өссө влогум аатын вообще толкуйдаабакка. Влог эрэ туох эрэ. Аатар активный чат короче вообще ноль. Эн суруйаҕын, Алексей Лукин суруйар. Эмис ким суруйар этэй? Бэрэ. Ярик диэн суруйар ардыгар. Галина суруйар. Ким эрэ ким эрэ диэн баар этэ. А, Wild суруйар ардыгар. Оннук вообще аҕыйахпыт диэби курдук чаакка вообще. Ол иһин ардыгар нахуй влог. Эмиэ да ардыгар уһулуохпун баҕарабын. Оннук, короче. Ай, бля, блядь. Пиздец. Ах. Бля, хас чаас стримнаабыппын көрүөххэ. Ебать, тоҕус аҥаар чаас. Бля, тоҕус аҥаар чаас. Бля, вообще, ебать, ладно все. Саҥа дьыл там дискотека, мискотека бөҕө буолбут куоракка. Мин ону диэн бэккэ диэн билэбин. Ах, стримы тохтоторум. Пиздуй. Ладно. Көрбүт махтал. Уонна кэлбит Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, элбэх харчылаах буолуҥ. Этиһимэҥ, охсуһумаҥ, дьолу-соргуну и так далее. Ладно. Бүтүөххэ. Хап буолуо. Аа. Сылайыы да барда, утуктааһын да барда. Аныгы стрим хаһан буоларый? Пока билбэппин чэ. Көрүөм. Хасын дуу үүн буолуоҕа. Точно билбэппин. Дуу көрүөххүтүн баҕараҕыт дуо? Стрима еще. Ладно, ким да эппиэттээх буолла. Чэ, үчүгэй баҕайытык.